Já, velkomin að Rauðaborðinu á 50. á mörkum vors og sumars. Það er margt í boði í þættinum í kvöld. Hérna hjá mér eru María Lilja og Björn Þorláks. Hérna, Oddný Eir er reyndar með efnið sem hérna aftast. Það var kynjaþing, Auður Önnu Magnúsdóttir, framkvæmdastýra Kvenréttindafélagsins, hún kemur og spjallar við hana. Og svolítið verið að tala svona kvennasamstöðuna. Þurfi samstöðu kvenna þvert á alla hópa og allan uppruna og alla stéttir og eitthvað fleira til þess að ná fram málefnum kvenna. Þetta er svona, ég veit ekki hvort þessi heitt mál í umræðu feminista. Hvað segir konan við borðið? Já, þetta er svo sem ekkert heitt mál en þetta er alltaf mikilvægt. Já, við sjáum það að svona með uppgangi ákveðin afla í vestræna heiminum allavega, þá eru kvenréttindi svona að skerðast, að þeir virðist á mörgum stöðum, Bandaríkjunum og þannig að það er bara, þetta er mjög mikilvægt að halda þessum bolta á lofti. En hér er það skerðast? Hér? Ekki það fer eftir því hvaða réttindi. Ef þú ert að tala um réttindi millistétta kvenna á atvinnumarkaði, þá hafa þær líklega aldrei verið öflugri. Konur í stjórnunarstöðunum aldrei fleiri, en svo eru láglauna-konur. Þær eru einhvern veginn eftirbátar, innflytjendur og þær konur svona sem að einhvern veginn virðast hafa svolítið kannski gleymst. Sjáum til hvað kemur út úr samtali Oddnýjar Eir og Auðar Önnu Magnúsardóttur hér kynjaþing. En Björn, þú hringdir til Danmerkur í hvað, efnahagslegan flóttamann eða hvað? Já, meira svona pólitískan flóttamann, skoðanarlegan flóttamann. Það er alltaf hressandi að heyra í fólki sem að hefur aldrei áður verið í viðtölum í fjölmiðlum og ekki síst þegar fólk er með stóra skoðanir eins og hún Sigga Svanborgardóttir hefur. Hún er sem sagt ljósmyndari sem býr í Danmörku og er einnig nemi í félagsráðgjöf og ég datt inn á pistil sem hún hafði skrifað þar sem hún í rauninni er að hæðast að Sigríði Andersen, fyrrum ráðherra og núverandi þingmanni að þingkonu Miðflokksins sem var að tala niður til skatta eins og mjög er þekkt innan Miðflokksins og hefur verið í Sjálfstæðisflokknum ekki síst, þar sem að er verið alltaf að reyna að halda þeirri sögn á lofti að skattar séu vondir, við þurfum þá ekki sem siðferðislegt tæki eða jafnaðartæki og svo framvegis. Og hún sem sagt að þessi greininnar vakti það mikla athygli mína að ég ákvað að hringja í hana á Zoom til Danmerkur og hún bara lætur vaða á súðum og heldur því fram að stór fjöldi þeirra Íslendinga sem nú eru utan landsteinana séu í rauninni skoðanarlegir flóttamenn frekar en efnahagslegir. Það er ekki hægt að vera, þetta er svo lítið samfélag hjá okkur að það er ekki hægt að vera nema að vera sama sinnis og meirihlutin. Einmitt og að tengsl og klíkur ráði öllu og þar á meðal hvaða skoðanir hefur til þess að þeir sé boðið að gnækta borðinu og hún talar mjög mikilli hörku íslenska fjölmiðla. Hún hefur verið að fylgjast með Íslandi utanfrá núna lengi og hefur uppi stór orð þann freistni vanda sem sé milli íslenskra blaðamanna á hennum svokölluðu meginstraumsfjölmiðlum, hættuna á að blaðamenn fari að draga taum valdsins því að annars sé ekki boðið upp á atvinnuöryggi þeirra og launatekjur og allt það. Þannig að hressandi og frama er náttúrulega algengt að blaðamenn fari og vinni hjá einhverjum svona hagsmunasamtökum fyrirtækja og heldur betur og það er mjög furðuleg menning finnst mér hjá okkur í þessum efnum að við setjum aldrei neitt spurningamerki við það að fólk hlaupi bara inn og út og mér finnst líka bara stór dularfullt að blaðamannafélagið sé fullt af almannatengnum. Ég skil ekki neitt. En áður en að þú hringir til Danmerkur þá ætla ég að hringja til London. Ég ætla að heyra í honum Guðmundu Auðunsinni sem við höfum nú spjallað oft við Rauðaborðið. Hann er fréttaritari okkar í London. Það er áhugavert margt sem er að gerast í bresku stjórnmálum og kannski það sem að síðast gerðist er að Keir Starmer, forsætisráðherra, hann mætir tapi í sveitarstjórnarkosningunum með því að
að stíga upp og halda ræðu og boða stefnubreitingu og svona aukna hörku í útlendingamálum, tekur eiginlega upp útlendingastefnu umbótaflokks Nigel Farage og bætist í enn við það sem að þessi forystumaður Verkamannaflokksins gerir. Hann fer alltaf til hægri ef hann ætlar að sækja sér fylgi. Hann búinn að taka upp efnahagsstefnu Íhaldsflokksins og það eru mikil hitamál í Bretlandi að til þess að mæta auknum útgjöldu til hermála þá hann að skera niður svona, við gætum vilja kalla það almannatryggingar. Það sem eru margir hópar sem að munu fá skerta framfærslu. Það eru mikil hitið þar. Ég ætla að tala við Guðmund Auðunsson og ég býst nú við að við komumst ekki langt með það. Við þekkjum það að svona Zoom-viðtölum okkar svona frekar í styttanlagi. Kannski slægi ég aftur á hann til þess að ræða Nigel Farage sem eiginlega bara kóngurinn í bresku stjórnmálum. Hann bara maðurinn. Íhaldsflokkurinn í einhverjum ótrúlegum henglum. Keir Starmer mjög óvinsæll forsætisráðherra. Ég held að sé 26% sem að styðja hann. Herðu en áður en að því kemur þá ætlar Oddný að tala við Eyjólf Sigurjónsson. Hann skrifa bók sem Ég er ekki fullkominn. Kvíða? Já, kvíða. Ég ætla nú bara að gantast í því Björn hvort að þú myndir skrifa bók sem væri Ég er ekki fullkominn. Ég held að allar mínar bækur 8 talsins séu það hve ófullkomin ég er. Það er bara leitin í lífinu. En hann að skrifa kvíða og hvernig hægt að lifa með því. Og þetta eina af niðurstöðunum að horfa á sig að maður sé ekki alveg fullkominn. Og hann bara líka að ræða bara það hvernig að vera með kvíða í samfélaginu sem við lifum í. Já. Þetta fyrirmyndar hvað svona yngri kynslóðir hafa verið opnar og stíði fram og rætt eigið meina meðan við hinn sem eldri vorum, við annarkvort vorum að burðast ein með okkar ágætla eða drukkum frá okkur vit og rænu. Já. Þannig hefur orðið mikil betrumbót. Já, ég veit ekki. Svo ég sá, og það var reyndar áðan bara einhver staðar á Instagraminu mínu, þá var nú einhver svona af yngri kynslóð að kvarta yfir því að vera af þessari kynslóð sem í sífelldri sjálfskoðun. Af því að það bara einhvern veginn gefst ekki tími fyrir eitthvað svona kollektíft. Af því að það allir svo fastir innan í sér. Að það sé hægt að ganga á langt. Já. Og þessi sjálfskoðun getur þá orðið sjálfsvorkun. Það sé meira svona, það er allir svo uppteknir að því að vinna í sjálfum sér að það vinnur enginn í heildinni. Það var einhver sem ég held að það veri einhver rithöfundur sem sagði þetta. Ég hef engan áhuga á því að skilja sjálfa mig eða finna sjálfa mig. Það eru miklu áhugaverðari hlutir í heiminum. Svo það getur verið svarið þessu. En það það sem þú ert að vísa, ég náttúrulega mikil umræða sem eiginlega andstaða við þetta sem að ég hef stundum vitnað í að hún Lilja Ingólfsdóttir, kvikmyndagerðarkona í Noregi, sem hálfíslensk. Hún sagði að við varum að lifa tíma sem væru stórkostlegir, þar sem að fólk væri að fá svona rödd og menn eins og Sigurður sem kemur hérna eftir að tjá sig og að þetta væri eiginlega umbreyting á menningunni og það er skemmtilegt sem væri að koma út úr þessu og kannski óvíst hvað kemur út úr þessu en þetta eitthvað, við munum aldrei snúa tilbaka. Það svona hennar hugmynd. En á móti þá heyrir maður einmitt að tala að þetta sé fórnarlambavæðing og vilja fara aftur til þess að tíma sem þú varst að tala að vera okkar kynslóð. Kannski er þetta bæði. Og kynstan undan hafi byrjað á þessu. Ég man eftir svona viðtölum af mönnum sem rann af þeim að þá voru þeir mættir í vikuna að segja frá. Akkurat. Vikuna einmitt. En kannski er þetta bæði, kannski er hægt að ganga á langt í þessu en mér langar bara að minna á það í þessum efnum að ég var með í þessari viku, var það ekki á þriðjudaginn, þá var ég að ræða við arkitekt. Hún hefur verið að kenna mjög mikið og hún staðhæfði bara að nemendurnir sem hún er með núna, unga fólki núna, aldrei verið með jafn flottan nemendahóp, aldrei jafn margir meðvitaðir gildi eins og feminisma og jafnrétti og bræðralag og allt það. Þannig að ég veit það ekki. Ég held við séum alltaf að verða betri og betri, ungu krakkarnir okkar. Við verðum verri, við byrjum svona. Við gömum. En svo verðum við verri. Það breytist í rauninni aldrei neitt. Það er bara þessi verstur. Þessi efnilega kynslóðin verður alltaf ekki sérstaklega efnilega gömul kynslóð. Það er hættu því. Herru, talandi arkitekta, við ætlum að reyndar ekki að tala við neinn arkitekt, við ætlum að tala svona svæðið vestur af Slippnum, hvað er þetta að kalla bugtin.
Vesturbugt, það sem á að byggja 179 íbúðir og eitthvað fleira, náttúrulega sömu tekníkarnar og við sjáum alltaf í öllum hverfum. Það bara verið þarna Vals hverfið. Mér finnst þetta alltaf vera eins og það sé alltaf vera eins og Borgartúnið sé svo vellukkað, það þurfum að koma því niður í bæ líka. En það fólk sem bara ekki ánægt með þetta. Það Ásta Olga Magnúsdóttir, hún býr þarna í nágrenninu, býr þarna aðeins fyrir ofan. Egill Sæbjörnsson sem myndlistarmaður og Páll Jakob Líndal sem doktor í umhverfissálfræði, þau ætla að koma hérna og ræða þetta svæði. Og það sem ég held að þau ætla að reyna að gera að bjóða upp á svona einhvern annan valkost heldur en svona borgaryfirvöld og verktakarnir eru að reyna að þröngu upp á okkur. Það finnst ykkur hérna Austurhöfnin vera vellukkuð, þarna frá Hörpu að Hafnartorgi, þetta skemmtilegt svæði? Sko, ég geng mikið hérna og mér finnst það svona, þetta vont eða venst, ég var að segja það, en hérna, sko, mér þykir óbúslega vænt hafnarsvæðið okkar og ég skil auðvitað sjónarmið þeirra sem að vilja ekki missa strandlínuna sína og okkur svona, en svo ég bara, sko, það sovjask í hjartanu að mér finnst bara óbúslega mikilvægt að byggja hátt og mikið, margar íbúðir. Og bara allstaðar, líka í gamla Vesturbænum. Já, af hverju ekki? Okay. Já, ég segi svolítið pass, sko. Mér finnst þetta ekki frábært, mér finnst þetta ekki allslæmt heldur. Þessar byggingar? Já. Herðu. Við ætlum að renna svona einhverjum teikningum á svona hugmyndunum sem eiga að vera undir viðtalinu, þannig að þið getur bara fylgst með og eftir, þannig að við sjáum þetta og hlusta á þeirra sjónarmið sem eru margs konar. Áður en að því kemur og þá kemur hann Eiríkur Bergmann, hann búinn að vera lengi á leiðinni. Ég bað hann að koma hingað eftir kosningarnar í Ástralíu sem voru rétt á eftir kosningunum í Kanada. Það sem að gerði svolítið svona sérstakir hlutir, að það leit allt út fyrir að íhaldsmenn í þessum löndum myndu vinna stórsigur gegn svona frekar óvinsælum ríkisstjórnum Frjálslynda-flokksins í Kanada og Verkamannaflokksins í Ástralíu. En svo þegar Trump kemst til valda og hann byrjar að skrifa allar þessar tilskipanir sínar og fara í stríð við hitt og þetta, að þá verður bara algjör viðsnúningur í stjórnmálunum. Þetta veit ekki hvort að Eiríkur tekur undir það, hvort að sé þetta draga einhverja miklar ályktanir. Þetta er náttúrulega bæði lönd með einmenningskjördæmi og það er náttúrulega sérstök staða í Kanada sem að Trump eiginlega lýsaði yfir hann ætla að halda áfram amerísku byltingunni og hrekja bresku krúnuna úr Kanada og ná Kanada undir sig. Hvort þetta eigi við okkar heimsluta, hvort að áhrifin af Trump verði kannski öfug við það sem að margir byggust við, að það myndi leiða til þess að svona skoðanabræður hans myndu valta yfir og eignast stjórnmálin, eða hvort það verði bara, ég veit ekki hvort þetta kallaði bakslag í framþróun nýja hægrisins. Ég held að já, mín skoðun allavega svo að það er óumflýjanlegt. Ég held að það sé svolítið Bakslag. Þetta bakslag, það kemur á einhverjum tímapunkti og ég held að að Trump sé að mörgu leyti góður hvað það varðar, að því að hann flýtir svo litið fyrir ferlinu, sko. Að því að hann það segir svo Bjarni Ben, flýtir fyrir hörnum sjálfstjórnarflokksins. Akkurat, hann er nákvæmlega eins. Þetta sé, já, þannig að ég veit ekki alveg ekki það er auðvitað hryllilegt að fylgjast með heimsmálunum þessa dagana og uppgangi fasisma og öllu því bara blóðuga stríði og viðbjóði sem að fylgir, en já, þetta er svona tilfinningin, vonin er svo að þetta sé einhvers konar endalok. Herðu, en þetta verður dagskráin í kvöld og Rauðaborðinu, og síðan eftir Rauðaborð þá endursýnum við þátt sem að þið voru með í dag. Það byrjaði nýr þáttur í okkur í dag klukkan 16 í eftirmiddagsþáttur, sem er gott fyrir þá sem eru fastir í umferðinni hérna í Reykjavík. Þá voruð að tala við fólk sem að vil svo til að býr allt einhvers staðar út á landi. Já, og við Marja-Lilja erum sammála það, sko, að í okkar huga þá er fýsilegra núna að búa út á landi heldur en dálítið skeið. Það held ég að sé, ég meina að þú getur fundið þetta með þessi í Hagstofan, held ég. Að þess að flutningur fólks af landsbynni á höfuðborgarsvæðið, að hann er ekki svo sama afl og var áður. Já. Og þú fer þetta líka í viðhorfum, þú veist að með ungu efnilegu kynslóðina. Þetta má víst líka greina í viðhorfum yngri fólks. Já. Mér finnst bara landsbyggðirnar töluvert sexy núna, ég var að segja það. Nýfluttur á norðan höfuðborgarsvæðið. Ég held að það tengist líka bara öðruvísi tækni og svona, það er auðveldara að vera út á landi, það er engin einangrun.
Mér þykir mjög girnileg tilhugsun að flytjast eitthvað út á land í lítið samfélag. Lítil samfélag henda mér ágætlega. En þau þurfa þá... Fólk horfir svona á því já, og segir... en þau þurfa, en það er nefnilega, það er það sem er svo erfiðara, að það er alltaf svolítið erfitt að finna sér nýjan í svona rótgrónu litlu samfélagi. Sem er svo annað mál sem að kannski... Og atvinnumálin eru auðvitað akkilesarhæll og atvinnurekendavald eru auðvitað meira út á landi heldur en hér á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að það eru alveg ágallar við það. En eigi að síður, svona þegar maður horfir á allt saman, þá er meiri stemning. Þú fara aðeins meira fyrir peningin svona þegar... Já, og hérna, minnir mig líka á það að þegar ég var upplýsingafulltrúi Umhverfisstofnunar og satt þar fundi iðulega út allar koppagrundir í Evrópu með öðrum upplýsingafulltrúum frá öðrum Evrópulöndum, það er svona 4-5 ár síðan, þá byrjuðu þau að tala kollega mínir, að það væri ásókn úr borgunum meira út á land, sem var svona eitthvað nýtt trend sem var að byrja. Og ég held að þessi rétt sem að þú ert að segja. En hérna... Tækni hjálpar okkur. Já, en býttu, vorum við búin að ræða það, stundu detti út og kannski er ég bara rugla, en verður ekkert Auði Önnu Magnúsdóttur, framkvæmdastjóra? Það var í kynjaþingi, við byrjuðum á því. Við vorum búin að ræða það. Já, við vorum búin að ræða það. Já, ok. Já, en hérna varðandi byggðirnar, það eru margir kostir að búa í smáu samfélagi, maður er svona séður, en líka ágallar sem getur verið svona að það er ekki svigrúm til þess að verða bara hvað sem er, og það er það sem að stærri borgirnar oft veita, það er auðveldara að vera öðruvísi í borginni og stærri borgirnar eiga auðveldara með að vernda svona almenn mannréttindi og stöðu heldur en er í verkefni okkar ætti náttúrulega að vera því að við erum eiginlega svo hlægilega lítið samfélag en erum samt svona stórborgarsamfélag í langar til þess að vera þar. Hvort okkur tækir það búið til samfélag sem myndum taka það góða úr hvoru fyrir sig. Ég held að hættan er svo að við tökum það vonda úr hvoru fyrir sig. Við tökum kuldan og einmannarleikan út úr stóra samfélaginu og bölvuðu afskiptasemina sem oft fylgir smáum samfélagum. Það er hérna staran, landsbyggðarstaran. Sem er eiginlega, þið getur bara farið á internetið, þar er hún í gangi. En ég þekki eitt eftir að hafa búið í áratugi norður í landi og verið blaðamaður eiginlega allan þann tíma, að sjónarhorn okkar sem búum út á landi á það sem er að gerast hér er annað heldur en þegar maður býr hér. Og ég held að þessi þáttur verði svona góð súrefnis sprauta fyrir fólk til þess að geta bara talað frjálst, sagt skoðanir sínar, án þess að einhver sé að jaðarsetja það eða setja eitthvað til hliðar. Það var góð þáttur hjá okkur í dag og hann verður, ég var að vekja athygli því, hann verður endurfluttur svo hérna þegar rauðaborðið er búið og svo líka aftur á morgun og til hamingju með það. En þetta er þess að þátturinn sem er í kvöld, efni sem er til umfjöllunar þá. Ég hvet ykkur til þess að fylgjast með og hlusta og minni á allt sem ég sjáið hér og heyrið er í boði áskrifenda og þú getur slegist í hóp þeirra sem að telja að vera mikilvægt að samstöðu sér til. Og ef að ykkur finnst það þá er snjallt að leggja eitthvað til. Það kostar 2.750 krónur á mánuði að vera áskrifandi og þú getur slegist í þann hóp með að fara inn á samstöðu.is, það er hnappur sem ástendur áskrift og framhaldið á að vera líka nokkuð ljóst fyrir. Þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem er kjósið getur látið áskriftin að renna sig félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er fjölmiðl og umræðuvettvangur í eigu áhorfenda og áheyrenda. En við ætlum að skjóta hérna inn smá skilaboðum og svo kemur hann Eiríkur Bergmann hérna og við ætlum að tala áhrif Trump á stjórnmálin. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þá er það pólitíkin, hann er hingað kominn Eiríkur Bergmann, prófessor á Bifröst. Hérna fyrir einhverju síðan
það var kosið í Ástralíu og enn lengra síðan það var kosið í Kanada og sömuleyti var söguþráður þessar kosninga mjög keimlíkur og hann var sá að íhaldsmenn voru í mikilli sókn, meðal annars út af svona áherslum sem að einhvern leyti minna á Trump og var talið að þeir ættu til að auðveldan sigur fyrir bítum á móti verkamannaflokknum í Ástralíu og frjálslyndaflokknum í Kanada sem að höfðu leitt svona misvinsalar ríkisstjórnir og við varum að sjá kannski það sem að við höfum kannski spáð fyrir hálfu ári að það væri óhjákvæmilegt að óvinsalar ríkisstjórnir tapa fylgi og svona nýja hægrið en svo kemur Trump til valda og þá verður eiginlega viðsnúningur í báðum löndum og frjálslyndi flokkurinn vinnur bara með sinn besta sigur bara í sögunni og verkamannaflokkurinn með meiri hluta í þinginu í Ástralíu heldur við bara sést síðan ég veit ekki hvenær. Og þá rannsóknarspurningin, eins og þið kallar það í akademíunni, má það vera þannig að kjör Trump verði ekki til þess sem að kannski margir hefðu spáð að nú færum við að sjá bara hrinu af sigrum sambærilegra stjórnmálaafla, heldur þvert á móti. Já. Sko, ég held að svarið auðvitað ekki einhlít held ég, sko. Það er flókið samspil, en það alveg ljóst að einn þráðurinn þessi. Að sko, þrátt fyrir að Trump hafi náð völdum í Bandaríkjunum og þrátt fyrir að það séu öfl í Evrópu og víðar sem að fylgja svona eftir málflutningi hans, að þá nú andstaðan við þennan málflutning líka gríðarlega mikil og kannski einmitt mest í löndum á borð við Vestur-Evrópu og þau í Vestur-Evrópu og Kanada og sannlega þá Ástralíu einhverju leyti líka. Þannig að andstaðan rís gegn þjóðernispopulisma Washington valdsins núna. Og í þessu löndum eru einminniskjördæmi þannig að valkosturinn á móti mjög skýr. Já, valkosturinn verður skýr og náttúrulega eins og þarna í sko Kanada þá var auðvitað Trudeau bara alveg á fallanda fæti og frjálslyndarflokkurinn og talið að hann myndi tapa alveg gríðarlega þannig að þetta svona mjög áhugavert hvernig Trump áhrifin eru í öfugu átt þarna. En sko á sama tíma og þetta að gerast í Kanada og Ástralíu og þá sem sagt umbótaflokkur Nigel Farage að vinna stórsigur í sveitarstjórnarkosningum í Englandi. Já. Og þannig að sko þetta eru svona flekarhreyfingar í báðar áttir og það aðeins mismunandi hverjir eru ofan á hverjum stað. En sko framganga Donald Trumps hún bara svo yfirgengileg að jafnvel þeir sem hafa verið að reyna að fylgja honum á málum í öðrum löndum, þeir súpa bara hveljur. Og andstaðan sem hefur risið svo mikil að sko margir fyrrum svona einhvers konar samverkamenn Donald Trump sko á bara hröðu undanhaldi, bara hlaupum undan honum. Þegar hann náttúrulega alveg hættur að tala inn í eitthvað hefbundið svona lýðræðis umhverfi sko og spegla sig í einræðiserrum og þetta bara orðið svo undarlegt að fólk svona rekkur í kút. Þannig að þetta ekki þannig að hans bara ryðji brautina og allir populistanir komi bara eftir og þeir muni bara og svo falli bara allir dóminukaupanir. Þetta ekki þannig þetta flóknir átök. Það var náttúrulega fyrir séð kannski þessi áhrif í Kanada sem hann var nú að tala um innlima Kanada og það ekki vinsælt. En svo þegar þetta eiginlega sami söguþráður verður í Ástralíu þar sem ekkert slíkt sko að þeir geta alveg horft á þetta og svona tiltekinni fjarlægð. Það ekki svona, þetta raskar ekki öryggishagsmuni þeirra. Nei. Nema náttúrulega framganga á alþjóðasviðinu. Ástralía svona undarlegi sveitsett með tengsl við Vesturlönd en þeirra sterkasti nágranni náttúrulega Kína sem eru flestu viðskiptin og jafnframt að land sem að þeir óttast og annað slíkt. Þannig að það var af þeim ástæðum sem að ég velti þessu upp hvort
framganga Trump sem að maður sér ekki alveg að gerast í Bandaríkjunum, að hún verði til svona skýr valkostur á móti, að það megi sjá slíka þróun í öðru löndum að það verði til. Og þú nefndir Bretland, það sem ég hægt að halda því fram að sá valkostur hafi ekki orðið til og verkamannaflokkurinn það stillir sér ekki upp á móti umbótaflokki Farage, heldur þvert á móti eftir þetta tap í kosningunum, að þá eiginlega taka þeir upp útlendingastefnu Já. Þeir taka bara upp sko nánast orðfæri Enoch Powells frá 1968 þegar hann hélt sína alræmdu ræðu blóðfljótið og að og það þetta svipað orðfæri að hinn hvíti hefðbundi maður verði orðin ókunnugur í eigin samfélagi, það taki svo miklum breytingum og Keir Starmer notaði bara sama orðfæri og við höfum auðvitað séð þetta áður að sósíaldemókratar sem áður fögnuðu fjölbreytileikanum voru talsmenn svona mannúðar og mannréttinda fyrir alla, svona tiltölulega opið flæði á milli landa og svo framvegis, eru harðar hlaupum undan því, eins og auðvitað Mette Frederiksen í Danmörku sem hefur tekið bara upp stefnu danska þjóðarflokksins, populistaflokksins, og núna fer Keir Starmer bara fjandi langt í þessum efnum og eftir þessari orðræðu, og hugmynd hans þá sú að kveða reform í kútinn með því að stela þeim glæpnum, taka upp stefnu þeirra. En það getur nú haft svona mótsagnakendar afleiðingar. Það má halda því fram að breski íhaldsflokkurinn hafi einmitt gert það þegar að flokkur Farage hét á UKIP. Þegar að þeir fara á eftir UKIP í Evrópusambandsumræðunni og innflytjandi umræðu og öðru slíku, og það gerði auðvitað ekki neitt annað heldur en bara að veita Farage og félögum lögmæti, og svo hann bara núna langt kominn með að rekja íhaldsflokkinn bara út í horn, þannig að þetta nú ekki alltaf vænlegt til árangurs. Ég held að við höfum rætt það hvort að mætti sjá merki í íslenskum stjórnmálum að þegar Sjálfstæðisflokkurinn reynir að stoppa lekan yfir í Miðflokkinn, sem að sömuleyti snerist þessi mál, að þá eiginlega ýtir hann undir vöxt Miðflokksins. Veitir honum lögmæti og lendir sjálfur í varnarstöðu og núna í bara svolítum erfiðleikum, sjálfsmyndarerfiðleikum Sjálfstæðisflokkurinn. Þetta áhugavert, ég hef verið að flytja fyrirlestra núna í nokkrum löndum undanfarið og verið með hugtak sem ég kalla triple threat eða þríhliða ógn sem að steðji að hinni frjálslyndu Vestur-Evrópu, og allar þessar þrjár ógnir eiga á sömu rót. Það að segja, þú ert með tvær utanaðkomandi ógnir og eina sem hið innra. Utanaðkomandi ógnirnar eru Rússland og Bandaríkin. Rússland náttúrulega hið augljóslega orðið tilvistarógn fyrir frjálslynda Vestur-Evrópu, og í rauninni hafa Bandaríkin snúist frá því að vera einn helsti boðberi vestrænns frjálslynds lýðræðis og verndar í Vestur-Evrópu yfir í að verða einhvers konar ógn. Það sem við getum kalla á ensku transactional diplomacy, ég veit ekki hvort það er þessum svona viðskipta diplomacy eða eitthvað slíkt, þar sem að bara hráir stundarhagsmunir stórveldisins ráði utanríkisstefnunni en ekki langsýn bandalagamyndun sem að byggir einhvern veginn á sameiginlegum gildum og sameiginlegri vegferð, og í þessu felst ógn, og síðan það þjóðernispopulisminn eða innra sem að rís upp, og hann er þá þriðja ógnin að henni frjálslyndu Vestur-Evrópu sem við erum að upplifa. En allar þessar þrjár ógnir, það koma allar frá hugmyndafræði þjóðernispopulismans, og það það sem er alveg rosalega athyglisvert, að þetta sami hugmyndastraumurinn frá Rússlandi, frá Bandaríkjunum og innan úr þjóðernishyggju Evrópu, og
öll þessi þrjú öfl sko setja sig upp í andstöðu við frjálslynda hluta hins frjálslynda lýðræðis sem nákvæmlega það sem að Vesturlönd eftir seinni heimsstyrjöld hafa byggt sín samfélög á og hvað svo sem hverjum finnst að þá staðreynd málsins sú að það hafa líklega aldrei verið til samfélög í gjörfallri sögu mannkyns þar sem hefur verið boðið upp á almenna velsæld og ríkir í Vestur-Evrópu í dag og með þessu ég ekki að hafna vandamálum eins og misskiptingu og öðru slíku, bara alls ekki. En þrátt fyrir það, allt saman að þá eru þetta farsælustu samfélög sem að maðurinn hefur nokkuð tíman sko bara komið sér upp. Þau eru misfarsæl. Og þessi, já, algjörlega. Og það er ekki bara að tala stéttir, þetta er líka bara að tala byggðarlög, að það er kannski tvisvar til þrisvarsinnum hærri landsframleiðsla mann í London heldur inn á Norður-Írlandi. Já, þetta er allt satt, en það er önnur umræða. Og við getum alveg tekið hana. Það misskiptingin innan samfélagana sem veldur spennu. Já, hún gerir það sannlega, en eigi að síður almenn velsæld hefur aldrei verið eins mikil eins og í þessum samfélagum í dag. Það er bara vegna þess að það hefur alltaf verið gríðarleg misskipting í heiminum. En sko, þessi öfl sem að eiga sömurót, þjóðinspopúlismann, ráðast einhvern veginn að frjálslyndinu úr þessum þremur áttum. Og mér finnst þetta aldrei athyglisvert. Ég er að stilla í þannig upp, er að leika mig með þetta í fyrirlestrum víða í Evrópu. Þetta eru held alla þessa fyrirlestra í Evrópu og það, mér finnst þetta kannski áhugaverðasta sýnin á þessu stöðu akkurat í augnablikinu. Þetta er það sem er ráðandi í allri stjórnmálumræðu og maður gæti það svo að við erum bara komin inn í stjórnmál eins og stundum sagt, við lifum tíma Trump, hvort sem er líka betur öður, og þá er það meira svona Trump í svona víðu samhengi. Hann er auðvitað birtingamynd einhvers, hann er ekki orsökin einn og sér, sko. Og við erum komin inn í þann tíma, þannig að stjórnmál eftirstríðsárana, þau eru bara liðin. Í því felst ekki það að Trump og félagar muni sigra, heldur er kannski orðræðan eða átökin eru kannski á þeim víglínum sem að þau hafa dregið. Stjórnmál allra tíma eru liðin, sko, það er bara einhvern veginn. Sko, ég veit það ekki alveg, sko, við höfum líka oft séð alls konar öfl svona sækja að hinum frjálslynda lýðræði. Það er meira núna en áður. Og hugmyndin með frjálslynda lýðræði hefur eigi síður, sko, lifað og breiðst út. Þannig að ég er ekki alveg tilbúin til þess að úrskurða það tímabil sko alfari liðið. En það hefur vissulega umbreyst. Og inn í hvað við erum að fara, ég veit það ekki. Ég bara treysti mér ekki til þess að þykjast geta séð það með einhverjum hætti. Ég bara næði ekki, sko. Bandaríkin geta alveg bara hrokkið tilbaka og þetta verður eitthvað bara anomaly í þeirra sögu. Það er svolítið erfitt að sjá, sko, andstöðuna í Bandaríkjunum, sko. Nei, já, hún er bara ekki alveg komið fram. Demokrataflokkurinn er bara einhverju pásu bara. Þetta séu bara einhverju heilsuhæli og ætla bara að sækja sér sinn spáða kosningasigur í nóvember. Já, en sko í vonum það að Trump muni færa þeim sigur. En spáðu í breytingunni að forseti Bandaríkjanna í dag hefur sko fólk hefur minna álit á honum og telur hann meiri ógn heldur en bara leiðtogar fasista og alræðisríkja í heiminum. Og fólk í Vestur-Evrópu lítur svo á. Þetta er auðvitað alveg ótrúlegt. Og einhver tímapunkti myndi maður halda að Bandaríkjamenn hljóti bara að rísa upp. Núna þegar að væntanlega kemur í ljós að efnahagsaðgerðirnar muni ekki skila sér til almennings, í einhverju hagsæld almennings, held ég að blasi alveg við. Kannski einhverjir græði í skjóli einhvers. Trump efnahagsstjórnum. Ég sá eina gaman mynd þar sem hann lá svona hjá sálfræðingi á bekk og sálfræðingurinn spurði
ávinningurinn af þessum tollabreitingunum finnst þér að það séu inn í herberginu. Það væri meira og minna einhverju ímyndanir. Já. En það náttúrulega ekki alveg þannig að þetta byggt á einhverjum svona hugmyndum pólitík og réttlæti þess að sækja aftur störfin og annað slíkt. Og Trump nýtur meiri stuðnings meðal Bandaríkjamanna heldur en til dæmis Keir Starmer meðal Breta. Miklu meiri. Já, það? 26% Keir Starmer og 48% Trump. Já, en hann hefur fallið hraðar heldur en forsetar Bandaríkjanna. Staða forseta yfirleitt önnur heldur en staða forsætisráðherra í þingræðisríkjum, varðandi stuðning og svona. En hann hefur fallið alveg ótrúlega. En eins og ég segi, ég veit ekki hver þróunin verður. Það getur líka verið að skaðinn verði bara orðinn svo mikill að það sé engin leið tilbaka. Og það verði bara búið að ryðja brautina fyrir eftirmennina, J.D. Vance eða einhverja svoleiðis sem og Bandaríkin séu þar með komin á nýja braut frá hinu frjálslynda lýðræði, ekki lengur forysturíki Vesturlanda og þessu öryggiskerfi sem að Bandaríkin höfðu forystu að byggja upp eftir seinni heimsstyrjöld og fara í einhver aðra átt. Veistu að ég bara sé ekki hvor leiðin líklegri. Ég bara... Og þá ertu að tala hættuna á því að svona aðskilnaður ríkisvaldsins bresti með einhverjum hætti? Já, ég meina það hefur alltaf... Sjálfstæði háskóla, sjálfstæði fjölmiðla, þessi svona fjölpóla lýðræðis vettvangur. Það löngu komið í ljós og bandarískt stjórnskipan í rauninni ekki til útflutnings. Bandaríkjamenn stæra sig á því að þetta sé svo flott stjórnskipan, en hún það ekki. Ástæðan fyrir hún hefur virkað í Bandaríkjunum vegna þess að allir þáttakendur í bandarísku stjórnmálum hafa sameinast ákveðin norm, ákveðnar óskrifaðar leikreglur sem að þú brýtur ekki. Þannig hefur kerfið virkað. Svo kemur núna forystumaður sem hafnar normunum og þá kemur í ljós að þetta kerfi sem átti að byggja á því að hluta ríkisvaldsins hefðu aðhald hver með öðrum virka raunverulega ekki þegar þú færð í stól forseta mann sem hafnar bara aðhaldinu og keyrir yfir það. Til dæmis, bara skýrt dæmi munin á þessum kerfum og hvers vegna bandaríska kerfið þráttur allt fallvaltara, til dæmis því að við sáum svipaðar hluti gerast þegar Liz Truss kemst til valda í Bretlandi. Hún keyrir bara álíka efnahagsprógram, ekki eins róttækt og Donald Trump að gera, en eigi að síður fer algjörlega fram úr því sem að hefðbundin stjórnmál í Bretlandi þola og þá eru alls konar instansar í breskri stjórnskipan sem bara stoppa hana af. Skuldabréfa kaupendur. Já, það var í báðum tilvikum, en ég nú bara tala bara mekanisma sem ég fyrst sá að íhaldsflokkurinn sjálfur hefur bara ákveðna aðferðir til þess að losa sig við leiðtoga sem að komin út fyrir velsæmi og þeir setja hann af og hefðu þeir ekki gert það þá hefði líka verið hægt að gera þetta í gegnum þingið og það eru margar leiðir til þess að stöðva leiðtoga sem komin út fyrir það sem að stjórnmálakerfið þolir. Ekkert slíkt til í Bandaríkjunum. Þess vegna verður þetta byggja á normum, hefðum og venjum. Og þegar kemur maður sem bara hafnar þeim, þá ekkert í Bandaríkjunum sem stöðvar hann. Einn aðdraganda þessu hefur verið bent á að sé kannski 10. áratugurinn þegar var svona mikill klofningur í þinginu og það breyttist svolítið svona samkomla sem hafði verið í stjórnmálunum að við erum í sikkuru flokknum og við erum ósammála og við deilum og við erum á, markastorki hugmyndana og kosninga og fleira og sá bara vinnur sem stendur sér betur. Það sem að fara að skilgreina andstæðingin sem að hann væri bara andstæðingur ríkisins, að þú væri óvinnurinn sem var hinum megin.
og það eiginlega frá 10. áratugnum hefur þetta bara magnast upp og nú eiginlega orðið sko, það ekki samkomlag í bandarískum stjórnmálum að stjórnmáli fari fram með eðlilegum hætti. Já, það sko, það er þessi... Það er reyna sakfell andstæðingin. Það er þessi breyting sem hefur orðið að að keppinautuð inn í stjórnmálum ekki lengur sko andstæðingur einmitt sem þú tekst á við eftir einhverju sameiginlegum leikreglum, heldur hann óvinur. Óvinur ríkisins. Sem að þú hann bara óvinur. Og hvort sem þessi ríkis, og það er munur á því hvernig þú tekst á við andstæðing og þú tekst á við óvin. Þú getur neyðst til þess að takast á við óvin með aðferðum sem einhverjar svona lýðræðislegar leikreglur heimil ekki út af því að hann er óvinur. Þú verður að kvíða hann í kútinn því ef þú gerir það ekki þá er það bara tilvistaleg ógn en ekki samkeppni. Þessi breyting hefur orðið í stjórnmálunum yfir nokkrum iterasjónum má segja og hefst aðeins fyrr í rauninni sko heldur nú 10. áratunum þetta hefst í rauninni sko með neokonunum í Bandaríkjunum upp úr 1970 þá byrjar þessi retorík sko hún magna síðan seinna þannig að það er svo sem matsatriði hvenær þú vilt setja niður stikuna sko en þetta hefur verið að gerast frá því svona 1972 í einhverju mæli og það sem þú ert að vísa kannski tímabil Newt Gingrich og þeirra sko og þar fer þetta enn lengra heldur en það hafiði verið í þessa sömu átt að þú verður bara að ráða niðurlögum óvinarins en þú ert ekkert að takast á við hann á einhverjum jafnréttis grundvelli eins og hann væri bara hver annar andstæðingur. Og ekki þannig að það verði svona valdaskipti og kannski áherslumunur en að við séum samt í sameiningu að byggja upp eitthvað svona sirka leið sem að samfélagið að fara. Já. Þetta gengir langt í Bandaríkjunum. Það má sjá svona merki þessa í evrópsku stjórnmálum. Já. Það var náttúrulega daginn að þegar stofnun í Þýskalandi til verndar stjórnarskránni vildi skilgreina vinsældarflokkin í skoðanakönnunum í dag. Já. Alternative for Deutschland, valkostur fyrir Þýskaland sem að hann stangaðist eða hann væri að grafa undan Þýskalandi, stjórnarskránni. Já, þetta náttúrulega bara alveg óbáslega erfitt. Ef þú ert með lýðræðislegt samfélag og það kemur aflinn á sviðið sem að rauninni vinnur gegn lýðræðislegu gildum en gerir það ekki síður með aðferðum lýðræðisins hvernig áttu þá að takast á við það? Já, ef þú ferði í að banna hann og útiloka hann sko, þá ert þú sjálfur komin út fyrir leikreglur lýðræðisins. En ég hallast að því að það sé nauðsynlegt að takast á við öfl sem að ógna lýðræðinu innan með aðferðum lýðræðisins á lýðræðislegan hátt. En þjóðverjar búa auðvitað við sögu. Og sérstaklega stjórnarskrá sem að segir það ef þú ætlar að taka þátt í stjórnmálum að þá verður að gangast við mannhelgi allra manna. Já, og ef þú gerir það ekki, þá ertu ekki... Já, og þá ertu, sko, þess vegna náttúrulega en þetta sko, þú auðveldar svo fólki einhvern veginn eða þessum öflum bara að setja sig í fórnarlambsstellinguna, sko. Sjáið þið hvernig þeir takast á við okkur, sjáið þið hvað þeir eru andlýðræðislegir, sjáið þið hvernig þeir láta við okkur, sko. Og menn fara að spila út fórnarlambsspilinu umsjóðlaust og það bara töluvert öflugt. Þannig að ég var einmitt í Vín í vikunni á ráðstefnu þar sem var nákvæmlega verið að ræða þetta og það var alveg augljóst að þjóðverjarnir sem tóku þátt í þeirri ráðstefnu, þeir voru allir á því að þetta væri ekki bara réttlætanlegt heldur beinlínis nauðsynlegt meðan að fólk frá öðrum Evrópuþjóðum eins og ég við höfum meiri efasemdir þetta og þannig að það er þessi munur
En er þessi fyrirbrigði, bæði þessi áhersla á mannhelgið í stjórnarskráni og þessi stofnun eða leyniþjónusta? Já, þetta er leyniþjónusta, sem hefur þetta markmið að vernda stjórnarskrána. Og það er vegna þess að það var, og þetta er ekki búið til þess að svara nýhægrinu og undanförnum árum. Þetta er gert eftir stríða því að þeir vilja ekki lendi í þessu. Og það eru ekki stjórnvöld, sem sagt ríkisstjórn sem að stýrir þessu apparati. Það gerir þetta algjörlega upp á eigin spýtur og allar samsæriskenningar að sko núverandi stjórnvöld sé að stýra þessu, það er ekki við nein rök að styðjast. En það er hægt að nota þetta er svipað og bara dómurinn yfir Marine Le Pen í Frakklandi sem að sko er hægt að líta, sumir vilja líta svo á að þarna sé sko Macron og stjórnvöld í Frakklandi sko meðal hans núverandi stjórnvöld í Bandaríkjunum. En þetta er auðvitað óháð dómsvald sem að kemst að þessari niðurstöðu. Stjórnvöld í Bandaríkjunum benda á þetta sem lýðræði sé að hrynja í Evrópu. Þar hafi elítan svo mikil völd að þegar að koma skoðanabræðu þeirra og á árangri í kosningum og þá eru þau bannaðir eða ógildar kosningar eins og var í. En það er rosalega erfitt átt að segja því hvernig á að takast á við þetta sko. Annað sem að svona meginstraum stjórnmálaöfl hafa reynt að gera er að setja svona sóttvarnarhring utan óæskilega stjórnmálaflokka eða ekki óæskilega heldur bara óboðlega stjórnmálaflokka og segja ok, við störfum ekki með þessum flokkum, höldum þeim alfarið fyrir utan. Það getur leitt til þess að halda flokkum á jaðrinum en það getur líka leitt til þess að þeir bara stækki og svo ræður ekki við neitt. Og meðal annars vegna þess að það verður að mynda ríkisstjórnir sem eru þá svona fjólubláar yfir miðjuna og sem að í hvergi held ég hafi sko. Já, það er auðvitað óheilbrigt í rauninni ástand í lýðræðisríki. Þegar að þú sko vestrænt frjálslynt lýðræði gengur út á það að við séum í stjórnmálaflokka sem eru einhvern veginn svona fulltrúar einhvers mengis skoðana, skiptist eftir einhverjum hætti og svo kefst völdin og þegar að hinir andstæðu pólar innan þess kerfis telja sér nauðbeina til þess að taka höndum saman gegn einhverjum utanaðkomandi ógn, þá er sko kerfið í rauninni, það var að hætta að virka, þá er ekki lengur valkostur í rauninni ríkisstjórn. Þú getur ekki skipt út stjórnarstefnunni í raun og veru. Eins og Þjóðverjar eru núna búin að staðir sem að Þýskalandi búið að vera í núna bara yfir allangan tíma. AfD bara tekur yfir stöðu stjórnarandstöðunar, sósíaldemókratar og kristilegi demókratar sem eru hinn aðstöðu pólar sem eiga að keppast völdin. Þeir einhvern veginn neyðast til þess að fara í eina sæng og það er ekki heilbrigt ástand fyrir lýðræði. Stundum er sagt að þessi flokkar sem að þú hefur verið að fylgjast með að þegar þeir komast til valda þá falli fylgið af því að þetta er svona áskorenda flokkar sem að safna fylginu með því að segja að þessi allt ómögulegt eins og er og mun allt vera betri þegar við komumst til valda og svo reynist það náttúrulega óframkvæmanlegt. Kannski getum við séð afleiðingar af þessu í finnsku sveitarstjórnarkosningunum þar sem einu sinni hétu Sanni Finnar guldu svona svolítið afrótt og var ekki sýnilegt að það væri nein hægri sveifla þar í þessa átt öfugt það sem við sáum í Bretlandi. Þannig að það er svona ýmsar útgáfur af þessu og það var langt með að halda áfram þetta með Trump af því lengur sem að hann er svona, hann náttúrulega í fréttum sko, hann er í morgunfréttum, hádegisfréttum og hann verður það bara það snýst bara allt það snýst allt hann. Ég get ekki sko opna podcast þú veist, með einhverju pólitísku umræðu þess að hann sé aðalefnið. Og hann er hér, við erum að tala og við erum hann hérna við borðið í okkur sko. Getur verið að þessi áhrif að Trump sé við völd að það auki ekki líkurnar á kosningasigurum sambærilegra flokka heldur þvert á móti og kannski með svona auka að við höfum séð að í nýjustu skoðanakönnunum að það er engin sveifla á miðflokknum eða sjálfstæðisflokknum heldur þvert á móti er samfylkingin virðist vera. Sko, ég bara er ekki alveg tilbúin til þess að kveða upp úr með það. Ég held að það séu fullt af dæmum sem að sko sýna það að sko áhrif Trumps er að við hrökkum tilbaka
og hættum að veita svona flokkum brautagengi og svona þjöppum okkur saman bak við hérna hefbundnu lýðræðislegu flokka. Ég held að þetta eigi kannski freka bara við meira klassísku Vestur-Evrópu. Heldur en þar sem að frjálslynt lýðræði rótgróið og gildi þess eru almenn í þjóðfélögunum eins og hjá okkur. Frjálslynt lýðræði bara grunngildi í íslensku stjórnmálum. Og Svona hugmyndum með svona valddreifingu að hafa sjálfstæða verkalýðshreyfingu og hafa sjálfstæðan háskóla og fjölmiðla. Og bara frjáls samtali svo hjá okkur fjölmiðlarnir, akademían og allt það. En svo eru bara önnur ríki þar sem að ef að Bandaríkin geta verið með valdboðsstjórn, þjóðernispopulíska valdboðsstjórn, sem að tali nú bara íslensku, þá geta sem önnur ríki sagt bara býttu nú við þessi krafa sem heimurinn hefur verið að gera að allir eigi að fara inn í eitthvað vestrænt frjálslynt lýðræði. Það augljóslega ekki eðlileg almenn krafa, að sjálft forysturíkið farið eitthvað annað. Ég held að þetta veiti fýrum á borð við bara Orbán í Ungverjalandi og alls konar diktatórum út úr Rómönsku Ameríku bara lögmæti. Og þannig að þetta fer held ég eftir frá hvaða sjónarhóli þú ert að horfa á þetta. Þú ert að horfa á þetta frá okkar svona klassíska frjálslynda lýðræðis sjónarhólnum, þá held ég að þessi tilgáta þín, hún hafi ýmislegt með sér í okkar heimsluta, en ég er ekki viss áhrifin verði þau sömu. En þetta sjáum við hægri populista að vera að vinna sigra í Austur-Evrópu. Já. Bara nýlega. Já, og við sjáum Fítsjó bara mjög fylgjandi þessu, sjáðu hvað að gerast í Serbíu. Þar bara þjóðernispopulismin á fleygiferð og það fá nú ekkert voðalega vel þegar þeir voru mjög svona þjóðernissinnaðir síðar, Og þannig að heimsmyndin margbrotin, straumarnir ekki í eina átt, þeir eru í gagnstæðar áttir og fara í kross og víxl, það fer bara eftir hvað þú sérðu þetta, Mér finnst bara of margir einhvern veginn, týna einhvern einn þráð út úr því sem að gera og segja svona veröldin. Þegar hún ofin og miklu fleiri þráðum, Já, en í hvers skipti þá eru við náttúrulega að fara með eitthvað söguþráð. Já, akkurat. Þannig hugsuð. Já. En svo er eitthvað gefið kjafsök og þá rugglast söguþráðurinn eins og ég held að Guðbergur hafi eitthvað orðað. Já. Jú, við erum náttúrulega sögudýr. Maðurinn er sögudýr. Við skiljum heiminn í sögum. Við greiðum úr veröldinni gegnum sagnirna, Og þess vegna eru stjórnmála einhver leyti baráttan hver segir bestu söguna. En áhrif Trump stjórnmála hans hefur náttúrulega áhrif heima. Ég veit ekki hvort að setja að greina það á síðustu svona 10 árum eða svo. Hvort að hann hefði haft áhrif á stjórnmála umræðinu heima eða hvort að þessi frekar að við sækjum fyrirmyndi til Evrópu. Stundu finnst mér eins og við búum eiginlega frekar í amerískum hugmyndaheimi. Ég hef oft lýst í þannig að Ísland er Atlantshafsland. Við erum ekki bara Evrópuland, við erum Atlantshafsland, svo Bretland að sumu leyti, Trump 1, þetta eru tvær ólíkar tegundir af stjórnmálamönnum, Trump 1 og Trump 2. Trump 1 var ekki svona valdboðsinnaður eins og Trump 2 er, Og áhrifin sem hann hafði var að ruggla alla merki með það, snúa öllu á hvolf og láta okkur bara vera alveg ringlaði í öllum svona upplýsingaumhverfinu sem við fundum okkur í. Og að það væri hægt að taka hvaða merkingu sem slengja fram sama merki með en meina hið öndverða einhvern veginn, falsfréttir voru ekki lengur það að segja staðreyndarlega rangt frá einhverjum atburðum, vísvitandi heldur eru falsfréttir allt í orðnar þar sem að meginstraumsfjölmiðlar bera á borð. Og það var þessi hugmyndum að staðreyndir væri ekki lengur einhver fasti
sem að við værum sko sammálum og svo deildum við hvað okkur finnistu staðrindin, heldur gestu bara borðið fram þínar eigin staðrindir. Mjög postmodernist, þótt að Trump sé nú að andmæla postmodernismanum í háskólanum. Já, mjög fyndið. Það er merkingarleysa postmodernisman sem tekin hann upp á eitthvað annað stig. Og þetta hefur haft alveg feikilega mikil áhrif í stjórnmálum, að fólk geti bara búið til sína eigin narratífu, sína eigin sögu og hún þurfi ekki einu svona verið neinum tengslum við raunveruleikann, hún bara framleiðir þá bara þinn eigin raunveruleika og það er auðvitað breytingin í miðluninni sem hefur gert þetta kleift, þetta var ekki hægt á tíma meginstraum stjórnunar á allri upplýsingadreifingu, þetta er hægt núna og þess vegna er þetta að gerast núna. Þetta hefur haft mikil áhrif á líka stjórnmálaumræðu hér að stjórnmálafólki það leyfi sér allt annað í opinberri umræðu heldur en fyrir en að þess urðu að sætta sig við bara þrengri stakk, hvað var leyfilegt að segja og svo framvegis. Og fólk var skjól í einhverju umræðu sem að kannski fyrir fram hjá þér bara. Já, en Trump 2, hann er valdbóðssinnaður. Hann er herskár, hann er útþenslu sinnaður, hann hafnar því öryggiskerfi sem að við höfum fengið að lifa innan. Hvað áhrif verða af því, þau geta verið miklu alvarlegri, en þau eru bara einfaldlega ekki komið fram. Menn að stjórnvöld í heiminu vita ekkert hvernig að takast á við hann. Flestir bara krjúpa fyrir honum. Og hann ef þú ætlar að finna einhverja skynsemi í því sem hann er að gera, að þá er hann bara að brjóta upp kerfið og svo ætlar hann bara að deila og drottna. Hann er bara gaurið sér ræður. Já, ég treysti þess að Bandaríkin séu svo öflug að þau fái alltaf betri spil. Þau fá alltaf, og hann bara, hann er maðurinn sem að býr til óreiðuna, hann býr til ringulreiðuna, hann býr til ógnina, og svo ætlar hann að stíga inn sem maðurinn sem að lægir öldunar sem hann hefur sjálfur framkallað. Og þá verða allir svo fegnir að það sé einhver að reyna að lægja þessar öldur og allir bara segja já og amen við öllu því sem hann hefur fram að færa. Þetta virðist vera einhvern veginn planið. Og ef að umheimurinn alltaf bregðast þannig við að allir komi bara hlaupandi og biðja sína brauðmóla, þá tekst honum þetta. En veröldin getur rauninni algjörlega bara, hvernig segir maður call his bluff á íslensku. Hann getur bara sýnt fram á að keisarinn ekki í neinum klæðum með því að taka sér saman og hafna því að gera þetta. Hann er nú svolítið þannig að þetta vísi þá sögu þar sem að barnið benti á að keisari var í einhverjum klæðum að þá er hann keisari sem segir já og hvað með það? Já, alveg rétt. En það með það að við mætum þá ekki krjúpandi og tökum bara við hverju sem er, heldur tökum við okkur hinn þá saman. Hættan er svo að það klæði sig allir úr fötunum, það sem að þau. Við vilja allir vera bara eins og Trump. Það vilja allir vera. Við erum komin inn í veröld hans. Já. Takist honum þetta. Og sömuleyti má sjá það sem fáru þarna, það var sérstaklega skammarlegt fyrir svona 1,5 mánuði þegar leiðtogar Evrópu fóru og krupu við í Hvítahúsinu. Já, það er alltaf alveg, það var neyðarlegt á að horfa Ég vandræðilegt. Og sést til dæmis á þessum samningi sem var gerður á milli Bretlands og Bandaríkjanna sem sára lítið skiptir máli Þetta er smáæli lækkun á tollum sem höfðu verið settir upp nokkru áður. Já, og bara hluta því sem var sett. Já, og bara hluta því og mun verri viðskiptasamningur fyrir báðar aðila heldur en fyrir var. Þannig að þetta auðvitað bara veröldur sem við erum í. En frá sjónarhóli hins frjálslynda lýðræðis að þá kannski er hægt að vona að þetta sé eitthvað frávik. En það er engin leið að treysta á það. Það er ekki komin fram eiginlega andstaðan. Nei, en hún hlýtur við erum bara einhvern veginn Evrópa er bara einhvern veginn tekin í bólinu. En breytingar þegar þær fara af stað, þá geta það nú orðið ansi miklar. Og Evrópa er þannig apparat, samstarfið innan Evrópu þannig og það held ég það sem að
Trump-stjórnin skilur ekki alveg sko að þegar að Evrópa nær saman einhverja breytingar, einhverja nýja stefnu, að þá ekki svo glatt aftur snúið þaðan. Hann skellir fram einhverjum hugmyndum, tekur það tilbaka daginn eftir og býr til eitthvað nýtt þriðja daginn. Evrópa virkar ekki þannig. Hún virðist kannski vera bara stumm og eins og hún sé bara já, tekin í bólinu sko, en undir niðri svo verið að smíða eitthvað nýtt faratæki og svo fer það bara af stað og þá stýrði því ekkert við aftur og þannig að þetta kerfi vestrænar samheldni með Bandaríkin í forystunni, það getur bara mjög auðveldlega verið liðið. Því að svona breyting kallar á endurmat og það á sér núna stað. Og mun eiga sér stað næstu viku og misseri. Já, og ég held að það sé ákveðin misreikningur vestra og þar skilji fólk ekki hvernig þetta getur breyst. Og náttúrulega annað sem að gerast að sko fjandvinir í alþjóðakerfinu, Evrópa og Kína, þetta einhvern veginn að þvingast saman. Þetta er náttúrulega ekki klassíski fjandvinir. Nei, þetta svolítið það sem að Bandaríkjamenn hafa verið að ýta Evrópu í að líta á Kína sem andstæðing. Já, en sko Evrópa hefur verið mjög vör sig gagnvart Kína og miklu tortregnar á Kína heldur Bandaríkin. Og það er að breytast meðal almennings og gæti þróast upp í að vera breyting meðal stjórnvalda. Já, og núna bara sko Xi og félagar eru bara út allt að æskja samstarfs á bakvið tjöldin og við sjáum ekki nema bara hluta af því í fréttum. Þetta er náttúrulega rosaleg breyting sko. Mikla breytingar, Eiríkur? Já, ég alltaf að bíða eftir að sjá sko Kanada, Evrópa og svona, þú veist, við og maður veit ekki alveg með Bretland sko, Noregur og einhver svona ríki sko, það komi svona aðeins stærri blokk heldur en Evrópusambandið sko, þú veist, sem að ná í þessum nágrannaríkjum. Sem á að vera með sjálfstæða stefnu sem að gangi kannski á það sem að Bandaríkin hafa haldið og það til dæmis mætti sjá fyrir sér breytta stefnu gagnvart Miðausturlöndum og Ísrael og Palestína. Og síðan bara ríki eins og Mexíkó og öll rómarska Ameríka, þetta náttúrulega það að Bandaríkin séu einhvern hátt í forystu í þessu kerfi ekkert nauðsynlegt. Þetta ekkert stærsta efnahagskerfið einu sinni sko. Evrópa til þess að gera sko stærri markaður heldur en Bandaríkin. Þannig að þetta getur farið ýmsa veg. Takk fyrir að koma. Það er gaman að þessu að við lifum svo miklu á þessu tíma. Við erum svo miklu á þessu tíma að við vitum ekki neitt. Sá sem hefur unnið við það að koma og spá fyrir alls konar hlutum, hann ætla ekki að spá neinu. Nei, engu. Kærar þakkir Eiríkur. Við höldum hérna áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hérna heim og náum því stundum og svo breytist hann og þá reynum við aftur. Næsti kafli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á... Já, nú ætlum við að tala það sem að, allavega Reykjavíkur finnst mjög gaman að tala sem er skipulagsmál og slétting byggðar, við höfum svolítið gert það hérna við Rauðaborðið. Nú ætlum við að fara, vestur í bæ, myndi ég segja, og Slippsvæði, það plönum að byggja svona vestur af Slippnum og hingað komið fólk sem hefur þekkið það og hefur skoðun á því. Hérna Ásta Olga Magnúsdóttir sem býr þarna á nágrenninu. Hér líka Páll Jakob Líndal, doktor í umhverfissálfræði og stofnandi Envalis. Já, það svoleiðis. Og Egill Sæbjörnsson, hann myndlistarmaður og aðgerðasinni í byggingalist. Já. Það má orða þannig. Hvað segir, eru þið ekki ánægð með þá uppbyggingu sem kynnt þarna?
Ég held við séum svona að leggja til að megi gera það öðruvísi. Að við minnst skoða aðra möguleika. Við erum að horfa til þess að sögulega víddin sé tekin fastari tökum og það sé hort á þetta svæði, þetta mikilvæga svæði í höfninni í stærra samhengi. Bara við sitt nágrenni í tengslum, við söguna. Bara, ég meina sem við getum rakið í sjálfu sér allt aftur til ársins bara 874 þegar Ingólfur Arnarsson að koma. Við viljum bara fara þangað. Viltu stróka allt út sem hefur verið byggt síðan þá? Nei, ég segi nú kannski, ég verður stróka allt út, en við þurfum að huga að þessum, að þarna, svona í einhverju mynd, þá kom hann að landið þarna og síðan hefur þetta svæði verið virt svæði og partur af menningu borgarinnar og uppbyggingu borgarinnar. Og við viljum bara að þessu sé haldið til haga og það sé huga að uppbyggingi taki mið af þessum. Því sem var að mörguleiti margt farið, ekki Daniel Slipp farinn og Slippurinn ekki svipur á sjón. Og það sé náttúrulega ótrúlega glæsilegt að sjá skip dregin upp að landi bara downtown Reykjavík. Já, ég meina þetta bara mikilvæg þáttur í mótun borgarinnar. Og það eru þarna þættir eins og til dæmis það bara hvernig sjórinn mætir landi, bara fjara í Slippnum sem náttúrulega einstakt í borgarlandinu og einstakt fyrir norðurströndina á norðurströnd borgarinnar. Herru, þeir sem að horfa á þetta í sjónvarpi eða í mynd að við munum skjóta inn svona myndum af því sem að þarna ráðgert að gera. En má ég kannski biðja ykkur að lýsa því fyrir mig hver eru plönin? Hvað á að gera þarna? Ég ætla kannski líka bara að byrja að segja að við erum ekkert að byrja núna, þetta kannski byrjaði 2003, þessi svona slagur íbúa, því að ég er nú búin að þekka þetta svæði bara alla mín ævi þannig að það eru rúslega breytti tímar, þannig að það var byrjað strax þegar fyrstu skipulagstillögur fóru að koma þarna á svæðinu, þá byrjuðu sagnfræðingar og sérfræðingar og íbúar að benda á svona gæði sem voru einhvern veginn bara fólk var ekki að taka eftir og sem hættan hefur verið þurrkuð út bara með því að setja svona borgatúnsbyggingar hérna. Já, og nú svo þetta búið að fara í nokkra hringju. Ég 2004 eða 2005 hélt ég hátíð þarna sem kallaðist Óður til Slippsins með Önnu Maríu Bogadóttur arkitekt og þá buðum við mitt fólki inn á svæðið þegar fólk hafði ekki komið inn á svæðið. Ég þekkti svæðið vel en þetta var alltaf náttúrulega bara lokað, en þetta var þetta iðnaðarsvæðið, þannig að það bæði þessi saga sem Páll var að tala en svo þessi iðnaðarsaga okkar, tenging við bara skipagerð og útgerð og verið að leggja saltfisk þarna og öll hafnarstarfsemi, þetta tengingin milli hafnarinnar og miðbæjarins, þannig að þetta búið fyrir margar ítranir, mikið athugasemdum frá bæði íbúum og sérfræðingum í gegnum þessi rúmlega 20 ár núna, þannig að þetta svona loka tilraunin til þess að vekja upp umræðuna virkilega. Þetta síðasti búturinn á strandlínunni. En til að forða hverju? Til að forða því að við fáum byggð sem að tekur þetta úr samhengi, sem að í engu samhengi við byggðamynstrið. Þetta innan hverfisverndar, þetta svæði, þótt þetta sé þróunarreitur, en þá skilyrði samkvæmt aðalskipulagi 2040 að byggðin sé í samhengi við staðaranda við byggðamynstur, þannig að þótt að sé verið að byggja nýtt þá á það að hafa skírskotun í það sem í kring. Þannig að það sem á að koma eru svona frekar svona staðlaðar byggingar, 3 til 5 hæða. Svipað bara hinum megin á, hvað heitir þetta? Héðinsreit, Hörpuna? Hafnatorg. Já, Hafnatorg. Já, myndi vera svolítið svona einsleitt leit lína. Eins og Norðurbakkinn í Hafnarfirði og það búið að setja svona, þetta víða í Kaupmannahöfn, sett svona 3-4 hæða svört hús þar sem áður voru hafnir. Já, við erum ekki búin að fá leitin, við viljum ekki sjá það og mér finnst þá verið að selja íbúðir sem íbúðir með hafnarstemningu en þá verið að taka frá hafnarstemningu og staðarandinn svo viðkvæmur. Þú verður að hugsa þetta jafnvægi. Þú vilt að margir njóti hafnarinnar en að það sé ekki bara selt þeir sem hafa efna á að borga. Já, og ekki alltaf að taka frá honum, frá staðarandanum til þess að selja hann, en síðan bara einhvern veginn ekkert eftir. Þetta bara gríðarlega mikilvægur blettur. Já, það kannski bæta við að þessi reglugerð sem að hún Ásta vísar í 2040
að hún talar áætlun fyrir svæðið innan hringbrautar, sem sagt gömlu hringbrautar eins og hún var áætluð í kringum miðbæina Reykjavík eins og hún var á þeim tíma. Og sem þá kannski hringbrautin og svo Snorrabrautin. Snorrabraut. Ég lagði einhvern veginn til að mætti ekki byggja neitt þarna upp á þessu svæði nema það sem áður var. Bara að því að við eigum náttúrulega Borgartúnið og við eigum Skeifuna og við eigum nóg pláss fyrir svona ný hverfi en við eigum bara eitt gamalt hverfi. Já, þarna kemur að sem að ég ætla að bæta við að ég held að Íslendingar ættu að stefna því að setja allt það svæði á minjaskrá UNESCO. En þetta er bær sem að byggist upp frá því fyrir þegar að ullarvinnsluhús er raðað niður í kringum Aðalstræti og frá þeim iðnaði byggjast íbúðarhús og svo stækkar þetta og höfnin er hérna alltaf í miðsvæði. Laugavegurinn myndast síðan á sínum tíma og svo framvegis. Og þarna byggist upp í rauninni þéttbyggð innan hringbrautar á eðlilegan hátt sem að er mjög skilvirkt þétt svæði. Það þarf í rauninni ekki að þétta innan þessa svæðis. Og í Varsjá, þar var gamli miðbærinn til dæmis, hann er verndaður er á minjaskrá UNESCO. Og þetta er einstakt svæði og það ætti ekki að raska við því meira. En er ekki búið að raska ansi mikið við? Þú nefndir eins og Laugaveginn, það er búið að tróða þar húsum mjög þétt og ennþá verið að byggja. Það er verið að byggja á Vatnstígnum og upp eftir Laugaveginum og þið kannist við hvernig þetta er gert. Það er skilið eitt bárhús eftir og kannski lyft upp og svo er einhver svona, eins og ég kalla það borgartúnsbyggingar í kring. Já, það vantar bara þessa stóru sýn það að þetta heildarsvæði spili saman. Það er ekki nóg að vernda eitt hús eða 3 eða halva götu eða eitthvað svoleiðis. Og sjáðu til, við erum ekki að segja að það er alltaf verið að gera alltaf rangt. Það er búið að gera þeir sem hafa verið í borginni síðustu 20 árin tóku alls konar ákvarðanir sem voru réttar að vernda og jafnvel kaupa reiti tilbaka neðst á Laugavegi og Allianshúsið þarna vestur frá er verndað og litli Steinbærinn og gömlu verbúðurnar, þeim var hlíft þegar ferðamenn fóru á áhugaðum þegar sægrefin opnaði. Það er samt þannig að það verið að vernda einhver svona lítil hús, en síðan er uppbyggingin heldur áfram, svona alveg í kringum þau Já, það sem ég ætla að segja. Og ég segi að þeir sem þú ert að tala að ég veit til dæmis að forystufólk í borgin er alltaf, eða var, svona mynda þessi 4-5 hæða hús á Hverfisgötunni og eða varu með svona bogið hotnið eitthvað að tala hvað það væri eftir svona vert eða straujárnið sem er niður yfir Hafnarstræti, hvernig uppbyggingin væri einhvern veginn í takt við eitthvað sem er líklega annað heldur en þú ert að vísa til sem að það væri þá vísun til gömlu byggðarinnar. Ekki eins og Reykjavík hefði geta orðið ef að steinsteypuöldin hefði haldið áfram hann eftir 1930. Það er ákveðin retorík það er ákveðin retorík sem þetta með aldrei snúa við og ég alltaf fara áfram og byggja eitthvað nýtt. Þetta er svona retorík sem er frá modernismannum sem er sem er bara 100 ára gömul hugmyndafræði og það er rosalega margt búið að gerast síðan. Það er komin önnur retorík fyrir löngu síðan líka sem að fjallar það að það þurfa að vernda ákveðin svæði og svo halda áfram með þetta nýja annars staðar og við erum ekki hópur sem tala fyrir því að fara bara að vera að byggja gömul hús. Ég er á því og við vilja flesta að framtíðin sé að koma með bara nýja tegundur og húsum og allt það en ekki inn á þetta svæði? En á þessu svæði þá er eins og að til dæmis hús eins og þarna Exeterhúsið sem við vorum að tala áðan var rifið fyrir slysni og svo skipað að byggja það aftur. Hverju munar það að stálsmíðan var rifin fyrir 20 árum en stóðar í áratugi ef við myndum byggja hana bara upp núna aftur? Það kostar jafn mikið eins og byggja nýtt hús. Það er að byggja hana eins og nýtt hús bara með því útliti. Og pakkhúsin, það er að byggja það aftur bara með gömlu útliti en sem í rauninni gera það rétt eða kannski með meiri dítel og meiri svona næmni en á Selfossi, þú veist. En fá sögulegu byggðin okkar tilbaka og sögulegu byggð er rauninni það sem að stóð fram að svona árinu 2000 og byggðist upp á 2000-öldinni þegar þetta byggðist upp á eðlilegan hátt. Setta svona ákveðin punkt þar. Má ég bæti niður, bara af því þetta er svona ein sýn sem við þyrftum sem væri svo áhugavert að skoða. En aðalatriðið er tengingin að slíti ekki þessi tengingu í sundur, að skemmi þetta ekki og kannski horfa bara aðeins tilbaka, má stundum viðurkenna mistök.
fyrir 25 árum þá gerði fólk sér ekki grein fyrir hvað var að horfa heildrænt á svona svæði. Það var bara, Minjastofnun meiri segja viðurkenndi það var hvatti þess að skipulagi það væri horft á þetta í stærra samhengi. Þetta svæði hefði aldrei farið inn í hverfisskipulaga því okkur bara sagt að okkur komið deil ekki við að þetta þróunarreitur íbúum þarna. Þannig að ég búin að taka þátt í starfi íbúaráða hjá Reykjavíkurborg, íbúasamtökum og spyrja endalaust. Ég hef hlynnt þéttingu, mér veist frábært að hjóla hérna uppi dyr gegnum nýja torgið hjá Hlemmi og það svo margt gott sem að gerist en ég hef alltaf verið að spyrja það bara eftir hvernig við erum að þétta. Og núna vill fólk taka þá umræði og tökum hana þá. Af því núna fólk tilbúið til þess. Ásdís Hlökk var með góða grein hún í vikunni þar sem hún vísar til vesturhluta borgarinnar sem góð dæmi þéttleika og lifandi borg. Og eftir svona verður staður, fólk vill búa þar. Fólk vill búa þar og þannig viljum við að slippasvæði sé ekki að skemma það. Og stærsti hlutin af endurnýjuninni á þessu svæði var framkvæmd af einstaklingum sem að keyptu kannski ódýrt hús í niðurnýslu á Njálsgötunni og gerðu upp. En sá tími liðinn, núna eiginlega Njálsgatan og Grettisgatan, maður sér alveg að þarna komið svona verktakavæðing í öllum bakgörðum og eitthvað fleira, þannig að mjög sorglegt að horfa upp á það. Gríðarlega mikið á sig til þess að halda við gömlu timburhúsunum í Vesturbænum og það eru eins og þú segir hérna friðuhús, lítill steinbær, Allianshúsi sem eru bara svona hverfvæknin í þessu. Já, þetta drabbast niður. Þetta líka veist, í staðin fyrir að við séum kannski að tala endilega veist, að endurbyggja gömul hús þó að það sé gott að gera það. Ég meina eins og Egill kom inn á með stálsmiðun og slíkt, þá getum við líka litið á það að það virðist vera bara samkvæmt rannsóknum í sálfræði, að það eru bara ákveðnir eiginleikar byggðsumhverfis sem að virka betur á fólk heldur en aðrir. Mannlegur skali. Til dæmis mannlegur skali, fjölbreytni í umhverfinu. Þannig ég sé ekki að labba fram hjá sömu hliðin á húsi í 2 mínútur. Já. Það er ekki allir sem hafa allir svarið í Midtown, New York, munur á það, eða labba meira svona downtown? Já, ég meina og þessar sterilu hliðar sem við erum til dæmis að labba fram hjá nýlegum byggingu, bara til dæmis í skuggakverfinu í gær. Og þá þetta svona hliðar einmitt svona sem eru óaðlaðandi mörguleiti, þetta í Borgartúni líka, það kannski inngangur inn í einhver tæknirými og eitthvað slíkt. Hafnatorg hefur verið gagnrýnt fyrir þetta. Já, einmitt. Það sem gengur fram hjá ódýrubúðinni þarna. Akkurat. Þannig að við þurfum fjölbreytileika í umhverfið, við þurfum þennan mannlega skala. Við þurfum líka í þessa sögulegu vídd. Það skiptir okkur máli. Það skiptir okkur að við vinnum með ræturnar og svo það þessi tengsl við náttúru sem skiptir okkur máli. Og þegar við horfum á eins og til dæmis bara hérna gamla Vesturbæinn, þá það bara þannig að það hverfi bara tikka í þessi box og þess vegna líkar okkur býsna vel við það. Sumum, ekki öllum. Já, algjörlega, við getum alltaf ekki alhæft alveg. Sumir horfðu á torfuna og grótahörpuð og svo þetta verið kumbaldar sem ætti að rífa. Vissulega. Það er skammar að vera að venda þetta sem að fólk hefði byggt upp af fullkomnum vanefnum úr einhverjum kassafjölum og eitthvað fleira. Það er miklu sniður að bara rífa þetta og byggja eitthvað úr almennilegu steinsteypu, sýna það að þjóðin hefði þroskast. Já, alveg svo stóð til hérna á 8. áratugnum. En þá getum kannski ekki tekið alveg að færta alveg niður á hvern haus. Ég get ekki fullyrt af öllum líki þetta sem ég að segja, þessa tegund af umhverfi. En ef við horfum á hópa fólks, þá eru þetta niðurstöður sem að koma fram aftur og aftur. Að fólk líkar best við umhverfi sem býr yfir þessum eiginleikum, en að samaskapi mislíkar þá umhverfi þennan stóra skala, einsleitnina, engin tengsl við náttúru og að þetta séu svona hverfi sem eru þá þannig að þau geti verið hvar sem hvenar sem Í hvaða landi sem Já, ég segi það, hvar sem og hvenar sem Þannig að við þurfum að huga að þessum þáttum, því að þetta er þekking sem að verða til og hefur orðið til eins og Ásta var að minnast á þann. Ég meina, það var eitthvað árið 2003 sem við vissum. Núna erum við, það er rúmlega 20 árum seinna og við vitum miklu meira. Og þess vegna eigum við að nýta okkur þessa þekkingu og skoða þetta frá miklu fleiri hliðum heldur en að setja fara bara beint í Vísun í Borgartúni eða Hlíðarenda eða Sunnusmára eða hvað það er.
Nú hefur maður séð þess að þróu mjög víða. Ég nefndi hann að Kaupmannahöfn, ég veit ekki hvað þú kannist við þetta hann sem verið að byggja upp og það misvel gert en sumt bara hryllingur. Það eru bara svartir gumbaldar upp á 5 hæðir, hvert hús af fötur öðru. Ég man einu sem var í Bergen, þar svona gamall bær sem svo gamall að hann vendaður að hann svo ævaforn. En svo þarna til dæmis verkamannahverfi sem hafði byggst upp fyrir ofan höfnina, þar sem hafði verið skipasmiðastöðvar og svona einhverju landanir og eitthvað fleira og ákaflega fallegt hverfi í svona mannlegu skala. En svo fer hafnastarfsemi náttúrulega óhjákvæmilega. Hún hendar ekki hafana bara í miðbænum. Og hvað byggt þá í staðinn í Bergen? Nákvæmlega sama dótið og við erum að byggja öllum hafnarsvæðum. Akkurat. Þannig að þetta er ekki að því að þetta er ekki mölbóháttur Íslendinga. Þetta er eitthvað svona afl sem að ítir áfram uppbyggingu borga bara í okkar heimsluta. Þó gamalt iðnaðarhverfi þarna í Kaupmannahöfn sem að byggðist upp fyrir 20-25 árum með alls konar restauröntum og lifandi. Svipað hefði getað gerst hefði við til þess ekki byggt upp Skúlagötuna, heldur vendað Völundarhúsið og Slátufélagið og þá byggð. Já, þetta er náttúrulega þetta er sín og díalógu sem þarf að styrkjast og að við náttúrulega, þú veist, öllum torfbæjunum var rift á sínum tíma og einhvern tímann mörgum áratugum seinna skildu allir hvers konar mistök það voru og það er margt búið að gerast. Fólk fattaði það upp úr 80-sinu þegar að miðborg Reykjavíkur var bara slömm og svo fór að koma falleg hús og svona. Þá byrjaði að fattast hvað það væri fínt og það er búið að vernda ýmislegt en sú sýn þarf bara að fara miklu lengra og þegar við sjáum að það sé að fara að koma svona byggð, kannski verða þetta bara ágætisbyggingar eða stendur til að gera ágætisbyggingar í vesturhöfni eins og það er kallað núna að það er bara ekki rétta staðsetningin fyrir þannig laga byggingar vegna þess að við þurfum að vernda hverfa myndir alveg eins og að náttúrulega svolítið íkt dæmi að nefna Feneyjar en þær eru ekki svona eins fyrir tilviljun, þær eru stranga reglugerðir sem kveða á að það má ekki byggja eitthvað nýtt þetta á milli og það þarf að taka þetta miklu og maður er bara, ég ætla að segja það bara beint út maður er í sjokki yfir því að sjá hvað á að fara þarna á þennan bakka. Það mun eyðileggja algjörlega þessa gömlu sögufrægu mikilvægu höfn. Þetta eru mistök sem eru að minnstakosti á við það að ryðja niður öllum torfbæjunum. Þetta er ekki bílastæði. Það er ekki hvort að við viljum þetta bílastæði eða einhverjar nýjar byggingar og þeir séu þá að redda málunum. Það er ekki það. Það var nú notað, ég manna, ég var að gagnrýna uppbygginguna sem var algjörð á milli Hafnatorg og út að Hörpu. Já. Og þá var mér svarað svona, hvað viltu bara hafa þessi bílastæði sem er hana? Nei, ég vil hafa húsið sem voru náður. Þetta er rökfræði sem stenst ekki. Þetta stenst ekki og það er þegar þú myndist á Kaupmannahöfn, þá bjó ég í Kaupmannahöfn þegar þessi hafnarsvæði voru til að breytast þar og það er kannski þar sem minn áhugi vaknaði virkilega fyrir því að maður er oft svona klárar þegar maður er einhvers staðar langt í burtu og sér bara hlutina heima betur. Þar var verið að skrifa bækur og rannsóknir bara hvernig þetta byggja upp hafnarsvæði sérstaklega og það var rosalega mikil umræða á þessum tíma og auðvitað gerist sumt sem var gott og annað ekki. Næstu ára eftir bjó ég í Höfðaborg þar sem var líka verið að þróa hafnarsvæðin. Þannig að maður er búin að fylgjast með þessu í mörgum borgum og margt ótrúlega inspirerandi og annað sjokkerandi og dapurlegt. En hvað þarf til að við getum staðið upp stjórnmálafólk og verktakar þá saminist og arkitektar að við bara viðkennum það 2025. Við erum á öðrum stað núna. Við viljum sem samfélag gera þetta öðruvísi. Við erum búin að friða einstök hús þarna. Við viljum að þau fái að njóta sín. Ekki bara sem einhver krækiber í einhverju eins og tónmenntaskólinn gamla á Lindagötu núna. Þú veist, manni verður hálf illt þegar maður keyrir þar framhjá. Hann er næstu eins og húsið þarna í Upp sem á loka, ég veit hvað þessi teiknumyndin á Upp. Það var svona maður sem vildi ekki selja verktökunum húsið sitt og fór svo og flaug með það í burtu á blöðurum. Hann er svona lokaður inn í einhverju steipu. Já, það er úr skrítið. Þannig að hvað þarf til þess að við getum viðkennta og hort á þetta? Við erum að vinna með þetta jafnvægi. Þannig að það sé ekki, eins og Egill talaði ef þú ert með málverk og þú byrjar að fara yfir það, smá saman verður þetta ekki upphaflega Kjarval málverkið. Það er einhvern veginn, og mér finnst það svo ef maður horfir á frá Hafnarbakkanum, Austurbakka, svo Miðbakki og svo
út á höfnina. Ef við ætlum að loka þessu öllu. Íslendingar sjá ekki nógu vel að við eigum risastórt fallegt málverk sem stærsta málverki og við göngum inn í því dagstaglega. Það svolítið innprentað í sögu Íslendinga að þeir skamma sín fyrir söguna. Þeir finnst eins og þessi að koma út úr vondri stöðu til bættra stöðu. Og það er engin hugmynd good old times á Íslandi sem eiginlega til allstaðar annars meiri sér í Danmörku. Já, það er ekki að því að Íslendingar séu vitlausir. Það er bara vegna þess að þekking kemur í samtali þegar talað hlutina eins og við erum að tala núna mikilvægi þessa staðar að það verður þá vonandi til þess að fleiri kveikja á perunni og við viljum náttúrulega láta stoppa þetta stórslið sem að fara að verða þarna niður frá. Þú veist, við erum hérna, allir sem að meira þess að fólk sem að kom til okkar á þverfærlegu vinnustofuna frá öllum eða bara mörgum stjórnmálaflokkum hafði mér þess að skrifa undir þessa pappíra en var í sjokki þegar við drófum upp grófa myndaði hvað þetta væri stórt og ferkantað og hvað þetta væri úr stíl við, það hafði bara ekkert hugsað þetta. Nei, fólk einhvern veginn gerir sér ekki grein, í fyrsta lagi gerir sér ekki grein fyrir því oft á tíðum hvað það er að samþykja eða hvað er til umræðu vegna þess að gögnin eru sett með þeim, fram með þeim hætti að það er erfitt að skilja þau fyrir leikmann. En svo sjáum við líka bara, við getum hort á það eins og til dæmis Torfuna sem var náttúrulega, þetta var náttúrulega svakalegur slagur á 8. áratugum, 7 ár sem að tók að fá friðun á þetta. Þessi fáir sem sjá eftir því að þetta var orðið niðurstaðan. Þessi fáir sem hefðu frekar vilja fá stjórnarráðsbygginguna sem stóð til að byggja. Það er svona klassískt svona lakkískafur. Já, svolítið svona eins og Árnagarður nema bara lægra. Árnagarður við Háskóla Íslands. Þannig að það sem er svo mikilvægt núna og það sem við getum gert núna er það að við getum dregið fram upplifuna. Við getum, með allir þessari tölvutækni sem er núna, þá er svo auðvelt að kynna fólki aðra möguleika og hjálpa því að skilja. Því að ef valið stendur bara á milli þess eins og við vorum að tala varðandi Hafnatorgið, þú bara annarkvort með malarbílastæði með drullupollum eða það sem er núna, hvort viltu frekar? Ég meina, ok, fyrir mig þá veit ég varla hvort ég vil, en það er bara mín persónulega skoðun. Það er betra að malarplanið þá við finnum eitthvað betra. Já, og þá segi ég það eru 1.000.001 möguleiki sem að stóð okkur til boða. Við völdum hins vegar að byggja þetta H&M-hús og Landsbankan og eins og það. En það var ekki eini möguleik, það er svo mikilvægt. Það er gott að hafa þetta í huga að nútíminn er óléttur af mörgum framtíðum. Ég var að bæta við varðandi vinnustofuna því við fengum nefnilega líka fólk sem að tengist bæði að fara að nýta sér hafið og hafsækjunni starfsemi. Bæði í atvinnuskyni eða sem áhugamál, vill vera með meiri fræðslu hafið og sjómennsku. Það eru alls konar þarfir þarna sem væri svo gaman líka að skoða mikið. Svo er líka fínt að fá bara fiskimarkað eins og það er til dæmis í Þórshöfn í Færeyjum að þá koma trillukallarnir og selja upp úr bátunum. Já, þannig ég held að það sé alveg raunverulega hægt að skoða. Og þarna á svæðinu var alltaf grásleppa seld upp úr hjólburum. Já, og við vorum ekkert að ímynda okkur að þetta fólk væri til, heldur komið þau til okkar á vinnustofuna og við finnum fyrir bara áhuganum. Mikill áhugi, Guðmundur í Brím kom. Svo kom manneskja sem að tengist fræðsluskipi fyrir borgina. Guðmundur í Brím á stóru vöruskemmuna sem er í framhaldi af hafnabúðum. Já, hann reyndi að tala við Reykjavíkurborg á sínum tíma að halda þessum gamlum byggingum. Hann gerði það sem við erum að gera núna, var hann að reyna að gera fyrir 10 ára síðan. Og Guðbrandur frá Borgarsögusafni, sjóminjasafnið, alls konar. Mér finnst bara, þannig að byggingarnir sem koma þarna verða að gefa frá sér, ekki bara taka í burtu. Bátasafn getur komið þarna inn. Það er svo margir möguleikar þarna og ef þeir eru teiknaðir upp, þannig að fólk bara, ég meina sá sem er að fulli að gera eitthvað allt annað, hann er kannski ekki endilega að spá í hvaða möguleikar er í Vesturbugt í Reykjavík, hann er bara að kenna börnum upp í Norðlingaholti eða eitthvað, en það er svo mikilvægt að kynna hugmyndirnar, draga þar fram og segja, þetta getum við gert, við getum líka byggt 177 íbúðir í svona hlíðarendastæl. En svo bara allir hinni möguleikarnir og við getum tekið þessar 177 íbúðir
og bara settar einhverstað annars. Það er það sem þið eru að reyna að gera það sama og torfusamtöngin gerðu bara með því að mála torfuna. Akkúrat. Og sá fólk möguleika sem ekki hefði sést áður. Akkúrat. En þetta er klassískt vandamál að atvinnustarfsemi fer og hvað kom í staðinn. Ég nefndi þarna dæmi Bergen og þetta er líka New York sem að breytist raunverulega þegar hafnirnar fara og eiginlega bara breytir mikið með New York vegna þess að þetta var innilokuð borg og þess vegna erum við kannski með Central Park vegna þess að þú hafðir ekki aðgengi að ánum en núna er það búið að opnast og sumstaðar er náttúrulega verið að byggja líðarendablokkir stórar bara á hafnasvæðinu en sumstaðar er búið að setja leikvelli út í ána og það er svona ýmist þannig að það er verið að gera alls konar hluti út um allan heim. Þarna erum við með svæði sem að þarna var eins og hraðfrystimiðstöðin, hún er farin, nú býr fólk þar í svona hlýðarenda blokk, svolítið stóri, sem er endurgert fiskvistlús. Sem er gott dæmi það sem er gott að vera inni en hún gefur ekki út frá sér. Hún gefur ekki frá sér en það er gott að vera inni. Útlit sem passar enga veginn. Það getur ekki allt orðið þannig. Nei, þegar þeir lappið framhjá þá verður þetta svona midtown upplifun að þeir eru lappa framhjá bara einhverju steinsteipuhúsi. Það er ekki gott að lappa hvergi, það er mjög kallt. Daniel Slippur, hann er farinn. Slippurinn er alltaf minni núna og starfsemi slipsins, núna eru hótelar, áður var þetta búð sem að maður gæti keypt allan andskotan í og málingu og eitthvað fleira. Það er ekki bílastæði eða aðkoma til þess að reka slúðis búðir, þannig að sumuleyti þá breytist tíminn, þótt að þið viljið. Ég má bæta einu við, það er nefnilega hann Snorri frá Torfusamtökunum kom og lýsti því fyrir okkur hvernig Faxaflóahafnir með ákveðna menn og mann í farabróti þar í rauninni föttu að það geti grætt á því að selja þessum lóður og svona, það getur velur í sig að fara með rántmálin en fyrirtækjunum var smásamin í rauninni bólað í burtu og það voru aðrir sem vildu reyna að væri áfram sem eru einmitt með ennþá með hafnastarfsemi þetta er ekki það bara að það hafi gerst á náttúrulega hátt þetta búið að vera hugsanlega er þetta langtíma plan að reyna að koma þessu yfir í búðir vegna þess að í byggingabransanum það er hægt að græða mjög mikla peninga. Eitt er að selja lóðuna svo þú byggir þá græður mjög mikla aðra peninga og það er náttúrulega fólk sem að kannski vildu Faxaflóahafnir fá peningi í vasan einhverjum tíma ekki þess að setja það núna en við bara heyrðum aðra versuna þessu heldur en þú varst að þelja upp. Þetta gerðist ekki bara náttúrulega. Það var í skipulagið var að ýta þessari starfsemi í burtu. Já. Ég man eftir umræðu sem ég tók þátt í, ég held að það bara verið fyrir aldamótin. Þá var svona hugmyndur það að það ætti að setja listaháskólan í slipphúsið til þess að fá líf í miðbæinn. Og ég nefndi þá eitthvað tuða yfir því hvað er eitthvað meira lífið í að fá okkur að listnema þarna heldur en fólkið sem að vinnur í slippnum. Hvaða rugl er þetta? Það var rosalega mikið líf. Það var svona hugmyndum að sumt líf væri eftir svona verti í miðbæinn, en annað væri ekki. Mér finnst hótelin alveg hafa komið með ágætislíf og Hótel Marína hefur unnið með staðrandunum svona, en til dæmis Héðinshúsið, það var rosalega mikið líf þar. Það var hjólabrettagarður, það voru sjúkraþjálfarar, það var leikhús, það var verkstæði, með leikmyndagerðarverkstæði, það var rosalega mikið líf þar bara þangað til fyrir mjög stuttu, mikið að starfsemi. Það var rosalega mikið líf í kringu Slippinn, það var trésmíðaverkstæði, það var bara mjög mikið líf. Og þetta náttúrulega gerist og líka breytti tímar. Við erum að tala þegar að fyrstu útgáfurnar af einhverjum skipulagstillögum og hugmyndasamkeppnum, það er bara áður en að ferðaþjónustan er komin bara í gang í rauninni hérna í Reykjavík. Þannig að það er, og talandi Slippinn, það er búið miklar diskussjónur hvort að hann verði eitthvað áfram, oft er sagt bara það er ekki hægt út af málingunni og eiturefnunum, en svo væri hægt að vera þar með minni skip og minni það er alveg hægt að halda áfram með rekstræðar, þannig að það er margt hægt, það er þörf á því fyrir bátaeigendur að draga bátana upp á land eins og til dæmis ef við myndum gera Danielslipp aftur að Slipp í staðinn fyrir að loka skip þarna inni, þá er þörf á því að draga báta á land og mála. Er ekki búið að fylla upp í, er það ekki bara farin leiðin fyrir til þess að draga skip eða báta? Jú, það er náttúrulega brautin farin. Það var einhvern veginn
það lá svo á því. Það komur eitthvað bakki þarna sem að gamalt varðskip liggur upp við. Já, Gullborg er svona lokuð af. Mjög auðvelt að breyta þessu aftur. Það er bara að móka þessu burtu. Mjög auðvelt. Það er hægt að leiðrétta mistök. Já, sko, til dæmis, Brokey siglingaklúbbur sem er mjög aktífur klúbbur líka með skólastarf fyrir fólk á öllum aldri. Það gæti nota það, hann bent okkur mynd á þetta til dæmis Guðmundur í Brim. Það var hægt að nota það sem að Gullborgin er bara sem ramp því að þeir þurfa að taka sko, skipin úr sjónum og setja það í sjóun og svona. Og þarna gæti verið sem sagt sko safn, það er til bátasöfn, gamalla báta og skipa og ef að slippurinn leiði staði starfsemi þá var þetta bara að setja stór stöndu skip og hafa sem hluta safni og svona marittínsafn sko, þú veist, og svo ekki bara allt væri safn heldur, það geti verið þrifist þarna í byggingum sem og það er verið að tala að ímynd hafnarinnar, þetta er gamla höfnin, lifandi höfn og það er það sem atvinnurekstrar aðilar út á Granda vilja í dag og vinna með. Ég held líka bara það. Tökum þetta leið. Ég held þetta verði voðalega lítið mál ef það væri bara opnaður farvegur fyrir hugmyndavinnu og uppbyggingu sem væri í þessum anda. Ég veist að væri fjöldi fólk sem hefði bara stórgóðar hugmyndir sem að maður þurfti ekki að örvænta það að þetta er bara algjör einhver eyðmörk þarna. En þið segið svona safnum þetta og safnum hitt því að nú er ég að lýsa svona atvinnustarfsemi sem að fer og kannski væri nýtt í burtu. Einhver leiti er samt hraðfrystimiðstöðin hætti bara og hún mun ekki koma aftur. Og þá nefnir því svona og þá er það svæði sem að við þurfum að skipuleggja upp á nýtt og búa til þannig að verði líf í kringu það. Já. Ef við hugsum alltaf svona höfn og við erum ánað með hótelið þarna og túristana, er ekki hægt við að þetta svæði verið svona eins og sagt í kortið og landið að við verðum bara að leika gamla Íslendinga þarna fyrir túristana. Við sýna þeim svona hvernig þetta var allt saman og þetta verði svona hálffóni svona bara túristavættur staður. Sko við þurfum kannski ekki endilega að hugsa það alveg þaðan, sko heldur getum við alveg ímyndum okkur að það geti komið íbúðir inn á þetta svæði. Það getur komið atvinnustarf, það getur komið skóli, það getur komið tannlæknir, það getur komið þetta þarf ekki alltaf að vera bara einhver hafnastarfsemi sem var fyrir 50 eða 70 eða 100 árum. Hefur komið í sjáaklassan, hefur komið á kaffivagnin, þú veist þetta blandast saman. Það er lokaði núna, það verður að gera upp. Já, það verður að gera upp og þau ætla að gera alveg upprunalegum útliti, þau þurftu að taka meira en þau ætluðu að því að það voru bara það mikla skemmtir. En það er sko, við þurfum að vinna með þessa blöndu, þannig að það verður ekki eitthvað leikvangulöndi. Við þurfum að búa til ævintýri bæði fyrir ferðafólki og okkur. Við þurfum ævintýri í okkar eigin hverfi. Ég var að labba með dóttur minni á Vesturvíðinni í gær og á milli húsina eftir að horfa á sólsetrið fallega. Og það, þú veist, við vorum bara svona að skoða þetta og svo svona, það er engin ævintýri á milli húsana en það er svona hægt að finna litlar leynileiðir og það þarf að vinna með þetta og það er það sem að lokal fólk veit líka. Og þetta skilar líka ábyggilega meiri pening í kassan á lokum vegna þess að það er miklu meiri attraksjón í því fyrir heildarmynd Reykjavíkur, sérstaklega innan Hringbrautar. Ef að þetta væri svona lifandi höfn sem að með vísun í rætur okkar og bæði við og gestir getur séð og myndi tengja líka við Grandan. Það verður svona að finna nýjar og nýjar leiðir hérna í gegn út á Grandan. Og lifandi starfsemi, tengja við þá, atvinnurekstur, ekki bara ferðaþjónustuna. Og ekki bara ríkramanna íbúðir það sem að ríka fólki kemur, keyrir niður í bílastöðakjallarann og tekur liftuna upp. Já, þetta eru bara aðrar forsendur sem að við byggjum þetta upp á, þannig að heldur en ég meina ef við hugsum okkur hvers konar land eru við að skapa við tala um leikvangaland án eða Disneyland eitthvað slíkt sko. Ég meina hvers konar umhverju eru við eða land eru við að skapa ef við erum að byggja með ríkramanna íbúðir eða bara, það eru ekki endilega verið ríkramanna íbúðir, bara íbúðir sem eru fyrir, fjölbreytta. Það er öðruvísi blær á því að segjum til þessi í Austurhöfninni ef þetta hefði verið bara íbúðir fyrir einstæðar foreldra. Þetta væri miklu líflegri staður heldur en þetta eru þeir sem hafa efna á að kaupa íbúðir á 200-300 milljónir. Það er fólki sem eyðileggur hverfin sko. Já, algjörlega, ég menn sjáum við líka lífið á Hafnartorgi, hvað það er gott, eða í Austurhöfninni. En þarna verður þetta meiri blöndun sko. Þetta er svona, það er félags
þjónustan, bjarg og slíkt eru Félagsbústaðir 5% og já, það og er í Vesturvin líka, ég held að þessi námsmannabústaðir og slíkt en bara forsendurnar eru einhvern veginn á þessum sögulegu grunni og tengsl við þá atvinnustarfsemi sem hefur verið þarna, þá fáum við bara einfallega eitthvað allt annað og aftur þetta varðandi landið, sko, hvað erum við að skapa ef við sko, byggjum bara einhvern kant sem hefur aldrei verið þarna og erum bara búið til einhverja gönguleið, það er engin bein tengsl við, til dæmis sjóin, sko, annan svona bara að horfa á hann. Eða hverfið fyrir ofan, sko, hvað erum við þá að búa til, sko? Við viljum líka tengja við grænusvæðin, það vantar græn og opin svæði í gamla Vesturbæinn og það hefur aldrei verið vilji til þess að skoða það heildrænt hjá borginni. Uppbyggingi sem hefur verið þarna á Austurhöllinni og hún miðaðist raunverulega við stærstu húsin sem voru þar. Smjörhúsið og Hörpu. Já. Og það var bara byggt upp í að fylla það. Já. Og á þessu svæði þá ertu náttúrulega með stór hús út með Rafriði miðstöðina gamlu og Slippúsið svona, og svo ertu með Héðinshúsið þarna aðeins en síðan ertu með Nýlendugötuna sem er mjög skemmtileg gata sem ég held að allir átti sjá sem er labbaðar í gegn og hún tengist upp á Vestugötu og tengist inn í þetta svona þéttu byggð sem að þeir voru að mæra hér áðan. Er þetta að sjá fyrir sér að bara sá skali, hann gangi niður á sjó? Já, það er það sem við erum að stinga upp á þetta. Það er grundtónnin í hverfinu frá þeim tíma þegar, sko, einu svona var þetta svæðin bara raunverulega tómt eins og það lítur út fyrir það núna. Svo byggðist þar hægt og rólega raunverulega byggð, bara upp úr, bara þegar Reykjavík er að byggjast og meðfram ströndinni og verður bara að þéttum bæ. Og Nýlendugatan er einmitt hluti af því og svo allt og Vesturbærin og Grjótaþorpið og kringum Tjörnina og Þingholtin og Austurbær og annað, þetta hangir allt saman. Svo ég segi bara aftur, komum miðbæ Reykjavíkur á UNESCO í heild. Það er ágætt að hafa svona slagorð. Við höfum að stefna þangað. En ég vil algjörlega einmitt þennan skala niður úr hverfinu og þú veist, við getum ekki horft á Mýragötu 26 sem referens og Héðinshúsið það búið að hækka aðeins, það er alltaf verið að bæta allstaðar aðeins við, þannig að skalinn svona, og það var það sem við sögðum þegar Mýragötu 26 var átt að fara að byggja hana, við sögðum þetta verður þá skalinn sem að verður vísað í og það er það hættulega, þannig að það er allstaðar verið að bæta ofan á, en ef við náum að hafa þessa tengingu við hverfið þarna, þá erum við búin að bjarga svo miklu fyrir höfnina og fyrir hverfið og þessa tengingu. Svo hækkar þetta líka á leiðinni að sá sem að lóða hafi, eða hvað þetta heitir, hann er með mann á launum sem að suðar í bygginga yfirvöldum að fá eina auka hæð og indregna og svo eins og við varum að tala að fólk hefur varað sig á því að hvernig er að skoða teikningarnar. Það hefur verið bent á það til dæmis í tengslu við Hafnatorg að raunverulega eru teikningar þessi voru kynntar að það voru með lægri hæðir. Nema að fólki á myndinni hafi bara verið 1,20 sko. En það sem gerðist 2013 þegar þetta deiliskipulag var samþykkt, þá kærðu íbúasamtökin á þeim forsendum að þetta hefur verið mjög misvísandi upplýsingar og teikningar sem við fengum. Þannig að það, en svo bara úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála sagði að við værum ekki hagsmunaaðilar, þannig að við gátum ekki tekið það lengra. En þetta er að gerast aftur og aftur, því fyrra þegar að borgin selur lóðina, þá eru myndirnar líka mjög misvísandi. En það sem ég kannski mest í skandallinn er að þegar að lóðin er auglýst til sölu, þá er engin sýn. Það er bara sagt spennandi uppbyggingareitur til sölu. Jú, það er sýn, það eru bara teikningar í útboðsgögnunum. Það eru bara sem að setja tónin og það er svona eins og í Vallahverfi eða Hlíðarenda eða eitthvað svo leys. Fólk hefur svona tilfinningu að sé alltaf sama teikningin. Það spurði ykkur að því. Er alltaf sama teikningin bara? Já, það er náttúrulega ekki. Og svo setja 2 skútur, smá sjór. Já, ég myndi líka, það er ekki eins og við erum ekki hópur sem er á móti öllu. Mér finnst alveg ýmislegt af því sem hefur verið byggt alveg ágætt. Það eru bara fallegar byggingar á Hafnatorgi inn á milli og dítelar í þeim og mikið lagt á sem maður sér það alveg með mismunandi efnisfali og neðstu hæð og mér finnst persónulega ágættis byggingar til dæmis í kringum útvarpshúsið og annar staðar og ég er ekki á móti þessi byggðar háar byggingar, það bara að gerast á réttum stöðum og vernda þessa stóru mynd sem að miðbærin er. Þannig að það er langt síðan að hafa byggt upp á hæðunum háar byggingar eins og Sólheimablokkirnar og
og víðar og lágt niður, en það breyttist þarna einhvern tímann fyrir svona 30 árum að það var byggt hátt við ströndina. Já, það byrjar með Skúlagötu skipuleginu, þá byrjað á þeirri vegferð sem náttúrulega, má segja kannski að sé svona fyrsta þéttingaverkefni sem svona íttúfur sem alveg beinlínis gert í þeim tilgangi að þétta byggð. Sem mikilvægt líka sem náttúrulega, og þarna viku eins og við náttúrulega komað inn á viku náttúrulega mjög mikilvægur byggingar sem að ég held að hefði verið stórkostlegt að sjá núna í einhvers konar, ef þeir hefði nú verið fengið að lifa og hvað þeir væru orðna núna, og það áhugavert að nefna það að þetta svona sama fólkið sem var að tala fyrir verndun þessara bygginga við Skúlagötu, þessara gamlu iðnaðarbygginga, það mikið til sama fólkið og talaði fyrir verndun torfunnar. Þannig að þetta var ákveðin sýn sem var þarna á 8. áratugnum og tegði sinn á 9. þar sem að fólk var að koma og benda á það að þetta væru verðmæti sem að við yrðum að gæta að og við mættum ekki klippa söguna algjörlega bara niður í búta. Ég var í Slátufélaginu á Skúlagötu og það var svona miðaldaþorp bara inn í ótrúlega skemmtileg húsaþyrping þetta er stórkostlegt sorglegt að við mista tækifærinu. Þetta væri ábyggilega eina perlum Reykjavíkur og svo Kveldúlfur sem miklu stærri og svona en Slátufélagsþyrpingin hún var algjörlega stórkostleg og við erum að missa núna perlu, það verður bara að segja það skýrt. Við erum að missa perlu sem höfnin. Hafnarborgir, þær hafa bara eina höfn. Og það skilja allir til dæmis. Það er bara Sundahöfn. Já, en þetta er ekki í gamla miðbænum. Það skilja allir hvað Tjörnin er. Það skilja allir hvað Laugavegur er og hvað Grjótaþorp er og svo framvegis. En höfnin hefur verið haldið loðið núna í 30 ár. Og núna halda allir bara að það hafi alltaf verið bílastæði. Þetta er hættuleg retórik. Við erum að missa mjög mikilvægt svona stemningarsvæði, sögulegt svæði sem að er eign framtíðar kynslóða og okkar og fólk sem býr út á landi og allra gesta hvaðan af aðrar úr heiminum sem koma hingað. Þetta eru eins og þú ert að benda á, þetta eru verðmæti mannkyns. Þetta eru verðmæti mannkyns og þetta bara, þess vegna verðum við að setja stóra sín, fara með þetta alla leið sem við erum búin að vera að fara. Setjum miðbæ innan Hringbrautar á UNESCO og þá þarf að vernda ekki bara 2 hús á Laugavegi, það þarf að taka hann allan. Það þarf að vernda alla Tjörnina, allan Austurvöll og Vesturbæinn eins og hann er og Austurbæinn. Það þarf að fara með íta sýninni lengra. Hún þarf að vera stærri og sterkari. Það eru Páll að þjóð skipulags umhverfissálfræði. Já, umhverfissálfræði og þekki skipulag. Þegar við erum nefnaði Skúlagötu blokkinnar. Já. Þegar ég heyrði fyrst talað þær þá var það í einhvers sonar kynningu stöðun á miðbænum sem að Hrafn Gunnlaugsson var með í sjónvarpinu fyrir bara 30-40 árum jafnvel. Eða svona 35 árum. Okay. Og þá var, rökin voru þessi, að vegna í gamla daga þegar þetta byggðist upp að þá voru 7 krakkar í hverju íbúð og fullt af fólki út allt og búðir á hverju horni og líflegt, en það voru breyting á þessu. Nú voru færri í hverju fjölskyldu og jafnvel við nefndum áðan það sem var verið að gera upp húsnæði á Njálsgötunni, það voru kannski 3 íbúðir, nú eru bara 1 íbúð og það búa bara 2 hjón og krakkarnir eru að flytja. Þannig að miðbærinn okkar er að deyja, hann vantar bara fólk. Og þess vegna er svo mikilvægt að byggja bara blokkir til þess að við fáum fleiri íbúa til þess að halda miðbænum á lífi. Munið þessu rökum? Jú. Ég man eftir þessari mynd sem var í sjónvarpinu og hún var nefnilega algjör snilld þannig að hún var myndræn eins og við erum að vinna. Það var sýnt svona er byggðin að vera og við erum að byggðin að svona. Og þetta var nefnilega snilld og hún varð, ég er ekki að segja að hugmyndina hafi verið snilld, en það að vera með þetta svona myndrænt og þannig erum við að vinna, þess vegna erum við að vinna með þetta forrið. Hann var náttúrulega að nýta tölvutækni þess tíma og ég man eftir þessu með minni hann hafi tekið raðirnar sem eru við Dugguvog, minnir að það hafi verið þannig og þær hafi verið reistar Akkur er að byggja svona lengjur ef við getum byggt upp í loftið Þetta var eitthvað svona draumur einhverja Manhattan skyline eins og í útlöndum. En svo náttúrulega bara veltum en þessi rök að bjarga þetta miðbænum, að byggja blokkir og byggja inn í bakgörðunum á milli Hverfisgötu og Laugavegar og
Það kann að vera að það hafi eitthvað sko lagt til, en ég hef spáð þessu, ég hef ekki einlít svar við þessu, en ég meina við erum til dæmis bara með þátt samt sem ég sá sko að það kemur eitthvað sem heitir Airbnb sko, og ég meina ég ólstu þarna upp, ég ólstu á Bæjarstæðastrætinu og var þarna í þessu hverfi, og þetta orðið allt annað hverfi heldur en það var, því að þarna eru engir, sko ef ég alhafi pínulítið, það engir íbúar, þetta er bara fólk með rúlandi ferðartöskur, og svo eru bara, ég menn á Bæjarstæðastræti þar sem ég bjó, þar eru bara húsin, þetta eru bara fjárfestingar. Já, svona í bland. Nei, bara í þeim parti sem ég er, þá er það bara mikið til það. Ég flutti á Þórsgötuna á 10. áratugnum og það var svona hverfi eins og það var. Já. Og sömuleyti var svona nærð þjónusta sem við gátum sótt svona, sem að byggði einhvern veginn á að það væri fólk sem að byggja þarna og væri íbúar. Já. Svo allt í einu svona þegar þá sá maður allir bara hverfið sem að ég bjó í, að þorpið sem ég bjó í, það sem að labbaði út og heilsaði fólki og svona, það bara gufaði upp á bara ótrúlega skömmu tíma. Já, það bara gerir það. Og öll þessi litla, ég minnist þess þegar ég var þarna að alast upp, bara þessar litlu búðir á hotnunum og svona, þetta náttúrulega allt saman farið. Söluturnarnir sem voru, býsna margir, ef maður hugsaði, þegar maður telur þetta tilbaka, þá voru þetta ótrúlega margar svona einingar sem voru. Og bara já, allt þetta fólk, allir krakkarnir sem voru svo framvegis og svo framvegis, maður sér einhvern veginn ekki grundvöll fyrir því lengur. En þetta á ekki við nýlendugutuna. Nei, það er kannski komið á annan. Þetta hefur ekki gerst eins rólega í Vesturbænum eins og gerist í miðbænum. Nei, og þetta gerist náttúrulega neðarlega eins og Ránugutu og... Já, það eru líka bara þessi uppkaup stórra aðila á fasteignu sem gerist eftir hrun og allt þetta. Þetta skiptir allt saman máli og er á hlutdeild í því að vissulega myndi ég segja að miðbærin væri að mörguleyti líflegri, en lífið skapast af fólki sem að koma hérna mikið til bara og 2-3 daga sko. Ég er svo þakkláttur fyrir alla þessa gesti. Það eru ferðamennir sem að í rauninni blésu lífi í miðbæinn og haldunum á lífi. Ég er bara svo þakkláttur. Þetta var hverfið þeirra, þú veist, við sem að byggum hann áður, að það var annars konar hverfi sem að... Ég bý ennþá í þessu hverfi. Ég er bara mjög ánægður með að fara á kaffihús á mótnana þegar ég er á Íslandi, ég býr reyndar í Berlín, en ég er svo ánægður ég er svo þakklátur fyrir alla þessu ferðamenn sem að koma hérna, þessa gesti sem koma á landið og skilja eftir alla þessa peninga hérna fyrir okkur landið. Já, ég myndi, það er alveg að vera þakklátur fyrir það, ég get alveg tekið, en þetta er náttúrulega bara búið að það er orðið eðlisbreyting hérna, og það er kannski það sem maður er að tala um og þetta kemur inn á sálfræðileg sjónarmið eins og það eða hugtök öllu heldur sem eins og staðarvensl. Það er þessi tilfinning sem við myndum við okkar umhverfi og skilgreinir sjálfsmynd okkar og hver við erum og rætur okkar, og það getur fyrir, eins og bara ef ég tala bara á persónulegum nótum, þá finnst mér þetta erfitt að horfa upp á miðbæinn, þessar breytingar út frá bara þessari tilfinningu, en það er eitthvað sem er bara mín persónulega reynsla, en það er eitthvað sem við þurfum svolítið að horfa samt meira á. Það eru svona hugtök eins og staðarvensl og tengsl fólks við umhverfið sitt, því að þetta ristir mjög djúpt, og það er sko, ef við afmáum sögu og menningu, þá erum við að svipta rauninni fólk, eða við erum að ganga inn í þennan tilfinningaheim hjá fólki sem að getur verið dálítið vafasamt sko, að gera. Og mér langar ekki að bæta við eins og þú segir, það var náttúrulega mjög mikla breytingar þótt að sé ennþá þessi hverfisbragður þar sem ég bý, en það er í þessum gömlu timburhúsum, í húsinu sem ég bý í, bjöggu eitthvað tímann 20, það voru fullt af sjómönnum líka og núna 5. Við erum ég myndi segja 2 frumbyggjar á stígnum, á bakkastígnum, Raggari og ég, sem erum ennþá, og það er bara náttúrulega dásamlegt í hvert skipti sem það fer hús eða íbúð á sölu að það er fjölskylda eða það er bara fólk sem kemur að því er annt þessi gamlu hús og langar að búa þarna, og ég er bara búin að fylgjast með endurnýjun, en það er líka mjög erfitt að halda þessu við og þetta er dýrt og fasteignaverðið fer upp með öllum þessum... Fjárfestandi koma og yfirbjóða.
Já, og það líka að fasteignaverð fer upp í samhengi við allar þessar nýju íbúðir. En ég fagna nýjum nágrunum og eins og hjá Vesturvík, ég held að það sé alveg bara fullt af fólk, bara venjuleg fólki þar sem eru að koma sér fyrir kannski fyrsta íbúð, mér finnst það frábært og mér finnst æðislegt að búa í blokk sjálfur, sko, af því að það er líka bara ákveðin lífstíl sem að getur hentað ótrúlega vel og svo barnvænt og mikið samfélag oft sem myndast þar. Ég ætla að benda á eitt sem hann var að segja með það að verktakarnir komi og yfirbjóði allt saman. Það er ekki öll sagan. Sagan er svo að það er búið til kerfi þar sem að bara verktakar geta boðið í og fengið. Það er nefnilega búið að umbreyta því hvernig sýsla er með byggingar og annað á öllu landinu á sama hátt og sýsla var með veiðikvóta. Það var búin til kvóti, reglum var breytt þannig að bara ákvæmni gátu að haft það og síðan sópaðist á fármannahendur og það sama hefur gerst í byggingarbransunum og þar að leiðandi hefur almenningur eiginlega enga rödd í því hvað er að gerast í þessum málum. Þess vegna er okkar hópu myndaðir, við erum að reyna að vera rödd almennings og Hátt á Íslandi tíma þar sem að voru, lóðum var úthlutað til einstaklinga og stundum í félagi og stundum var verkalýðsfélög og fleiri sem að byggðu upp og það er eins og kennarablokkin og rafvirkjablokkin og löggublokkin og það er náttúrulega stór hluti af húsnæðisuppbyggingunni bara frá stríði og fram til svona 70-80. Það sem að almenningur var að ákveða sjálfur hvernig íbúð hann ætlaði að búa í en kom ekki að því bara eins og hilluvöru eins og í verktakaheiminum. Já, þannig að við rifjum þetta upp og síðan er náttúrulega eðlilegt að manneskjan gerir tilraunir með það hvernig eigi að skipuleika þetta samfélag og til dæmis hugmyndir eins og frjáls markaður koma inn og byggingarinnarinn var settur og maður segði mér þetta Anna María Boðadóttir í viðtali sem ég tók við hana fyrir heimildina sem fyrir að birtast innan skams að byggingarbransun á Íslandi hafi raunverulega verið einkavæddur árið 2000 og það átti bara markarinn að sjá þetta bara hanna bestu byggingarnar, finna hagstæðustu leiðirnar til þess að gera þetta svo framvegis en það skilaði það lélegum árangri að ríkið og borg byrjaði að stíga aftur inn í árið 2016 en eftir það þá er samt einhvern veginn allt annað regluverk í kringum þetta allt saman og þannig að regluverki er þannig að það er bara ákveðnir aðilar sem að rauninni hafa bolmagn til þess að kaupa þetta fá síðan eru mjög undir ákvæði settir frá bankarnir eru rauninni að hafa rosalega mikil áhrif á þess að gera sig grein fyrir því hvernig þetta gerist allt saman og það er þetta regluverk sem þarf að laga. Það er þeir sem eiga peningin og þeir sem hafa aðgengi að fjármagnið meðan annars með því að taka lán í bönkunum og eru með svona einhverjar áform sem að bönkum finnst smart sem er uppbygging á 179 íbúðum miklu fyrir til í að lána því heldur en að þú ætlar að fara að gera eitthvað við í kjallaranum. Já, og svo sjáum við forsíða okkur blaði landsins að ungar fjölskyldur eiga mjög erfitt með að kaupa sína fyrstu íbúð og þetta er erfitt ástand, við erum að gera eitthvað í þessu svo er bara frétt við hliðina á. Hagnaður þessa banka á fyrsta ársfjórðungs ársins voru 10 milljarðar. Ég meina, þessi 10 milljarðar komu úr þessari frétt og þarna er náttúrulega þarf að eitthvað að gerast. Það er líka bara svo áhugavert ef við setjum þetta svona í það samhengi að bankar og bankastjórnendur sé í rauninni að hanna byggð í rauninni, í gegnum fjármagni. Það er orðið sérstætt orðið spurning hvað þeim finnst vera flott og sniðugt. Ég tekið dæmi með þessu að því ég bjó í 1 ár í París upp í Montmartre og þar var ostabúð sem eldra fólk var með, fín búð með sérstök tengsl svona til bretanska, seldu ógeðslega gott smjör og fleira og svo náttúrulega tengsli við byrgja og eitthvað fleira. Svona hluti af matvæladreifingunni í París fer svona fram, þetta er ekki stórmarkaða vætt eins og er hjá okkur. Þau voru komin aldur, áttu 3 börn og einn drengurinn hann var til að taka þetta yfir en þau voru í svo dýru húsnæði að hann hefði þurft að kaupa systkini sín út
á fasteignaverðinu sem var í þessari eftirsóttu götu. Já. Og það var bara ekki fræðilegu möguleiki að rekstur og ostabúð stæði undir þeirri fjárfestingu. Þannig að þau seldi þetta frá sér. Í staðin fyrir ostabúðina kom búð sem seldi röndóttar nærbuxur og þar var, maður horfði svona inn þetta var ekki neitt í hverfinu sem var að biðja þetta. Túristarnir voru ekki að biðja þetta. Og maður horfði svona inn eftir þessu og það var einhver svona maður sem var með tyggjó og var í símanum og það kom enginn inn í þessa búð. Og maður velti fyrir sig, hvernig stendur á því að þessi búð sett í staðin fyrir ostabúðina sem gersemi, sem bara gersemi. Og þá sá maður einmitt fyrir sér að sá sem að þegar þau fóru til bankans og voru að velta fyrir sig hvort að hann geti aðstóðið í að hafa þessi kynslóðaskipti að þá bara fyrstulega nenni bankin ekki að hlusta á þetta og þetta er bara óleysanlegt vandamál. En ef einhver gaur kemur með einhvern planum að opna 60 búðir í París með röndóttum nærbuxum og ef það gengur vel að fara svo til Moskvu og ég fyrir Kína og það er eitthvað sem bankanum finnst smart. Já. Og þú getur séð þetta meiri segja í borg eins og París þar sem er mikið verið að verja staðarandan og að reyna að standa í vegi fyrir þessu að þar er þessi vél að malla undir. Alltaf þegar eitthvað svona gamalt hverfur þá kemur einhver botlaus leiðindi í staðinn. Já. Það er bara þannig. Akkurat. Af því að það eru einhverju bankamenn að ákveða hvernig skipulega borgunum okkar er. Þau eru bara að vinna vinnuna sína. Þau eru ekki að gera neitt af sér en það er samt sem að það er regluverki í samfélaginu sem að býr það starfsgrundvöll til. Já, og gera þeim kleift. Hvernig getum við, fundið eitthvað svona samtakamátt þar sem að því við erum líka búin að upplega mjög mikið að verktakinn kemur í heimsókn og bendir á borgina og segir bara nei, borgin er bara búin að segja mig hvað ég á að gera, ég get ekki gert neitt annað. Borgarfulltrúarnir komu, þetta eru verktakarnir, arkitektarnir, hvernig getum við, ef við sitjum bara öll við sama borð og segjum við viljum hafa þetta öðruvísi, gerum þetta og ekki vera að benda á hvert annað. Fáum bara bankafólki líka að borðinu og tölum þetta. Opinskátt, þetta er það dýrmætt svæði. Já, við kennum til dæmis bara þá að þeir sem stóðu að þessu síðustu 20-30 árin voru ekki með nógu sterka sín og segjum að það hafi bara verið raunverulega mistök. Við kennum það og breytum því núna. Og bara allir búin að vera að læra smá saman ef maður fer í gegnum söguna, hvernig þessar samkeppnir hafa verið, hvernig myndir hafa þróast og síðan hvað markaðstofurnar eru að gera. Markaðstofa höfuðborgarstofa var með vinnustofum daginn með atvinnurekendum á Grandanum. Þau eru að tala gamla höfn, stemningu sem þau eru að draga fram, en þau eru náttúrulega ekkert að tala í samhengi við þessu uppbyggingu. Þau eru ekkert að spá í það. Af því að það er, þeir sem eru að hugsa markaðssetningu, hugsa hraðar, þau hreyfa sér hraðar. En þessi þróun er náttúrulega búin að vera mótast yfir langan tíma. Má ég spyrja eitt svona, kannski, ég veit ekki hvort það svo aukaðatriði, það er gata sem keyrir hérna framhjá, sem er eiginlega leiðin úr miðbænum út á Granda. Og út á Granda eru ég held að það er ekki 4 stórmarkaðir og eitthvað fleira. Mýragata, já. Mýragata. Bara mjög róleg umferð þar. Núna þetta er svolítið í smá ólestri af því að það er einhvern veginn gangbrautirnar ekki alveg á réttum stöðum. Þið lítið ekki á hana sem vandamál hana? Alls ekki. Það koma margar akreinar einhvern veginn og svo endaður í einhverju svona þröngu sem fer hana fram í á slipnum. Hún er róleg og það er bara, fólk fer bara rólega þarna núna. Þetta er eiginlega bara svona smá flöskuháls. Og verktakinn sem eða lóðarhafi núna, hann er mjög meðvitaður þetta að það þarf að vinna í þessari tengingu við hverfið. Að þarna þarf að laga bara bæði hvar stoppistöðunar eru, það eru núna í sjónlínum, hvar eru gangbrautirnar. Það er, ég bara labba yfir það sem ég kem niður, bara bíla bara vinsælastum og stoppa. Þetta er bara mín gönguleið, en ég held að þetta er alveg eftir að verði í lagi, en þetta er náttúrulega Mýragatinni búið að vera vandamál og bara leiðin út á Nes og Granda er bara vandamál. Olíuflutningar, ég var eitthvað, þið varum með einhverjum svona plönum að laga þetta eitthvað, það er flutningar af olíu og það þetta er bara að halda áfram í róleitum, svona. Ég er allavega ekki með svarið stóra umferðarmálum. Ég er píningur til að skoða þessu, en takk fyrir að koma hingað og tala fyrir fegurð og mannlegum skala og fleira til mótvægis við svona peningaafl sem hefur mótað borgin okkar kannski ómikið að undanförnum árum. Samfélaginu bara. Breytum hugsunarhætti. Ásta, Páll og Egill, kærar þakkir. Takk. En við höldum hérna áfram við Rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.
Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín komin góður gestur utan að landi sem í bæjarferð og samþykti að koma hérna að Rauðaborðinu nota ferðina. Við notum alltaf ferðina ef maður út á landi eða fer út á land. Það Sigurður Eyjólfur Sigurjónsson. Velkomin. Takk fyrir. Þú ég get nú bara titlað í rithöfund að þessu tilefni og annars ertu íþrótta- og æskulýðsfulltrúi í Skaftárhreppi. Alinn upp í Pétursey í Mýrdalum, dásalegum stað. Algjörlega. Og varst að gefa út þessa bók sem ansi mögnuð og dálítið einstæmi myndi ég segja að svo ungur maður gefi út bara eins og hálfgerða kennslubók eða sjálfshjálparbók og svona einhvers konar sjálfsæfisögu. Þessi bók heitir Ég ekki fullkomin og kannski við getum séð hana hér. Höfundur 25 ára gamall og hvað kom til að þú ákvaðst að getur sagt okkur kannski bara aðeins frá bókinni, ég náttúrulega búin að lesa hana en mér til sálu hjálpar og mæli með henni fyrir foreldra og fyrir ungt fólk og bara eiginlega alla. En hvað komst til að þú ákvaðst að segja þína sögu? Já, það var kannski það að þegar ég var að upplifa mína erfiðustu tíma að þá ég upplifði svona einmannaleika og fannst einhvern veginn að ég gæti ekki spegla mig í neinum, það væri enginn að glíma við eitthvað svipað og ég. Og ég uppgötaði það þegar ég var í 10. bekk að ég var svona nokkuð góður penni. Það var búið að segja mér það oft en svo var það þess að þegar ég opnaði mig fyrst í 10. bekk að þá sá ég svona hvað ég ætti auðvelt með að skrifa. Og ég hugsaði það að við hjálpað í þessu bataferli að hversu auðvelt ég á með að koma tilfinningum í orð. Og með þessari bók ég náttúrulega að setja fram raunverulega sögu af einhverjum sem hefur raunverulega lent í þessu. Og mitt allavega sjónarhorn á þetta það að það til voða mikið af bara flottum greinum frá fagfólki en kannski vantaði svolítið svona þessa persónulegu nálgun á þetta. Og ég vona bara innilega að það geti einhver speglað sig í þessari sögu og þetta eftir að hjálpa ykkur ég vona það bara innilega. Já, það sem þú gerir líka að þú segir þessa sögu af einmitt því hvernig kvíðinn smám saman fer svona eins og að reyna að taka yfir eða þannig, eða þú leyfir einhvern veginn kvíðanum eða kvíðin, hvernig sem orðum það nú. Já. Allavega verður kvíðinn lamandi og þú ert svona farin að eiginlega hika við að taka þátt í einmitt skóla viðburðum og ferðum og svoleiðis. Og svo færðu hjálp og það raunverulega aðalega með því að segja þína sögu með einmitt skrifum í bloggi, tala við þína nánustu og að tjá þig við sálfræðingar og fagfólk. Þetta svona vinnur allt saman. Jú, og rauninni fer ekkert kannski bara eins og með alla aðra erfiðleika að rauninni það fer ekkert gott að gerast eða hlutinni fari ekki rétt átt fyrir maður byrjar að fara rót vandans og tala um tilfinningar, hvernig manni líður. Og út frá því svo hægt að vinna sig í rétt átt en ég kannski glímdi við það þarna fyrst þegar ég 12 ára þegar ég rauninni bara mamma mín spyrir mig þetta kvíði sem þú ert að glíma við og ég bara skildi ekki innihaldið. Skildi ekki innihaldið í hvað þýðir kvíði, heyrt orðið en vissi ekki hvað það þýddi. Og það eru alls konar svona hugtök í þessari sögu líka eins og fullkomnunarátta. Það til dæmis eitthvað annað sem að ég skildi bara enga veginn en skil svo vel í dag og minn kvíði rauninni voða mikið byggist á fullkomnunaráttu. Þannig að það margt svona það er svo margt sem að með útgáfu bókarinnar sem að ég svona var hugsað tilbaka og veltur upp alls konar ástæðum hvers vegna fór þetta svona. En það er engin ein ástæða fyrir því, einhvern veginn bara margþættar ástæður sem koma til. Já, þú ferðið mitt yfir það. Það eru bara nokkur svona, einhvern tíma verður of mikið af
Flækjum, já, og þá ferðu, en svo setur bókinu upp nefnilega, hún ekki svona í flækju bókin, sko, maður skilur flækjuna, en hins vegar bókin eitthvað svo, meira svona eins og leikur, að þú eiginlega setur hún upp sem svona, lýsir fyrir manni þessum þrautum eiginlega, og það sem fallegt að sumar eru virkilegar þrautir eins og að tala á mannamótum eða eitthvað erfitt, sko, en sumt eru minni þrautir og þá skynja maður einmitt eðli kvíðans, sko, hvernig hann virkar og þú ert raunverulega svona hálfgerði samræði við kvíðan í þessari bók sem ég finnst vera mjög skemmtilegt. Já, þetta náttúrulega algjörlega á dýptina, maður fer alveg bara segja frá þessu nákvæmlega eins og þetta og svolítið bara sumt að þessu eitthvað sem maður kannski skammaði sín fyrir á sínum tíma en maður bara eins og opinn í dag og tilbúin til að tala þetta og mér finnst í rauninni ekkert mála að segja frá þessu núna, ég er svo tilbúin til þess, sko. Og hefur þú fundið nú þegar að það hjálpi einhverjum bara það vita þú hafir svo skrifað þessa bók, að það sé svona einhvern veginn bara. Já, í rauninni bara áður bókin kom út, sko, bara þegar fólk vissi hvað ég var að fara að skrifa og ég væri 25 ára, að þá var þetta svona strax eitthvað sem að fekk fólk til að staldra við og skoða, sko. Þannig að bara ég fekk til dæmis bara viku áður en að ég var með mína fyrstu kynningu, að þá fekk ég skilaboð frá föður drengs sem var búinn að glíma við kvíða í mörg ár og vildi endilega komast að geta lesið bókina, sko. Þannig að bara svona, þetta sagði mér ég væri að gera eitthvað rétt, sko. Já. Þetta væri að fara að virka. Þú ert raunverulega svona að safna saman aðferðum sem þér hafa verið kendar svona nokkur aðferðir eða gefin verkfæri eða svo leiðis. En þú ert aldrei búin að móða saman sjálfur úr þínu reynslubanka nú þegar. Þú ert að gefa okkur svolítið verkfæra kistu, sko, sem líka það sem ég veit svolítið ánægulegt hvað það að mörgulegt einfalt. Þetta svona að skora, fara út fyrir þægindaramman og skora á hólm, það ekki? Jú, og í rauninni, sko, þetta bara eins og með markmiðin, maður þarf að setja sér raunhæf markmið og þegar maður að byrja að fara út fyrir þægindaramman þá oft voða freistandi að ætla sér of, maður gerir jafnvel of mikið, þannig að maður þarf svolítið að passa þessa línu, sko, að skrefið út fyrir ramman sé raunhæft, svo farir ekki aftur í, sko, öfuga átt. Já. En eins og ég í dag, sko, ég rauninni bara lifi fyrir það að fara út fyrir þægindaramman, sko. Já. Getur það farið svona, heldur þú bara oflangt í þá átt að vera bara algjörlega út fyrir þennan ramma? Ég hugsa bara, ég sé svo meðvitaður einhvern veginn hvað ég get, mín líðan, hvernig mér líður og þess vegna ég ekki að lenda, á neinum múrum eins og gerist áður, sko. Ég ekki að falla í þessu gryfjur. Þannig að ég held að þetta sé bara reynsla og maður búin að læra á hvernig þetta virkar og maður fljótur að vinna sig upp ef maður lendir í ykkur. Já, ég ætla að segja það einmitt. Það náttúrulega í öllum bata þá það þessi möguleiki að þú á bakslaginu og svo leiðis. En þín leiðir fyrst og fremst þá að þú ert þetta með þessar innri raddir eiginlega, þú ert að setja fram í bókinni, þannig að þú eiginlega setur á stað samtal í sjálfum þér, en þú mælir svo innilega með þessari samræðu við aðra, það ekki? Jú, algjörlega og meira varðandi, sko, eins og þægindaramman stundum ég bara svo komið fram, sko, ég get alveg strögglað ennþá, sko, bara þó að allt virðist rosa frábært og flott og búin að gefa út bók og gengur vel og allt það koma ennþá erfiðir dagar, en það bara svona einhvers konar sjálfstal sem maður beitir, stundum tala maður einlega bara upp átt. Maður kannski eitthvað svona þungur á mótnana eða eitthvað, þá það bara Siggi, come on, rífðu þig í gang, þú veist alveg hvað það er til, sko. En sko, þú tala líka fallega vináttuna, þarna, hvað skiptir máli að þegar þér kannski leið sem verst og varst í sveitinni, sko, og þurftur að taka, hvað ekki skólabíll sem þú þurftur að taka í, til Víkur. Og þessi svona tilfinning var það ekki þegar að kemur vinur í heimsókn? Jú, það einmitt kannski svolítið, ég fekk þessa spurningu á einni af kynningunum sem ég er búin að vera með eftir að bókin kom út.
sem sagt, varst aldrei fyrir einelti? Og einmitt bara mjög góð spurning og því að ég svo sem svara því ekki beint inn í bókinni en svarið við því nei, ég var aldrei fyrir einelti og í rauninni það sem gerðist var það að náttúrulega þegar maður hættir að mæta í skólan og umgangast vini sína þá ósjálfrátt náttúrulega svona slitna tengingarnar og þetta verður ekki alveg eins svona náið og á þessum tíma upplifði ég sem svo að ég skipti einhvern veginn engu máli og það verði enginn að spá í mér og þarna þessi saga sem hún vitnar í bókinni, þarna komin föstudagur og ég var ekkert búinn að mæta í skólan þessa viku og þá hringt heim og þá það mamma vina míns og spyr hvort að megi koma í heimsókn og ég rauninni var ekkert búinn að segja honum að ég myndi setjast og sögu í bókina og ég reyndar ekki búinn að spyrja hann að því hvort hann muni eftir þessu sko en þetta svo sem kannski smáatriði í sögunni en samt bara sýnir fram á það hvað þetta skiptir mig miklu máli og og bara þú veist hvernig við nálgumst þá sem eru að glíma við svona andleg veikindi þú veist það kannski ég fekk þessa spurningu einmitt bara á einni af kynningunum sko hvernig nálgast maður einhvern sem kvíðinn í fyrsta lagi áttu alls ekki að vera ítinn en það þarf samt svona auðvitað skilja það á einhverju tímapunkti þarf maður svona aðeins að íta einhvað en það mjög vant með farið en þetta snýst fyrst og fremst bara umhyggju, áhuga og bara sýna að maður sé til staðar sko og í þessu tilfelli skipti það mjög rosalegu máli að því að mér fannst ég einhvern veginn vera svo einn og mér fannst enginn vera að hugsa til mín en svo kemur þessi í heimsókn og hann var ekkert að gera það til þess að eiginlega sína samhuga eða svoleiðis, hann vissi ekkert kannski hvaða hlutverk hann var að leika, kannski stórt hlutverk í þínu lífi Nei, og svo líka svona spurningar sem að vakna hjá mér núna eftir að bókin kom út hreinlega og þegar rauninni krakkarnir sem ég var með í skóla eru farin að fá núna bara þessa hlið sem að þau rauninni þekkti ekki áður, ég var bara lokað á þetta áður að sko ég náttúrulega setja þessa bók fram til þess að fræða sem fræðsluefni og þetta snýst ekki bara þá sem eru að glíma við kvíða, heldur snýst þetta líka að þeir sem eru að umgangast þá reynilega skilji hvað að gerast sko. Það eiginlega mjög góður góð afstæða til líka bara að skrifa og svona bóka, þetta einmitt ekki það að gera að segja fólki sem flestum að lesa svona bók, af því það eins og þú segir, vináttan skiptir svo miklu máli og skilningurinn og þessi vinur þinn hringdi eða móður hans og spurði hvort hann mætti koma í heimsókn og hann kemur til þín og það bara það að hann skuli teygja sig eftir tengslum þegar þú upplifir að þú væri algjörlega tengslalaus og svona einn sko það ekki beinleinis hvað hann gerir sko þú veist í heimsókninni eða hvað Nei, heldur þetta snýst þetta bara það að þú veist hann kom og og bara þú veist maður þurfti bara að finna að maður skipti máli það einhvern veginn svona, eins og ég segi, það var mjög erfitt félagslega og við erum bara þannig, við erum bara manneskjur og við þurfum félagsleg tengsl og og ég sjálfur sér líka rosalega þakkláttur fyrir það að eiga gott fólk í kringum mig á þessum tíma af því að þegar maður gat ekki leita til vinanna eða einhvern veginn bara var í þannig stöðu að maður treysti sér ekki til þess að þá náttúrulega geta leita til ömmu og afa og sem að voru bara allt í kringum mig sjálfur sér, næsta nágrenni. Þú átt gott fólk að þér geti votað sannarlega einstakt fólk og það kannski það náttúrulega ekkert allir sem eiga bara aðstandendur svo nána sko, þannig að það þá kannski þess að heldur mikilvægt þessi svona áminning hjá þér til bara kannski krakka í skóla, það ekki vera vakandi fyrir því ef einhver einn eða hvað myndir þú svona ráðleggja fólki sem kannski skilur ekki kvíði eins og þú gerir bara, veist ekki hvað kvíði en hvernig leggur þú þig eftir því ef þú sérð eitthvað sem þú heldur þessi kvíðin að svona mynda tengsl á einhvern hátt eða ég náttúrulega bara að því að maður er að upplifa þetta sjálfur og maður veit allavega svona þykist vita hvað þetta snýst
að þá leggur maður áherslu á það að maður svona sér og upplifir að einhver í vanda staddur að taka bara spjallið sko. Og þú veist, það er ekki endilega alltaf að snúast bara hvernig líður þér, þú veist, það er ekki endilega að spyrja því, heldur bara, þú veist, að spjalla daginn og veginn og bara, þú veist, finna að, eins og ég segi svo oft, að maður skiptir máli. En það þannig að fólk verður einhvern veginn vandræðalegt yfir því ef það sér einhver svona dregur sig aðeins út eða einhver í vandræðum, þá verður fólk yfirleitt svona, við erum svo mikið hópdýr, vandræðalegt yfir því og finnst það að þurfa að koma nálgast með einhverjum ákveðnum eða tilteknum hætti og þurfa að kunna það og vita það. Sko, þannig að það er oft einhver algjör vandræðagangur sem að svona spólast upp. Þannig að þú kannski, mann finnst þið svo að lesa þessa bók að það sé málið bara líka rjúfa þann þægindaramma, að vera bara í hópnum, bara að eiginlega hvatning kannski til okkur allra. Því það er ákveðin kvíði, svona félagslegu kvíði hjá hópnum að finnast fólk ekki kunna að umgangast þá sem líður illa. Algjörlega. Þannig að þar þarf bara einmitt að rjúfa vítahringinn og bara fara og segja eitthvað. Þú veist, að segja eitthvað er betra en ekkert. Já. Já, kannski ekki segja eitthvað ljótt, en... Já, akkurat. En finnst þér ekki að foreldrar þínir hefðu átt að þú segir að má ekki vera með ýtni og svona... hefðu ekki skóla yfirvöld eða foreldrar einhverjir, ef þeir hefðu átt að sig kannski á því fyrir að þetta var kvíði, hefðu þeir fyrst að þínum mati kannski, án svo þú sért að dæma, sko, átt að ýta við þér? Eða var það ýtni, skilur? Það er svo erfitt að meta svona, hvað ég segja, aftur í tíman. Þú veist, þetta er auðvitað rosalega svona fín lína varandi það, þú veist, hvernig þú átt að nálgast þetta sko og hversu ítinn þú átt að vera en það má heldur ekki vera þannig að það sé einhvern veginn bara allt svolítið já og amen, látið eftir þig sko að þú fóður að stjórna þér algjörlega og þú verður að fá einhverju áskoranir út í daginn sko til þess að þú náir einhverjum framförum. Þú tala svolítið jólin. Já. Svona, maður skilur þetta bara, það er mjög mörg börn sem að ég verð að segja bara fara frekar illa út úr jólunum ekki þá gjafalega séð það svoleiðis heldur þetta er svo mikill svona hápunktur sem er byggður upp strax á haustin eins og þú lýsir því að þú byrjaði bara að hlakka til jólana einhvern veginn og bjóst til svona gulrót eða þannig og síðan kom þessi tími eftir jólin sem var þá svo mikið spennufall og ávísun og svona á vanlíðan En þú talar, hjá eftir því sko að mín hugmynd er eiginlega á hverjum jólum bara akkur erum við að búa til svona einhverja spennupunta, þú veist, væri ekki betri einhvern veginn að sleppa því bara og hafa svona minna umstang og vera ekki að spenna þetta upp en mér finnst þess að þú sért að segja að það er jákvætt að hafa eitthvað til að hlakka til og... Já, það er náttúrulega bara sem hélt mér gangandi sko á sínum tíma að ég náttúrulega frábært áhugamáli náttúrulega mikið fyrir íþróttir og að fylgjast með liðunum sínum spila til dæmis bara í enska boltanum alltaf helgar að geta átt það alltaf inni sko og já það er bara eins og ég segi bara algjörlega lífsnauðsynlegt að eiga gott áhugamál á þessum tíma sko og eins bara varandi svona það litla félagslíf þannig sem ég stundaði á þessum tíma var eiginlega helst að mæta fótboltaæfingar sko þannig að hlakka til einhvers er bara lífsnauðsynlegt. Þannig að þá, ekki bara til jólana sko, ekki Nei, bara almennt sko. Já, þú þarft eiginlega að búa svona inn í þínu lífi til svona lítið, alls konar eitthvað sem að þér finnst vera skemmtilegt. Já. En það er náttúrulega kannski stundum í miklum kvíða, þá kannski byrjar það svolítið að fenna yfir hvaða er skemmtilegt. Já, ég er svo sem kannski tengi ekki kannski beint við það sko, það er einhvern veginn Nei, það er kannski meira hvað þá kom út í þungliði, ég er nú ekki fagmanniski, ég ætla ekki að segja. En segðu mér þá eitt, það er svolítið talað núna skólakerfið og að það sé að skólakerfið, það sé eitthvað að svona í skólum og þessar eineltis, til dæmis eineltis, aðgerðir eða
áætlanir, að þær stundu bara virki ekki vel og það er ekki bara þá einmitt eineltið heldur, það eru margir sem segja að það vanti bara einhver svona samræðu í skólakerfið. Þú veist, það sé svo mikil áhersla á að læra eitthvað og klára eitthvað námsefni, en þessi svona samræða tilfinningar og líðan og bara skoðanir og skoðanarskipti, það vanti, myndir þú taka undir slíkar pælingar? Já, og það er náttúrulega líka eina af ástafanum fyrir ég fór á stað í þetta verkefni að skrifa þessa bók og kynna þetta er það að ég minnist þess ekki að hafa fengið neina fræðslu kvíða inn í grunnskóla sem dæmi, sko. Nei. Og eins og ég sagði áðan að þetta snýst ekki bara þá sem eru að glíma við þetta, heldur þetta náttúrulega líka þá sem kunni ekki að nálgast þá sem eru að glíma við þetta. Þannig að ég held að það sé mjög nauðsynlegt og þetta er bara kvíði almennt, þetta er mjög algengt inn í skólunum og ég hlakka mitt mikið til að geta farið inn í skólana, það er ég ætla að byrja á því frá með næsta hausti. Já, og ertu búin að bjóða fram aðstoðina eða svoleiðis? Já, í rauninni þessar kynningar sem ég er búin að vera með núna í vor rauninni snúast það að móta hugmyndina, hvernig ég á nálgast verkefnið, hvernig ég á að koma fram í skólanum og tala þetta. Þannig að ég hlakka mikið til þess og búin að fá margar góðar hugmyndir til að vinna úr, eiginlega offrambóða hugmyndur sem er bara lúxusvandamál. Og þú heldur að skólarnir séu svona all land, jafnvel séu bara opnir fyrir þessari fræðslu? Já, ég heyri ekki annað og á þessum stöðum sem ég er búin að fara á að það er mjög ánægilegt að hitta fólk úr skólakerfinu og ég mitt ferðinni sem ég fór í daginn að austur og norður að það voru einum fyrirlesturinn þar sem að einn kennari vildi bara fá mig daginn eftir inn í bekkinn sinn að ræða þetta, sko. Já. Þannig að... Og gastu gert það? Fórstu daginn? Nei, ég hafði því miður ekki tök á því. Þannig að ég mæti hress næsta haust. Já, en þú fannst að það var áhugi og það er sannarlega þörf á því, sko? Já, algjörlega. Það er bara, út úr öllum þeim kynningum sem ég er búin að vera með, þá er það bara algjört samdóma álit, sko, að þetta sé eitthvað sem að þörfur á. Þannig að það, eins og þú segir, það hefur, í gegnum allt þitt nám, þá hefur aldrei verið talað raunverulega aldrei verið talað tilfinningar og erfiðar tilfinningar. Bara almennt tilfinningar held ég. Og líðan, bara hvernig fólki líður. Og það er svo algengt, svona andlega vanlíðan, eða finnst manni allavega í umræðinni að sé. Þannig að það má alveg ætla að það væri kannski, bara mjög skynsamlegt að byrja einhvers konar kynningar inn í grunnskólanum, eitthvað sem sagt. Já. Ég þekki ekki bara nákvæmlega hvernig þetta svona almennt á landsvísu, sko. Það eru sumir sem að hafa orðað svo sterklega að skólinn, sko, svona eins og grunnskólinn, sko, ali á bara líka við eins og sjálfshatri, sko, það sé eitthvað í okkar skólakerfi sem að bara gera það verkum að fleiri upplifa að þeir séu ekki einhvern veginn nógu góðir og fari, já, kannski það er einhvern svona fullkomnar árátta kannski í kennslukerfinu eða þannig. Já. Heldur þú að það sé líka? Ég er svo til í því? Já, það má vel vera. Ég er svo sem ekki þannig pælt í því á dýptina, sko. Þú þarf ekki alveg að varpa að skömmin yfir á skólakerfi? Nei, eins og ég segi bara að þetta eru margþættar aðstæður sem koma til að fór sem fór. Og samt bara, það snýst bara það að ég fór að gera óraunhæfar kröfur til sjálfs míns og var svo meðvitaður það. Ímyndi mér óraunverulegar aðstæður sem að bara í dag er algjört rugl, hvernig mér datt í huga að leyfa mér þetta, sko. En eins og ég segi, í dag bara svo hvað maður er meðvitaður eigin líðan og er eiginlega bara komin í rútínu með að fara út fyrir þægindarammann. Og þá er eiginlega lífið bara alveg frábært, sko. Það er bara svoleiðis. Já, og þú mælir með svona, þú veist líka að fólk fari til sálfræðinga, tala við fagfólk. Já, mér finnst mjög mikilvægt líka að það komi fram að því að mér líður mjög vel í dag og gengur vel. Að ég er ennþá að hitta sálfræðing í dag og fer alltaf bara miðað við á 6 vikna fresti, bara með fasta rútínu og sem að mér finnst bara alveg frábært, sko. Og þó að
mér líði ekkert illa og ekkert með stóra flækjur á bakvið mig sko, að þá þetta samt bara eitthvað skott aðeins að ræða daginn og veginn og létta á sér sko. Það náttúrulega verið að tala að það þurfi að svona auka sálfræði þjónustu barna út á landi sérstaklega og líka náttúrulega höfuðborginni. Já, ég hef mér tekið eftir því á þessum umræðum sem ég átt út á landi að þetta náttúrulega, fyrsta lagi þetta náttúrulega dýrþjónusta og í öðru lagi hún ekki til staðar og þá þarf að sækja hana líka langa leiðir. Þannig að það svo önnur umræða einmitt sko, þessi pólitíska hliða á þessu varðandi kostnað. Já. Það kemur pólitíkin inn hérna. En þú ætlar að bara vera duglegur að kynna, er það bara, þú ert bara fullt prógram núna í að fylgja bókin eftir og ræða málin. Líka í sumar, þótt að skólanum sé að ljúka. Já, ég veit nú, ég taki mér ekki smá sumarfrí og fari stað aftur í ágúst. En ég svolítið bara að skipuleggja mig frá degi til dags og ég fekk nú spurningu einmitt bara þegar ég var að fara á stað, þú veist, hvernig skipuleggum maður útgáfuhóf. Ég hef ekki hugmyndu það. Ég bara fór á stað og er sem sagt að byggja þetta fyrst og fremst upp á fyrirlesturum. Ég er ekkert mikið að lesa upp á bókinni sem slíkri. Af því rauninni sko, ég klára að skrifa bókina í maí 2023 og það náttúrulega vantar svo náttúrulega allt það sem búið að vera að gerast núna síðan þá sko, sem náttúrulega alveg stórkostlegt tímabil sko. Kallar á aðra bók reynilega. Kallar á aðra bók sko. Og kannski að taka saman einmitt allt sem þú átt eftir að upplifa og hefur nú þegar upplifað þegar þú ert í þessari samræðu út land við fólk. Já, algjörlega. Ertu byrjar að skrifa puntar hjá þér svona? Það eitthvað voða lítið en það kemur. Já, þetta verður ekki þín síðasta bók en þú ert samt í starfi sem íþrótta- og æskulýðsfulltrúi og það svona kannski íþróttið en maður hefur ekki fundist vera beinlínis mikið pláss fyrir tala tilfinningar í íþróttum eða ég skal ekki segja sko en notar þú tækifæri þar svona eins og að fylgjast með líðan og hvetja börn til að ræða eða ungt fólk til að ræða sína tilfinningar? Já, auðvitað ósjálfrátt fer maður í það svolítið að spegla sjálfan sig í svona þegar maður er að vinna með börnum og ungmennum sko og og þetta búið að vera líka bara svo það komið fram, ég hugsa að þessi ungmennafélagshreyfing sé það sem kom mér aftur á beinu brautina. Ég er 17 ára gamall, nýhættur í menntaskóla og er beðinn að taka mér þjálfun hjá ungmennafélaginu Kötlu í Vík og síðan þá er ég eiginlega búinn að vera samfleytt í þessu í hvað það eru liðin 8 ár núna í mars síðastliðnum síðan að ég byrjaði í þessu og þetta hefur einhvern veginn bara skapað mín gildi í lífinu, gefið mér margar af mínum bestu minningum og og þarna kannski kom ég inn á þennan vettvang einhvern veginn að mér fannst ég aftur skipta máli einhvern veginn. Fannst að skipta máli hvað ég var að gera og það kannski bara hefur haldið mér svona gangandi og náttúrulega bara síðustu 3 mánuði uppskilið mikið fyrir það sko. Ég fekk einmitt grasrótar viðurkenningu KSÍ núna í febrúar. Já, til hamingju með það. Takk fyrir og hlaut svo starfsmerki UMFÍ á dögunum. Þannig að þetta ég hugsa að ef ég ætti að segja einn tímapunkt sem að hefur svona komið mér á rétta braut að þá var það þegar ég kom inn í íþróttirnar og fór að vinna með börnum og ungmennum sem ég svo búinn að gera í að verða 8 ár núna. En hvað með börn sko sem eru kannski ekki góð í íþróttum og kannski bara heltast úr lestinni eða er ekki svona afreks sko. Er það ekki svona svolítið áskorun fyrir líðan barna? Jó, ég myndi ætla það. Ég náttúrulega kannski þekki ekki inn á kannski mjög vel þetta stærra umhverfi. Ég náttúrulega kemur litlu samfélagi út á landi og mín hugsjón hefur alltaf verið svo að virkja sem flesta til þáttöku. Og auðvitað er þetta er rosalega mikilvægt að sé alltaf til líka hreyfing fyrir þá sem að ætla sér ekki í alla leið sko, sem að vilja vera með og svona litlum stöðum út á landi að þá held ég að sé einhvern veginn aðstöðuna verði frekar þannig einmitt að við séum að skapa þannig að
það geti allir stunda íþróttir á sínum forsendum sko. Og eins og í mínu tilfelli, ég hef aldrei litið á mig sem besta þjálfaran. Heldur snýst þetta bara félagslega hlutan. Já. Og það snýst það líka, þessi kvíðinn hérna í þessari bók, ég er ekki fullkomin. Sigurður Eyjólfur Sigurjónsson var að gefa út þessa bók fyrir hlustendur og áhorfendur sem að detta inn í spjallið og hún er bara nýútkomin og er útgáfa í Reykjavík. Já, ég verði í Bæjarlindinni núna í kvöld. Jæja, og Bæjarlindinni hvað? Bæjarlind 14. Bæjarlind 14. Já. Fyrir það sem vilja koma og hlusta á þig og samfagna og svo ferðu bara og ert búin að vera með útgáfuhátíðir út á landi einhverjar og heldur áfram. Já, ekki spurning. Þannig að við hvetjum alla að lesa þessa bók þá sem að kljást við kvíða og unga sem aldna. Þetta nú ekkert síður fyrir þá sem eldri eru sko. Já, það mitt bara gott að bæta því við líka því ég skrifaði náttúrulega bókina með börn og ungmenn í huga en eftir hún kom út að það sem hefur komið mér mest óvart það hvað þetta nær til miklu breiðari aldurshóps heldur en gerði ráð fyrir og og mitt margir svona, hvað ég segja, mitt bara segja mig frá þessu sko. Þetta náttúrulega bara hlutir sem voru ekkert talað hérna áður fyrr. Nei, kemur í ljós að það eru mjög margir hugsa ég sem þekkja kvíða. Já, algjörlega. En sumir kannski mitt eins og þú segir, veit ekki að kvíði er kvíði, héldu að vera eitthvað annað, það þetta, og það það kannski eins og þú segir, það eitthvað valdefling felst í því að átta sig á því að þetta er kvíðin ekki eitthvað annað og að það eiga og það ekkert eitthvað hrikalegt sem að tengist bara þér heldur þetta algengur fylgikvilli mannskepnunar. Já. Kæra þakki fyrir að koma að rauðaborðinu og segja okkur frá bókinni þinni nýju og til hamingju með hana. Takk fyrir og gangið vel í þinni vegferð og þinni ferð skólakerfið og landið og bara fyrir hönd deila barnanna og okkar og þakka þið fyrir að leggja þá ferð á þig. Takk fyrir, kærlega. Ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í þessu spjalli og Pétri Fjellstedt fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar. Ég heiti Oddný Eir og við höldum áfram að ræðum lífið og tilveruna hérna við rauðaborðið eftir smá stund. Förum í 5 mínútur. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þá komið að því að reyna átt okkur aðeins á stjórnmálunum í Bretlandi, þar sem eru mikla sviptingar. Hjá okkur Guðmundur Auðunsson hagfræðingur, fréttaritari okkar í London. Hvað blessa, Guðmundur? Já, komið sæl. Já, við tölum eiginlega síðan saman bara stutt eftir kosningar. Það voru merkilega kosningar. Verkamannaflokkurinn vann svo sem ekki mikið á, hlutfallslega. Sótti ekki mikið meira fylgi en fékk mikinn meirihluta í þinginu, fyrst og fremst út af hruni verkamannaflokksins. En síðan kannski þetta veltaði fyrir sér hvort að Keir Starmer og ríkisstjórnin hans hafi tekist að nýta sér mikinn meirihluta í þinginu til einhverja svona breytinga að ná fram stefnu verkamannaflokksins í stórum málum eða hvað? Hver staðan? Hvernig nýtist þessi meirihluti? Þessi meirihluti nýtist eiginlega mjög illa. Það sem að má segja að all góðvild sem að flokkurinn hafði fengið í kjölfarkosningana hafi meira og minna horfið. Það sem að gerist það að verkamannaflokkurinn ákvað það að meira og minna losa sig við vinstri arm flokksins og héldu að það myndi nægja til þess að með því að færa sig inn á miðjuna og jafnvel til hægri að þá myndi þeir ná tökum. Það sem gerðist í seinustu þingkosningum var það að verkamannaflokkurinn fekk meira segja 300.000 færri atkvæði en Jeremy Corbyn fekk í hrunkosningunum 2019. Í prósentum var þetta meira en varla mikið meira. Það var 35%
fylgi sem að flokkurinn náði sko mörg hundruð manna þingmeirihluta. Það breska kerfi sem býður upp á þetta með einmenniskjördæmum. Það sem gerðist í seinustu kosningum var það að íhaldsflokkurinn hrundi og hægra fylgi klofnaði í tvennt og Reform sem svona hægri populísku flokkur, mjög líkist mikið það sem að gera í Evrópu og í Bandaríkjunum í kringum Trump. Náði töluveru fylgi, þó ekki mjög margum þingmannum, náði 5 þingmannum út á einmenniskjördæmin, en núna voru kosningar í sveitarstjórnum sem eru haldnar hluta af landinu árlega og þær voru bara fyrir 2 vikum síðan. Og það sem gerðist þar var það að Reform, þessi hægri populísku flokkur, vann stórsigur, íhaldsflokkurinn hrundi og verkamannaflokkurinn tapaði töluveru fylgi líka. Þannig að Reform, hægri populíski flokkurinn var langstæðstur, 30% fylgi. Íhaldsflokkurinn var með minna fylgi heldur en frjálslyndi flokkurinn, Liberal Democrats, og verkamannaflokkurinn fekk útreið líka, en það má taka það fram að þessar kosningar, að því það eru bara hluta á landinu, voru á svæðin sem eru venjulega talið sterk fyrir íhaldsflokkin. Verkamannaflokkurinn tapaði reyndar svolítið fylgi ákveðnu svæðum í norðrinu sem að Reform bætti við sig, en fyrst og fremst var þetta var utan stærri borgana og utan svona traditional svæða sem verkamannaflokkurinn hefur verið sterkur. En vísbendingarnar út frá þessum kosningum gætu bent til þess að ekki einungis íhaldsflokkurinn hrunin, heldur verkamannaflokkurinn í slæmum málum og það voru margir á vinstri væng breskra stjórnmála sem héldu því einmitt fram að það væri hætt á því að í næstu kosningu gæti Reform eða hægri populistar einfallega unnið þingkosningarnar og ef þingkosningarnar færu fram með þessu fylgisveiflum sem voru í seinustu kosningu þá væri það virkilega mögulegt. Og það sem má segja hafa bitið Starmer og verkamannaflokkin í afturendan var það að flokkurinn hélt að hann gæti komist af án vinstri hluta flokksins og ef það eru skoðaðar fylgishreyfingarnar frá þeim sem kusu verkamannaflokkin í seinustu þingkosningum og hvað kusu núna í sveitarstjórnarkosningunum þá var stærsti hópurinn fór ekki til Reform sem voru stóri sigurvegararnir. Þeir reyndar fengu töluvert fylgi frá fyrrverandi kjósendum verkamannaflokksins en stærsti hlutin fór annars vegar til frjálslyndra sem eru að stilla sér upp aðeins til vinstri við núna. Þeir hafa hlaupa á milli vinstri og hægri í Bretlandi og svo græningja sem unnu nokkuð góðan sigur. Þannig að flokkurinn, en sérstaklega til vinstri, en virðist sem að lærdómurinn sem Starmer og klíkan hans í verkamannaflokknum hafi lært af þessu, sé að þeir þurfi að gerast koma hart niður á innflytjendum og meira að segja alræmt ræða sem að Starmer flutti fyrir nokkrum dögum og við komum kannski á aðeins nánar vegna sem ég held að það sé mikilvægt að fjalla það sérstaklega. En staðan eiginlega mjög slæm fyrir verkamannaflokkinn. Hann búinn að þeir eru byrjaðir að ráðast á útgjöld í félagsmála sem að meðal annars eru vegna þess að þeir lofuðu að hækka ekki beina skatta í seinustu kosningum og eru að brenna sig á því þannig að þá enn einu sinni að taka bækurnar og balansera bækurnar á bökum fátækasta fólksins í Bretlandi. En má ekki segja það að stefnan hér Starmer hafi verið frá upphafi að tryggja flokknum völd með því að fara í samkeppni við hægrið. Hann með efnastefnu sem að ekki stangast svo mjög á við íhaldsflokkin. Út af Úkraínu og fleira og kröfum aukin herútgjöld að þá hefur hann
eiginlega ítt umhverfismálum og loftslagsmálum til hliðar. Hann hefur líka aukið mjög skerðingar í félagslega kerfinu og svo núna þegar flokkurinn fær skell í sveitarfélagakosningum að þá eiginlega tekur hann upp útlendingastefnu umbótaflokksins. Þannig hann alltaf að svara veikingu verkamannaflokksins með því að færa hann alltaf til hægri og þá eiginlega spurningin eftir hvað eiginlega eftir að vinstri í verkamannaflokknum? Það voðalega lítið orðið eftir. Það eru reyndar, má kannski segja, af þessum rúmlega 400 þingmönnum, þá eru kannski 40-50 sem myndu teljast vinstrimenn og eru að reyna að en þetta fólk hefur verið jaðarsett í flokknum, til dæmis ekki í ráðunautum, hefur gersamlega verið jaðarsett. Svo kannski 50 í viðbót sem eru svona, maður geti kallað soft left, sem sympatísk gagnvart skoðunum vinstri manna en vilja ekki ganga gegn flokksforystunni. Herferðin gegn vinstri mannum hefur verið gegndarlaus í verkamannaflokknum. Og það sem hann að veðja á virðist vera að vinstri menn hafi ekkert annað að fara vegna einmennskjördæmanna. En það takmark fyrir því hvað hægt að bjóða vinstrimannum vegna þess að ég myndi segja að allavega 20% kjósenda og í Bretlandi vinstrifólk með allavega 20-25% vinstrifólk með stóru vaffi. Og þetta fólk hefur möguleika að kjósa óháða frambjóðendur eins og Corbyn var ýtt út úr flokknum. Fyrrverandi formanni sem alveg ótrúlegt, en hann bauð sig fram sem óháður og náði góður í kosningu og það voru nokkrir sérstaklega aktivistar gegn þjóðamorðinu í Palestínu sem að bauðu sig fram og náði þingsætum, þannig að það eru 5 óháðir þingmenn sem eru á vinstri vangnum og þessi staða. Og þetta það sem hann að veðja á. En vandamálið það að það sem geti gerst í seinustu kosningum væri svona spegilmynd af því sem í þingkosningum, spegilmynd af því sem gerðist fyrir árið síðan að verkamannaflokkurinn hrunji, Reform bæti ekkit rosalega mikið við sig. Ég held að efri mörk þeirra séu eitthvað rúmlega 30%, en þeir þurfi ekki mikið meira en 30% ef að vinstra fylgi yfirgefi verkamannaflokkin, fer á græningja og áháða og frjálslyndaflokkin, að þá dreifist það og þannig gæti Reform hægri popúlíska flokkurinn komist til valda á bara rúmlega 30% fylgi. En þetta virðist ekki vera lærdómurinn sem að Starmer að átta sig á vegna þess að eins og þú segir, hann bara að færa sig lengra og lengra til hægri, flutti alræmda ræðu fyrir 2 dögum síðan, þar sem var það voru rasískar hundaflautur sem að noti íslensku á ensku hugtaki sem að voru notaðar í gríð og erg. Hann talaði það að bresku eyjarnar væri að breytast í islands. Bretland væri að breytast í Island of Strangers eða eyja hinna ókunnugu og það má alveg vera ljóst að hann að vísa til þess að það séu innflytjendur sem séu þessar ókunnugu og sérstaklega þessi líti út öðruvísi heldur en svona meðalhvíti Breti sem þetta, sá meðalhvíti Breti ekki lengur til. En þó hann hafi verið það kannski einhvern tímann í fyrndinni. En hann til í hugum manna og hann til í pólitísku umræðu og það getur verið raunveruleiki líka. Já, það alveg rétt. Og þessi ræða Starmer sem var ótrúleg minnir á miðflokkinni á Íslandi og var að reyna að nýta sér popúlíska andúð og hræðslu við innflytjendur til þess að reyna að komast greinilega ná tilbaka fylgi sem að fór yfir á Reform. En þetta auðvitað, það margbúið að sanna það
Svona gengur ekkert upp vegna þess að það sem gerist við slíka skoðanir það að vera að gefa lögmæti til gagnvart rasískum skoðunum reform þannig að þeir, ef þú ert rasisti og kýst út af innflytjendamálum, þú fer ekki að kjósa verkamannaflokkin út af því, þú fer bara alla leið til reform eða kýs flokkin sem virðist vera álíka skelfilegur í innflytjendamálum og reform nú til dags. En hvernig bregst flokkurinn við? Þessi ræða fór náttúrulega víða og það var verið að vísa til þess að þarna mætti finna ómað orðræðu nýnasista frá því 1970 og þar bil svona þegar þessi rasíska umræða byrjar en miklum jaðri í bresku stjórnmálum. Hver eru viðbrögð fólks inn í verkamannaflokknum? Sko, ég held að vinstri menn eru alveg æfir og margir þingmenn hafa reisið upp bara öskrandi illir í þinginu. Það eru ennþá vinstri sinnaðir þingmenn sem eru þingmenn verkamannaflokksins sem eru að reyna að halda upp einhver andofi innan þingsins en auðvitað meirihluti verkamannaflokksins það stór. Ég held að meirihluti þingmanna sé einfaldlega í sjokki. Þeir byggust ekki við þessari ræðu og vita ekkert hvernig eiga við þetta. Sumir eru að reyna að bera í bætiflokka, þetta verið misskilið, bla bla bla. En eins og þetta að segja, þetta sérstaklega verið líkt við ræðu sem Enoch Powell flutti 1968, það verið kallað Rivers of Blood ræðan, þar sem hann var að tala það að Bretland væri að tapa menningu sinni og samfélagi yfir til innflytjenda og þessi ræða þótti svo slæm 1968 að hann var rekinn sem skuggaráðherra íhaldsflokksins. Edward Heath rak hann úr því embætti fyrir rasismann. Núna virðist þetta vera komið þannig að þessar skoðanir sem þóttu meira sér 1968 þóttu ekki húsum hæfar bara orðin mainstream politík hérna. Og fólk bara óttaslegið, ég myndi halda vegna þess að það virðist vera að þessi umræða sé bara sé að ganga af göflunum og það sem að merkilega að þessi rasíski undirtónn eða þessi ótti við þeir ókunnuga virðist vera mest í svona ekki borgunum þar sem að innflytjendur eða fólk af öðrum kynþáttum mjög áberandi. Þar í London til dæmis reform fær sáralítið fylgi í London vegna þess að fólki vant því 30-50-40% íbúana teljast minnihlutahópa í London og það bara nágrannar þeirra eru bara að líta alls konar út. En í svona minni bæjum þar sem að voru kannski alhvítir og núna einhverjir 1, 2 eða 3 innflytjendur að slæðast inn, það virðist hræðslan mest. Og það auðvitað alræm taktík hægri populista að nýta sér svona hræðslu við hið ókunnuga og þetta virðist verkefnaflokkurinn vera elta. En svo eitt það sem að grunnurinn af þessu það að fólk búið að tapa því sem að það kallaði community eða samfélag. Samhældi var mjög sterk í Bretlandi fyrir tíma nýfrjálshyggjunnar og fólk fann fyrir mjög sterkri samkennd og samheldni og nýfrjálshyggjan gróf gersamlega undan þessu, byrjaði með Thatcher, með látum með Thatcher og hún var auðvitað fræg fyrir að segja there is no such thing as society. Það ekkert til sem heitir samfélag, það bara til einstaklingar og fjölskyldur. Og þetta búið að grafa undan þessu með samfélag og það eru eðlilega margir sem ennþá að leita að þessu samfélagi sem nýfrjálshyggjan og kapitalismin búin að taka frá þeim og vegna þess að það saknar þessa samfélag. En þetta hafa hægri populistarnir nýtt sér og segja að ástæðan fyrir því að þetta samfélag ekki lengur til ekki það sem augljóslega ástæðan í frjálshyggjan og kapitalismin, heldur það innflytjendur sem eyðileggja samfélagi. Og þetta held ég að sé raunverulega ástæða, svona dýpsta ástæða
fyrir þessari svona, eins og maður getur sagt, upplausn í samfélagsþáttum í Bretlandi og ekki bara í Bretlandi, við sjáum þetta út allan heim. Já, sjáum þetta til þess í Bandaríkjunum og þá einmitt skiptist afstaðan oft þannig að í stóru borgunum þar sem eru blönduð samfélag, að þar líka oft ágætis hagvöxtur og búið að vera uppgangur áratugum saman, en svo ferðu út í kannski dreifðari byggðir, bæði dreifbýli en ekki síður kannski borgir og bæir og svæðum sem hafa orðið undir í, alþjóðavæddum kapitalisma, þar sem að störfin hafa farið. Þar eru skiljanlega færri innflytjendur því að þeir sækja þangað það sem að störfin eru og verða til. En þá fólk að mæta inn í pólitíkina með kannski stöðnun upp áratugum saman. Þetta kannski erfitt fyrir okkur Íslendinga átt okkur á þessu því það ekki þessi munur á landsbyggðinni og höfuðborgarsvæðinu þótt að komist stundu fram í umræðu þetta Íslandi, að þá það ekki þannig að þessi kannski tvöfalt, þrefalt meiri landsframleiðsla á mann inn í stórborgunum eins og í Bandaríkjunum og Bretlandi heldur en í svona riðbeltunum þar sem að hefur orðið svona stöðnun. Á verkamannaflokkurinn ekkert erindi við þetta fólk. Maður myndi ætla það að fórnarlömb nýfrjálshyggjunnar og alþjóðavædds kapitalisma að vinstra fólk ætti erindi við þetta við þá sem hafa verið skildir eftir, valdalaus og þess sem að auður, völd og fé hefur verið fært frá almenningi til hinna ríku. Af hverju á verkamannaflokkurinn ekki erindi til þessara svæða? Sko, það virðist með þessum að þessi útlendingahræðsla þetta mjög sterk í svona minni borgum og bæjum eins og þú verður bent á, en ekki í stærri borgunum. Og verkamannaflokkurinn virðist verið að reyna að elta þetta með svona rasískum hundaflautum. Það sem að þetta virkar auðvitað ekki vegna þess að þar geta populistar náð ákveðnum árangri. Hægri populistar, það ákveðin misskilningur í gangi meira sig í Bandaríkjunum að lágstéttirnar styðji alla til dæmis republikana eða fari á hægri populista en það séu efri millistéttir og efri millistéttir sem kjósi til vinstri. Þetta á við á ákveðnum svæðum en láglaunafólk í borgunum keis ennþá til vinstri og hefur lengi gert og vandamálið það að fólk hætt í Bretlandi hætt að sjá þetta láglaunafólk sem hefur verið styggir stuðningsmenn verkamannaflokksins. Tökum Liverpool dæmi þar sem allir þingmenn Liverpool eru verkamannaflokksins, að þetta mjög vinstri sinna samfélag en það hætt að sjá neina vinstri stefnu í verkamannaflokknum. Og þeir eru að leita sér eitthvað annað. Þetta fólk fer til dæmis ekki til reform. Það svona frægt dæmi til dæmis að það var fyrir nokkrum árum að þá var rúta frá stuðningsmanna Liverpool sem var að sjá leik í Evrópukeppni og þeir komu heim og þá uppgöttuðu það voru tveir ólöglegir innflytjendur sem földu sig í farangurskeypslunni. Og mann myndu nú margir halda að þeir myndu keyra bara næstu lögreglustöð. Nei, fjarri því. Þessir Liverpool stuðning aðdáendur, þeir buðu þeim upp í rútuna, gáfu þeim að borða, hleyptu þeim síðan út einhvers staðar sem þeir töldu að væru sæmilega vel staddir og gáfu þeim peninga til þess að koma undir þessi fótunum. Það þetta viðhorf mjög sterkt í borgunum. En verkamannaflokkurinn að reyna að fæla þetta fylgi frá sér við að reyna að elta svona óttan sem finnst í minni bæjum og sérstaklega á riðbeltinu þar sem samfélagi hefur verið rústað af nýfrjálshyggjunni. Já, það hefur verið bent á þetta líka sambandi við Bandaríkina því að stundum þessu stilt upp þannig að lágstéttir sé að fylgja sér Trump. Það fyrst og fremst á þessum svæðum, þessum riðbeltum en það stóri hluti stuðningshans svona millistéttir sem að reyndar í Bandaríkjunum hefur mátt þola svona hruni í efnaðslegri stöðu og öryggi heimilanna þar sem að var kannski fyrir hálfri öld að þá gátu þessar fjölskyldur haldið sér uppi á næstu því á einni innkomu
og eignast húsnæði og þar fram undir götunum matur og annað var ódýrt og ennþá eitthvað svona aðgengi að menntun og heilbrigðisþjónustu sem hefur síðan orðið miklu dýrari, bæði heilbrigðisþjónustu og menntun og nú síðan matur og aðra nauðsynjar og húsnæði sérstaklega að rjúka upp öllu valdi þannig að svona millistéttin hefur ekki sömu efnahagslega stöðu eða stöðu í samfélaginu höfðu áður. Þannig að þetta ekki endilega þannig að það sé lágstéttin sem reyndar oft innflytjendur, afkomendur innflytjenda sem að eiga í erfiðleikum með að samsama sig kostum eins og Reform eða umbótaflokknum Nigel Farage eða Trump. Þannig að þetta er margflókið og kannski gott fyrir okkur Íslendinga að hafa það í huga að þarna eru svona efnahagsleg ólík svæði og fleira sem að spilar inn í. Einmitt. Það sem að gerir það verkum það að það verið að ýta fólk sem vann í framleiðslugeiranum og var í verkalýðsfélögum hafði það frekar gott, það var sæmilega gott og þegar að samfélagi breyttist í kjölfar alþjóðavæðingarinnar og nýfrjálshyggjunnar að þá töpuðust þessi störf og margir svona lendi og á riðbeltunum sérstaklega þá var orðið voðalega lítið eftir nema svona gig economy eða láglaunuð þjónustustörf og þetta skapaði eðlilega mikla svona andúð og kergju og þetta sérstaklega í minni bæjum og minni sveitarfélögum sem að mistu framleiðsluna, mistu stálverið, mistu bílaframleiðandan og svo framvegis. Þetta fólk finnur sig að hafa verið svikið af samfélaginu og eins og það að segja, sögulega millistéttin það er að segja milli- og lágmillistéttin sem að hefur þrýst út úr því sæmilega góðri efnahagslegri stöðu vegna samfélagsins og þetta gerist til dæmis á Ítalíu og í Þýskalandi að þetta er fólk sem með helst móttækilegt fyrir popúliskum pólitískum hugmyndum vegna þess að þeim fannst þau ættu miklu meira skilið. Þau fannst þau vera í millilögum eða millistétt samfélagsins og það búið að ýta þeim út úr þeim. Skipulags verkalýðshreyfing hefur alltaf verið miklu síður tilbúin í það að hoppa á vagni hægri populismans. En hluti af vandanum náttúrulega að það fara störf með alþjóðavettum kapitalisma, svona iðnaðarstörf og fleira sem að urðu kannski til á síðustu öld og til urðu skipulagri verkalýðshreyfingu og tryggðu launafólki skítsæmileg kjör, að það var ekki þessi ótti afkomuna, en fólk gæti jafnvel búið í öruggu húsnæði og verið örugt að halda vinnun og öðru slíku. En þau störf sem að koma í staðinn, að það er ekki byggð upp verkalýðshreyfing í kringum þau á tímum nýfrjálshyggjunnar. Þetta er sérstakt stórt vandamál í Bandaríkjunum, en maður myndi ætla að verkamannaflokkurinn sem að grunni til er skipulagður þannig að verkalýðshreyfingin áraunverulega bara aðild að flokknum, að slíkur flokkur gæti mætt þessu vandamálu einfallega krafist þess að yrði byggð upp skipulögð verkalýðshreyfing í kringum þjónustustörfin, hafna þess að þú kallar gig economy, þar sem að fólk í svona lausamennsku og við erum byrjað að sjá meira hér, til dæmis hjá leigubílstjórum eða þeim sem eru að sendast með mat og annað slíkt og gengur langt inn í veitingageirann, þar sem umverulega óskipulagður vinnumarkaður utan verkalýðsfélaga, jafnvel hér þar sem eru 95% sem í verkalýðsfélögum með eitthvað hlutis, en það er miklu minna í Bretlandi og sáralítið í Bandaríkjunum. Af hverju nær verkamannaflokkurinn og sú skipulagða vinstri hreyfing ekki að adressa þennan vanda? Þetta er verkalýðshreyfingin í Bretlandi hefur reyndað á ákveðnu leyti að reyna að byggja. Hún er samt í miklu veikari stöðu en til dæmis á Norðurlöndunum og jafnvel í löndum eins og Þýskalandi. Þar sem að vegna þess að það var
Thatcher tókst að brjóta að bak mikið afl verkalýðshreyfingarinnar í Bretlandi, ólíkt því sem á Norðurlöndunum. Þessi verkamannaflokkurinn, það eins og verkamannaflokkurinn, það finnst þetta ekki skipta máli. Þetta orðið svona teknokratískur flokkur, svona miðjumanna frjálslyndra sem að vilja stjórna sko svona á einhvers konar teknokratísku forsendum. Þetta Starmer ákveðinleiti framlenging á blairismannum sem að byggði mikið á þessu og það skipti eiginlega ekkert máli vegna þess að þeir fá alltaf stuðning verkalýðshreyfingarinnar og verkaflokk. En þetta að breytast vegna þess að fleiri og fleiri verkalýðsfélög í Bretlandi eiginlega bara að hætta styðja verkamannaflokkin sem stór félög. Þó að mesta fjármagnið fyrir verkamannaflokkin mjög erfiðri fjárhagsstöðu vegna þess að það búið að draga úr fjárframlögum frá verkalýðshreyfingunni til flokksins og þetta eru bara að tapa sko tugum ef ekki 100.000 félagsmanna sem að lögðu fram. Verkamannaflokkurinn og aflina, það eru sterk vinstri afl sem hafa verið innan verkamannaflokksins og verið að ýta smátt og smátt út, reyndu að byggja upp sem sé endurnýjun og uppbyggingu á öðruvísi samfélagi meðal annars með því að byggja upp sterka verkalýðshreyfingu í þessum nýju starfsgreinum í gegnum þann tíma sem Jeremy Corbyn var formaður flokksins. En því miður virðist ekki vera vilji hjá núverandi forystu flokksins að gera þetta, heldur verið að reyna að eltast við einhvers konar meintan flótta á ákveðnum svæðum í Bretlandi frá verkamannaflokknum yfir á reform og elta hægri populisman. Við vorum að geta okkur svona til þú, hvernig úrslit í kosningu getur orðið, en það mörg ár í kosningar. Flokkur sem með svona stóran þingmeirihluta, ekki ljóst að hann mun halda út eða það þannig að svona stór þingmeirihluti getur jafnvel flýtt fyrir einhverju svona kröfum endurnýjun innan flokksins og verið harðari dómar getuleysi stjórnvalda til þess að þoka samfélaginu eitthvað áfram. Eigum við að búast við kosningum í Bretlandi svona innan 1,5 árs eða eigum við bara að bíða í 3 ár eða? Það reynda 5 ár, þannig að það eru 4 ár í viðbót. Oftast eru kosningar haldnar eftir 4 ár, það einfaldlega vegna þess að ríkisstjórnin getur valið hvenær hún hefur kosningarna og þeir vilja, en 5 ár kjörtímabili. Þannig að við getum verið, mér finnst frekar ólíklegt að það verið kosningar eftir skamman tíma nema eitthvað meira hátt að gerist í samfélaginu. Það sem að þessi stóri meirihluti gerir verkum og það hægt að ganga algjörlega valta yfir að það vinstri þingmenn í flokknum en á móti gefur það þeim vinstri þingmennum sem í flokknum ákveð frelsi vegna þess að það engin hætta því að þeir felli stjórnina með því að ganga gegn henni. Þannig að mér finnst það líklegt að það byggist upp sterkari og sterkari vinstri andstaða innan verkamannaflokksins og utan gegn stjórninni á komandi árum. Við sjáum til með það, Guðmundur, takk fyrir að taka símann og segja okkur frá bresku stjórnmálum. Ég fann kannski slá á þig aftur því það margt spennandi. Við höfum til lítilrætt Nigel Farage og hvers konar Bretland það geti verið orðið ef hann kemst til valda. En takk fyrir í bili og góða helgi. Já, það væri þetta alveg efni í heilan þátt held ég. Ég þakka kærlega fyrir tækifærið og ég alltaf ánægður að koma yfir á samstöðuna. Já, kæra þakkir. En við höldum hérna áfram á samstöðunarinn að skilja heiminn sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, komið sæl og blessuð. Ég las í vikunni ansi snarpa grein fannst mér eftir Siggu Svanborgardóttur. Ég held hún sé búsett í Danmörku, ég held ég fer örugglega rétt með það. Sé að læra þar félagsráðgjöf. Hún vék orðum sínum, hún Sigga,
Íslendingur búsettur í Danmörku eða hvort hann með danska ríkisborgararétt, við komumst því hérna eftir. En hún vék sem sagt orðum sínum að Sigríði Andersen, dómsmálaráðherra fyrrum og núverandi þingmanni Miðflokksins og var að ræða orðræðu nöfnu sinnar, Sigríðar Andersen, skatta, niðrandi tón skatta. Og mér fannst greinin það áhugaverð að við höfum gert tilraun til þess að ná í Siggu. Ef allt gengur upp þá heyrir hún í mér núna á Zoom í Danmörku. Heyrir í mér, Sigga? Já, ég heyri þér. Ljómandi gott. Getur rakið það kannski bara í nokkrum orðum, tekið við af inngangnum mínum? Hvað var það sem að Sigríður Andersen sagði skatta sem að þér líkaði ekki? Það er þessi orðræða bara hvernig, við vitum náttúrulega alveg hvernig skattastefna Sjálfstæðisflokksins hefur verið og það er þessi orðræða það að þeir sem hafa mest í raun og veru eru að afla verðmæti fyrir þjóðarbúið og þá eiga þeir næstu því að fá verðlaun fyrir það að þeir eiga þá að borga minni skatt. Mér finnst það svo fáránleg sýn á hlutina út af því að það tala það að þess flokkurinn tala mjög mikið það að það er þeirra hvað maður segja, að þeir sé að skapa atvinnu og gera gott fyrir samfélagi. Það þarf að verðlauna það einhvern veginn Já, og Sigríður nefndi þarna í þessari ræðu sinni að eini tilgangur skattlagningar væri að afla ríkissjóði tekna. Já, ég hef bara ekki sammála þessu ég hef einhvern veginn alltaf litið á, ég veit ekki við höfum talað svo mikið það að börn eru farin að hegða sig miklu verri en gengur og gerist og svo skellum við öllu skuldina á skólana og foreldrana en mín skoðun er að þetta byrjar allt hjá fólki sem stjórnar landinu. Fyrirmyndirnar eru pólitíkusnir. Það er þeir sem þurfa að í raun og veru að leggja línurnar þegar kemur að siðferði og sanngjarni skiptingu í samfélaginu. Menn laga ekki siðferði með sköttum, sagði Sigríður. Já, ég get ekki sagt eitthvað betur en bara það að það er bara alrangt hjá henni. Það er bara, við lögum siðferði með því að hlúa vel að þeim sem þurfa á því að halda. Og við gerum það ekki með því að gefa skattaafslátt til þeirra sem mest hafa. Einmitt. Þannig að og það er þessi fókus sem ákveðnir flokkar á Íslandi hafa haft svo mikið á því að þeir sem afla þjóðarbúinu tekna þá að verðlauna þá skilum. Ég skil ekki alveg hvernig hugsunin er. Þetta er eitthvað þetta er sameign okkar allra. Já. Og það er okkar að sjá til þess að því sé deilt út á sanngjarnan hátt og til þeirra sem kunna að fara með það Já, ég hef lifað í nokkra áratugi. Ég hef líka bara rekið mig á það að það er erfiðara að ræða skatta í dag sem mikilvægt jöfnunartæki heldur en það var fyrir 30-40 árum og kannski er bara einhver munur á til dæmis Ísland og Danmörku í þessum efnum. Hvað heldur þið það? Ég er alveg uppveitin í Danmörku og kem til Íslands þegar ég er 15 ára og gengi alla mína skólagöngu í gagnfræðaskóla eða megnið í Danmörku. Þar alveg þegar ég fer svona ung til Danmörku þá mótast ég að samfélaginu, fólkinu, kúltúrnum, öllu skilurðu. Þegar ég kem heim þegar ég er 15 ára þá upplifði ég mig svona sem outsider skilurðu. Það var svona einhvern veginn, ég fannst ekki fitta inn, ég fannst svo margt einhvern veginn, einhvern norm sem ég kannast ekki við og og þess vegna finnst mér svo einhvern veginn mikilvægt að ræða hvað Íslendingar eru raun og veru þó að við hafum tilheyrt Dönum einhvern tímann Já.
erum við svo hrikalega ólík, sko. Miklu meiri einstaklingshyggja hér og miklu svona neikvæðara viðhorf gagnvart jafnaðar hugsuninni? Já, ég held líka, það sem ég hef upplegað allan að heima á Íslandi, það er það að við erum svo fámenn, við þekkjumst öll einhvern veginn, meira og minna. Og og það eru tengsl allstaðar. Já. Og það sem ég hef upplegað sjálf, það er það, skilur, að maður er ég hef oft sagt, sko, þú ert ekki metin af velleikum, sko, ef þú hefur ykkur ákveðna menntun eða reynslu eða eitthvað svoleiðis, þá færð ekkert endilega vinnuna, sko. Það er frekar ykkur frendi eða frænka eða ykkur vinur eða eitthvað sem tilheyrir þessum flokki sem fær tækifærið. Og að það hafi áhrif á viðhorf okkar til skatta? Algjörlega. Það er bara, ég held að sé ákveðin reiði líka bara í fólki almennt að hvernig skattarnir eru raun og veru þeim deilt út, sko. Þannig að þar sem það eru ákveðin fyrirtæki og einstaklingar sem fá fleiri tækifæri en almenningur. Já. Vegna þess sem þú sagðir áðan með trú Íslendinga á tengslin, að þá man ég eftir frétt sem að ég skrifaði og lenti á forsíðu Fréttablaðsins fyrir nokkrum árum, þar sem Ísland hafði tekið þátt í mjög stórri samanburðarrannsókn sem náði til eiginlega bara flestra ríkja heims, og þar kom á daginn að viðhorf 1500 Íslendinga sem hafði verið spurður í þessari könnun voru allt önnur en viðhorf Dana, Norðmanna, Svía og Finna þegar spurt var hvað heldur þú að hafi mest að segja það að þér vegni vel í lífinu. Hin Norðurlöndin, þau töluðu dugnað, áræði, menntun og allt þetta klassíska, en Íslendingar sögðu tengsl. Og Íslendingar voru þá á pari með Rússum, alveg sko ótrúlega spiltri þjóð í þessu, og það gengur mjög illa að einhvern veginn koma þessum skilaboðum áleiðis, finnst mér, í þessu íslenska samfélagi, hve einmitt eins og þú ert að nefna, allt snýst meira og minna tengsl. Þetta er svolítið magnað, og þetta er alveg þar sem ég hef einmitt orðið verið við, sko. Ég var nú án atvinnu þegar ég kom frá Íslandi síðast, sagt upp einmitt vegna þess að ég hafi skoðanir og kjarasamningum og annað í vinnunni. Já, bara svo leiðis. Ég hafði skoðanir, skilur, ég hafði alveg bara, ég meina, ég svo oft sagt, ég vann sem flugfreyja, sko, og orðin eldri og fann að lesa svona kjarasamningi minn, sko, og fann að miðla honum til yngri þeirra nýju, sko. Hvað ertu að segja? Þá er maður kannski orðin svona, skilur, of dýr starfsmaður, skilur, og þá er maður bara látið fara, sko. Já, bara þannig. Það er bara þannig, en svo kom þetta Danmerkur og ég hef verið hef fengið öll þau tækifæri sem ég hef falast eftir, skilur. Já. Ég hef unnið bæði sem verkefnastjóri í fangelsinu í Óðinsstaðarast. Já. Og svo hef ég tekið menntun líka sem þolendaraðgjafi hjá offerráðgjöfning. Já. Og og er svona að reyna að koma mér í einhver önnur breyta svolítið svona stefnu í lífinu, einhvern veginn að hætta svolítið í ljósbundinni og þessi svona yfirborðslega. Já. Er að fara svona meira í bara mannúðarmál og miðla minni reynslu og þekkingu til annarra, til þess að geta hjálpa öðrum. Ég held að það sé bara líka okkar hlutverk allra að við eigum að miðla til hvers annars. Gott hjá þér, en það eru einmitt, sko, ég hef rannsakað þessi mál svolítið og skrifað þetta bækur, og það eru þúsundir Íslendinga landflótta í útlöndum vegna skoðana þeirra. Já. Og bara gaman að ræða við þig þótt sem sagt að gaman í þeim skilningi, það er áhugavert að þú sért einn þeirra. En ef við víkjum aftur aðeins að inntaki greinarðinnar, þá sko mín upplifun er að viðhorf til skatta sé neikvæðara hér á Íslandi heldur en það var
áður, kannski það vegna þess að baráttunum bjargirnar harðari, ég veit það ekki, en sko þú í þínum pistli þá ræðir þú til dæmis vitnar í Grím Grímsson, þingmann Viðreisnar, segir að hann hafi bent á veiðigjöld snúist líka siðferði og hann segir raun að minna okkur á að þjóðin eigi auðlindirnar. Hefurðu fylgst með sem sagt málflutningi minni hlutans á Alþingi núna sem vill ekki að veiðigjöld verði hækkuð? Ég hef ekkert fylgst með þeim neitt, ég reynir kannski að fylgjast minnst með svona íslenskri samfélagsræði, þannig að bara triggar með pínu sko. Já, ég skil. Og ég veit alveg hvernig einhvern veginn samfélagið hangir saman. Þetta allt eins og þú sagðir fyrir, þetta allt tengsl, hver þekki hvern og til dæmis fjölmiðlar. Já. Ég hef aldrei treyst fjölmiðlum, það eru örfáir fjölmiðlar sem ég einhvern veginn og fjölmiðlamenn og konur sem ég hef álit á, skilurðu. Þetta alltaf einhvern veginn alltaf verið að koma fréttunum einhvern veginn að vera að gaslýsa fólk svolítið fyrst mér sko. Já, og margir vandamál sem hefur verið alla tíð á Íslandi því að við erum náttúrulega bara höfum verið einangri eyja. Já, og margir fjölmiðlar hér á landi eru svona bara mjög valdsæknir. Þeir líta á sig sem framlengingu á valdinu og eru ekki að benda okkur á það sem að þeir þyrftu að vera að tala Já, það líka eitt sem við verðum að taka inn í dæmi, sko. Það fjölmiðlafólk. Þetta líka bara venjulegt fólk eins og við. Já. Þetta fólk sem á peninga, sko. Mennar þá eigendur fjölmiðlana ekki? Þetta erum við að sjá svo mikið að því. Það mikið af fjölmiðlafólki sem þetta bara keypt. Já. Við þurfum öll salt í grautinn. Já. Það bara þannig. Og líka eins og ég hef upplifað, sonur minn hefur orðið fyrir einelti og ofbeldi út af því að ég hafði eitthvað skoðanir, skilurðu. Já, þetta kannast ekki að tala um konu sem ég þekki og sem í Sjálfstæðisflokknum. Hún einhvern veginn, og ég bjó í litlu samfélagi, hún kom því einhvern veginn áleiðis að þau þurftu einhvern veginn að þakka niður í mömmu, skilurðu. Já. Þetta sjáum við allstaðar, í öllum litlum samfélagum út allt Ísland og bara í hverfum. Já. Svona funkar þetta. Já. Þetta struktúrin, þetta taktíkin sem hefur verið notið síðustu áratugina. Já. Það einelta svolítið fólk sko. Og þessu ótti skilur við. Þannig ég skil að vissu leyti fjölmiðlafólk sem hafa farið þessa leið. Já. Að einhvern veginn láta kaupa sig. Já. Þegar fjárhagur fjölmiðlafólks veikur og þegar sjálfsmynd fjölmiðlunga veik og þegar atvinnuaðstæður eru mjög erfiðar og blaðamennskan kannski það eina sem að fólk kann í þessum tiltekna geira þá býður það ákveðinni hættu heim. Ég alveg sammálaður með það. En nú hafa sko ítök valdaflokkana gömlu tveggja, þau hafa náttúrulega minnkað. Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur hafa ekki sama slagkraft og þeir höfðu áður. Heldur geti ekki orðið bara lífvænlegra fyrir frjálst fólk sem vill rífa kjaft og telur það bara nauðsynlegan hluta af lýðræðin að rífa kjaft. Heldur að tími þeirra gæti ekki verið að renna upp aftur? Ég finn það bara, ég held við finnum það öll bara sem erum að fylgjast með bara samfélagsumræðinni eða bara heimsmálunum. Það allsstaðar mótmæli og fólk virkilega að rísa upp. Já. Og það gefur okkur hinum líka, skilurðu, empowerment, svona, gefur okkur hinum svona kjark. Já. Til þess að fara þessa leið líka. Já. Því vissulega þá og líka, mér finnst líka bara að vera svo áberandi hvað fólk farið að tala og átta sig á hvernig fjölmiðlarnir starfa, sko. Já. Þannig og það bara mjög mikilvægt fyrir Íslendinga og Íslands samfélag að þeir séu með góða og trausta fjölmiðla. Já. Það nú aðeins að byrja finnst mér, hefur verið að gerast núna síðustu árin, sko. Þar á meðal Þið og fleiri fjölmiðlamenn sem eru virkilega að standa sig vel. Já. Ég veit það líka að það hefur verið, það hefur verið turbulent, að fyrir marga fjölmiðlamenn að fara, við sjáum bara eins og Helga Seljan og margir sem
þetta hefur tekið á sko. Já. Þannig að þetta hefur áhrif á líf fólks og fjölskyldna. Einmitt. Sko, siðferði, af því að það svolítið svona kjarninn í þinni grein, að við ræðum skatta og jöfnuð og siðferði. Það bara óbúslega erfitt að ræða siðferði í þessu landi. Í þessu landi, já. Það mjög erfitt að ræða siðferði í Íslandi og ég hef oft sagt sko, ég upplifir svo mikla skömm á Íslandi. Við erum rosalega einhvern veginn, við erum öll í hverju horni að skammast okkar, skiljum við, og þetta, sem ég sagði fyrr, sko, það, svona, að ræða réttlæti, það svona einhvern veginn sussað einhvern veginn, hættu nú þessu eða... Já, eða þykistu vera eitthvað betri sjálf, sko. Já, nákvæmlega, eða það. Þannig að, það líka svona einhvern veginn, taktík sem valdhafar og eða auðfólk og þessir hópar hafa einhvern veginn haft á almenning. Já. Það nefnilega svo auðvöld líka að koma þessari dýnamíka stað, við erum svo lítið samfélag. Já. Það svo auðvelt að taka fólk af mannárið þeirra, skilurðu. Það svo auðvelt á Íslandi. Og það verið að gera það á hverjum einasta degi. En sko, já, en sko, ef Sigríði Andersen og félögum tekst að fá okkur til þess að trúa því að skattar séu í rauninni bara rugl og við séum bara gráðu dýr í frumskóginum eins og Hobbes skrifaði og hverji bara berjast fyrir sínu, þá Ísland í rauninni komið úr félagi, ekki satt við þessa skandinavísku jafnaðarvelferðar hugsun. Ég spyr nú bara, hefur við einhvern veginn verið þar, sko? Já. Mér finnst að vera svona, þegar við erum að tala um þetta, sko. Við viljum vola mikið tilherðina og segja að við séum hluti af þeim, af þessu kerfi. En eins og þú sagðir og talar Rússa, við erum svona sambland einhvern veginn að við viljum vera vinir Rússa og við viljum líka vera vinir Bandaríkjamanna. Þetta svona, við erum í einhvers konar identity krísu, skilur. Já. Það sem peningarnir bara... Við alveg hverju við erum, sko. Já, einmitt. Peningar og öldin og tengslin ráða og við höfum ekki orku til þess að fara neitt dýpra niður í huga okkar eða siðfræði eða svona stóra spurningar lífið og tilveruna. Nákvæmlega. Og það líka svolítið hættulegt þegar maður býr í litlu landi. Já. Við megum aldrei vanmeta það að börnin okkar og fjölskyldun okkar verða fyrir áreiti ef við höfum ákveðnar skoðanir. Já. Það er bara þannig. Já. En þú hjólar nokkuð bratt í þínu pistli í valda mikið fólk á Íslandi með mikil tengsl og ertu svona, varstu pínu smeyk, Sigga, þegar þú ýttir á enter og færið þér hugsanir þínar úr eigin hugskoti yfir á vis.is, ertu ennþá upplifur svona ótta yfir því að nú verði þér refsað yfir því að þú sért opinberlega að gagnrýna fólk sem hefur mikil ítök? Já, það er bara, ég er búin að skrifa oft svona einhverja pistla, ég bara nei, ég gerir þetta ekki. Ég á ennþá börn á Íslandi. Já. Og fyrst og fremst er ég náttúrulega að hugsa þau, skilur, ég vil ekki að þau lendi í einhverju svipuðu og strák, já, svona og dóttir, sko. Ég vil ekki að þau verði einhvern veginn refsa fyrir skoðanir mömmu sinna, sko. Já. Þannig að það er alltaf einhver smá beigur í þér. Já, það er bara einhvern veginn. Og líka það þegar ég sjálf kem svona úr svona svolítið vanvirkum fjölskylduaðstæðum og þegar maður hefur lítið bakland, þá er það kannski ennþá erfiðara, sko. Já. Að upplifa svoleiðis, skilurðu, tortímingu, skilurðu. Finnst mér. Það verður að níðast á fólki svona bara út af því að það hefur ákveðna skoðanir, sko. Og myndirðu segja... Eða talar hlutina eins og þeir eru. Og myndirðu segja að þú hefðir oft hitt marga Íslendinga í útlöndum sem deila þessari skoðun sem við höfum verið að ræða að margir séu landflótta vegna skoðana og það geti verið mjög erfitt að vera
að standa með sjálfum sér og vera gagnrýnandi innan þessa lands eða jafnvel bara utan? Já, ég finn samt fyrir að því ég kom ekki til Danmörku þá fékk ég aðeins mér svona frelsi til þess að fá að kannski svona mér leið betur að vera komin svona í burtu frá Íslandi sko, já. En viltu segja spurningun aftur? Ég misti svolítið... Ég var að velta þig fyrir mér hvort þú rekist ofta á aðra Íslendinga sem eru þér sammála það að ein ástæða þess að þeir hafi yfirgefið Ísland eða geti ekki verið hér sé svo að bara menn séu flæmdir burt vegna skoðana? Já, það er það sem ég hef rætt við marga Íslendinga og þeir upplifa nákvæmlega sama. Og mér langar líka að taka það fram. Ég var með svona pistil fyrir kannski 2-3 ára sem inn á Facebook og var að bera það saman skiluru með við Íslendinga þá búa 24% Íslendinga eða Íslendinga sem með íslenskt ríkisfang þeir búa erlendis. Já. Og til viðmiðunar þá er það 8% normanna. Það er nefnilega það. Lítur að segja okkur að það sé eitthvað það sé ekki bara vondaveðri, skilur við. Já, einmitt. Og það er það sem þegar maður googlar eða leitar að einhverjum upplýsingum, þá er þetta mjög algengt að fólk tali þetta, einmitt að það forðaði sér eiginlega bara undan útskúfun annarra út því það hafði sagði sína skoðun eða talaði sannleikan, skilur það er oft eitthvað sem má ekki á Íslandi, það er að tala um hlutina eins og þeir eru sko. Ég fjallaði mér svolítið þetta í bókinni Besti vinur aðal, hvað verður hjá þjóð þegar 20.000 innfæddra rekjast til útlanda og að koma inn 20.000 af fólki sem ekki hefur sterka rödd. Þá er ég að tala innflytjendur sem náttúrulega að halda uppi öllu kerfinu hardurlegt fólk, en þau hafa ekki sterka rödd. Þú sér þau ekki með mótmælaskilti eða vera að skrifa beittar greinar á Vísi eða í blöðin eða svoleiðis að býður þeirri hættu heima einhvern veginn við verðum alltaf kúar og kúari. Já. Hver var spurningin? Hún var engin, ég var bara að þetta var komment. Já, ég er algjörlega sammála því og þetta er náttúrulega bara rosalega hættuleg hvað maður segja, stefna sem þegar fólk sem hefur einmitt enga rödd eða ekki bakland eða stuðning eða neitt, að það fer í þessi störf sem eru, skilurðu, lægst launu, það lætur bjóða sig hvað sem er og það þorir ekki að segja neitt því að þá er því kannski hent úr landi eða reynt að fæla því burt úr landi eða gera þeim bara lífið óbærilegt. Það hlýtur að segja sig sjálf, það hlýtur að vera það sem fólk sem vill ekki missa ákveðið vald gerir. En það svona held ég að þessi algjöru stjórnarskipti sem urðu núna til dæmis á Alþingi, ég held að þau hafi verið mikilvæg, ég held að þau hafi verið tímabær. Þau leysa ekki allt, þau breyti ekki öllu, en þau eru góð byrjun og það er svona, hér á landi þá eru margir sem að finnst svona eins og ákveðin klakabönd sé á þiðna og það sé svona sé að myndast aðeins meira súrefni til þess að fá heilbrigðar umræðu einmitt þá hluti sem þú ert að skrifa eins og siðferði og jöfnuð og félagslega skyldur og allt það sem að Dönum finnst eðlilegt að ræða en á hér svolítið undir högg að segja. Já, þetta er bara akkurat það sem ég finn líka. Það gleður mig alveg, mér finnst það mjög gott að heyra að það eru fleiri og fleiri sem hvað maður segja, þora að tjá sig eða læka færsluna þín eða eitthvað slags. Það er líka hættulegt að læka færslur hjá einhverju sem hefur skoðanir Jú. Það er einmitt kafli það líka í fyrrnefndri bók að menn eru teknir á teppið fyrir að læka umdeilda færslur á vinnustöðum. Já, þetta er alltaf skelfilegt. Þetta er alltaf rosaleg kúgun. Já. Að einhverju örfáir einstaklingar sem hafa haft vald og fjármagn
og safna þessi meira og meira, þeir verða svo valdamiklir sko, að þeir geta bara einhvern veginn kúa fólk með þessum hætti og mér finnst einhvern veginn og það sem ég upplifi heima á Íslandi og út í heimi, það eru allir að rísa upp. Já, frábært. Mér finnst það bara, það sem þarf, þess að einhverja breytingar og mér finnst líka rosalega mikilvægt að ég alveg svolítið þreytt á þessu í sambandi við pólitíkina sko. Já. Þetta fólk sem situr inn á þingi og situr í stjórnmálum, situr í einhverjum valdastörfum, þetta allt saman fólk, ekki almenningur. Nei, einmitt. Og það orðin til svona stjórnmálamanna stétt sem að bara lítur á sem svo hún eigi þetta áratugum saman. Ekki bara stjórnmála stétt, þetta er svo tengt inn í fjölskyldur og vinahópa sko. Einmitt, akkurat. Tengslanetið sko, það er eins og einn sjálfstæðiskona sagði við mig sko að það mikilvægast af öllu það er að búa til tengslanet. Ég bara horfði á hann, hvað meinarðu? Og þá fattaði ég einhvern veginn, það er svo margt sem maður einhvern veginn, þegar maður hittir svona fólk sem hefur allt önnur gildi maður sjálfur sko, þá fattar maður einhvern veginn hvernig allt hangir, hvernig hlutnir eru sko. Svo erum við náttúrulega algjörði sérfræðingar í að kjósa yfir okkur aftur og aftur óþurftar fólk inn á þing sem að hélt að hefði fengið sín tækifæri og hefði klúðrað þeim en aftur og aftur koma þau sumt af okkar dýrasta fólk sem að hefur kostað okkur ógrynni fjár í ráðherratíð vegna alls konar mistaka og spillingar og vafasamra embættisfærslna og það er alveg ólíkindum hvað sá hluti þjóðarinnar sem ég kalla óþurftar fólk fær alltaf mörg tækifæri hér. Já, ég alveg samanlegaður. Mér finnst það bara mjög mikilvægt að almenningur fá tækifæri. Það þarf að taka fólk allstaðar úr öllum stéttum samfélagsins skilurðu og hjálpa þeim að komast til áhrifar skilurðu. Það er líka ákveðin leið til að fá einhvern veginn samfélagið til að vinna betur saman sko. Það segir sér sjálft, þú færð einhver tækifæri og út af því að þú ert góð í einhverju eða þú hefur skilurðu gott siðferði og þú færð einhverja góða stöðu út af því eða hvað, þá hlýtur það að vera hvati fyrir hina. Sigga, ég heyrði einhvern tímann að ágætt skilgreining á hugrekki væri að vera hræddur við eitthvað en gera það samt og þannig að bara takk fyrir að skrifa greinina þína, hálsmeik viðbröðin og takk fyrir að þóra að tala við okkur hér hérna stórhættulegu samstöð. Takk fyrir að bjóða mig bara, segi ég núna, þetta var bara... Bara gaman að heyra í þér og ef þú átt leið til Reykjavíkur við tækifæri, endilega láttu okkur vita, það er auðveldar að spjalla við hérna við rauðaborðið í nærveru heldur en á Zoom, en þetta er nú samt bara gengið ágætlega hjá okkur. Já, þetta er fínt, bara takk fyrir, þetta var bara mjög fínt. Sömuleiðis ekki bara voru komið á fullt eða sumarið bara komið líka? Já, ég var að spá að hafa þetta úti sko viðtalið, það var svo mikil sól að ég... Já, æðislegt, frábært. Farðu út í sólina, bestu kveðjur í danska sumarið og við heyrum síðar. Takk fyrir, bara bye bye. Blessuð. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl, verið velkomin í spjall mikilvægt mál, mjög mikilvægt mál í okkar samtíma. Til mín komin framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands, Auður Önnu Magnúsdóttir. Takk fyrir að koma. Takk fyrir að fá mig. Mér langaði svona bara til að taka stöðuna, það er svolítið mikið í gangi hjá okkur, það er nýliðið kynjaþing, svo er nú kvennaárið í fullum gangi, samstarfsverkefni margra félagasamtaka og stofnana og þið eru svona
má segja, það ekki burðarásindóldið í þessari baráttu? Nei, við erum náttúrulega bara eitt af mörgum félögum og einstaklingum sem að standa í baráttunni og hafa staðið í baráttunni, en Kvenréttindafélagið náttúrulega bráðum að verða 120 ára, þannig að það hefur svo sannarlega lagt sitt af mörgum, en til dæmis að kvennaári standa 50 eða yfir 50 grasrótarsamtök og samtök feminista, fallarsfólks, hinsegin fleira, hvorum að erlendum uppruna. Þið eru með reynsluna og nýverið þá voru þið að senda frá okkur, þið hefur verið duglega að senda frá okkur ályktanir og umsagnir hvað þingsályktunartillögur og til dæmis stuðningsyfirlýsing til grænlenskra kvenna. Getur aðeins byrjað að segja mér frá því? Já, við heldum aðalfundin okkar 15. apríl og aðalfundurinn samþykkti 3 ályktanir. Og ein af þeim voru baráttukveður til grænlenskra kvenna, en eins og svona kannski flestir vita þá hafa á annað 100 grænlenskra konur kært það að það var sett í þær lykkja, getnaðarvarnarlykkja án þeirrar vitundar þegar þær voru unga konur eða jafnvel bara stúlkubörn. Þetta eitt bara svakalegasta mál á Norðurlöndum þar sem að ríki hefur beitt konur kerfisbundna ofbeldi algjörlega meðvitað og reynt að nýta líkama þeirra til að þjóna pólitískum tilgangi sem að fækka grænlendingum. Mér finnst þetta jaðra við að vera bara tilurð til þjóðarmorðs. Þetta svo rosalega alvarlegt og þarna sjáum við hvernig þessum feminismi eða feðraveldið og heimsvaldastefna ganga algjörlega í takt. Þannig að við sendum þessar baráttukveðjur til þessar grænlensku kvenna, hvatningu til danskra stjórnvalda til þess að bregðast nú við, biðjast almennilegrar afsökunar og borga þessum konum skaðabætur, því það er miklu fleiri, það eru mörg þúsund konur sem að lendi í þessu þó það séu bara á annað 100 sem hafa kært. Og svo hvöttum við íslensk stjórnvöld til að sýna femíníska forystu á alþjóðavettvangi og fara kannski út í það að spyrja dansk stjórnvöld hvað ætlið að gera í málun, hvernig ætlið að tryggja að þetta komi aldrei fyrir aftur og hvernig ætlið að bæta fyrir þessi brot. Því að þetta bara eitthvað sem að ég held að myndi ekki gerast á okkur tímum. Þó að þeir sem náttúrulega hætti þessu núna, þá ekki svo langt síðan þetta var. Þetta varð fréttaefni náttúrulega og stór frétt í sjálfu sér, en svo hefur ekkert verið beint fylgt eftir og við hefum ekki fengið kannski fréttir af því og eins og segir stjórnvöld, brugðust íslensk stjórnvöld ekkert við þá eða? Ekki sem að ég veit og svo ég náttúrulega kannski ekki mikil diplómati í eðli mínu, ég veit ekki hvernig það myndi fara á ný danska eða grænlensk stjórnvöld ef Íslendingar fær eitthvað að skipta sér af. En mér finnst full ástæða til þess að svona gróf og alvarleg mannréttindabrot séu rædd á vettvangi Vestnorræna ráðsins eða hjá Norrænu ráðherranefndinni eða eitthvað svoleiðis. Það kemur oft svona upp þessi hugmynd að þetta sé svona eins og þetta hafi verið slysalegt eða leiðinlegt, svo það sé kannski ekki svo mikil ástæða til að gera mikið í því því að nú það verða að horfa allir framtíðar eða svoleiðis. Og þetta sé þá undantekningin sem sannar regluna hvað við erum veg á velkomin, en svo segja aðra að við séum í miðjudollu bakslagi hvað varðar kvenréttindi. Upplifir þú það hérna á Íslandi og svona í þessu samræðu þinni við þjóðirnar í kring? Já, að sjálfsögðu eru við í þessu margumrædda bakslagi, en við mögum ekki gleyma því að þetta tiltölulega stuttur tími. Það eru bara rétt rúmlega 100 ár síðan að konur fengu kosningarétt. Það eru rétt rúmlega 100 ár síðan að fólki fannst það eðlilegt að konur fengi ekki einu sinni að kjósa, til að breyta grundvallar viðhorfum samfélaga og til að breyta hvernig okkur líður innan í okkur, hvernig við sjáum hvert annað. Það tekur meira en nokkra kynslóðir. Þannig að það sem hefur áunnist bara með ótrúlegri baráttu kvenna og þeirra stuðningsmanna undanfarin 150 ár, það bara einhver lagi líkt. Auðvitað í öllu svona þá eru, hvað á maður að segja, 2 skref áfram og 1 aftur á bak eða 3 skref áfram og 2 aftur á bak, ég veit það ekki, og nú erum við á stað þar sem við þurfum
halda línunni. Við þurfum að passa við missum ekki réttindi. Á meðan kannski fyrir 10 árum síðan það vorum við að reyna að sækja fram. Sem að tókst til dæmis með sögulegu frumvarpi þungunarof á Alþingi 2019. Þar sem að þungunarof á Íslandi núna réttindi en ekki sko undanþága frá banni. Sem alveg gríðarlega merkileg og framsækin löggjöf og sem við mögum vera mjög ánægð með. Þannig að jú, það bakslag. Það sé ekki bakslag, heldur bara hafi raunverulega ekki áunnist kannski fyrir allar konur og kvár og sem sagt eins og til dæmis núna eru konur á Íslandi innflytjendur sem ekki tala málið, hafa jafnvel ekki kosningarétt. Svoleiðis að þetta barátta sem einmitt svolítið þrotlaus, það ekki einhver leyti. Hún kannski aldrei alveg búin. Við skulum vona einhvern tímann verðum búin og okkur takist að skapa réttlátt þjóðfélag eins og segir í laginu, sko. Nei, þetta alveg rétt og kjarnin í feminisma, það að segja raunverulegum feminisma, að engin kona frjáls fyrir en allar konur eru frjálsar. Og þess vegna þetta sem þú ert að nefna að það eru stórir hópar kvenna í samfélaginu sem eru miklu verr settar vegna margfaldrar svona jaðarsetningar. Eins og til dæmis konur af erlendum uppruna sem að náttúrulega tala ekki málið en fá til dæmis kannski ekki starf við hæfi, hafa ekki tengslanett. Við vitum það að kröfur á konur að sinna ólaunuðum umönnunarstörfum, þriðjuvaktinni og fleira eru gríðarlega miklar. Konur sem að eiga sterkt tengslanett og stóra fjölskyldu, þær hafa kost á því að biðja aðra að aðstofa sig við að axla byrðarnar. En konur af erlendum uppruna hafa það ekki. Og það eru konur sem að sinna oft mikil í erfiðisvinnu. Umönnunarstörf eru erfiðstörf en líka bara þrif. Það erfitt að þrífa, þetta líkamlega erfitt og konur sem eru í þessum láglaunastörfum þær geta brunni fyrir út, bara mist heilsu. Þannig að já, það eru margir hópar, svo eru fatlaðar konur sem að búa við margfalt meiri hættu á ofbeldi heldur en aðra konur. Þannig að þessi svona samtvinnun jafnréttisbaráttu, það verður engin jafnréttisbarátta nema við séum raunverulega með samtvinnaða jafnréttisbaráttu og ég hef náttúrulega ekki minnst á áskorunir sem að transkonur standa frammi fyrir núna og þeim undir miklum árásum og gríðarlega mikilvægt að við stöndum saman allar konur með þeim. En þið eruð sko í samstarfi við, einmitt eins og segir, grasrótar samtök og sem kannski eru með fókusinn á ákveðnum atriðum sem þarf sérstaklega að berjast fyrir, en reynið þið í Kvenréttindafélagi Íslands að svona eins og vera með mismunandi átök eða ná svona eins og ykkur yfirsýn eða standa með öllum konum eða dekka alla baráttuna eða þannig? Við náttúrulega reynum að gera það sem við getum, en eins og ég segi, jafnrétti lítilsvirði ef það bara fyrir fáa, sko. Þannig að já, við leggjum mikla áherslu á þessa samtvinnun jafnréttisbaráttu og að muna það aðstæður, sko, hverjar konur eru náttúrulega einstakar, en það eru þessi 3 atriði sem að kröfur kvennaárs til stjórnvalda sem voru settar fram í október fyrir að byggja á sem að koma eiginlega við alla hópa kvenna og snertaður auðvitað mismikið en þetta er svona ramminn sem við höfum verið að starfa eftir innan kvennaárs og hjá Kvenréttindafélaginu. Að það að konur fái greitt fyrir sín störf, að það sé ekki raunverulegu launamunur og við vitum á Íslandi munur á tekjum það bil 20% milli kvenna og kalla, leiðréttur svo kallaður 9%. Það að konur þurfi ekki að bera þessa ólaunuðu vinnu einar, að byrðunum sé jafnar skipt og síðan
viðbrögð við kynbundnu ofbeldi. En því miður þó að við séum samkvæmt mörgum svona, hvað heitir svona skalar eða svona þegar verið að meta jafnrétti í ólíkum löndum þá kemur Ísland oft best út en við erum samt að horfa upp á það að við erum með mjög háar tölur kynbundnu ofbeldi og þær tölur fara ekki lækkandi því miður og það eitthvað sem við verðum að bregðast við. Já. En núna voru sko margir sem að fögnuðu því að þessi áhersla á ofbeldið eða baráttuna gegn ofbeldinu, kynbundnu ofbeldi, það væri svolítið í brennidepli þegar í kvenna verkfallinu eða kvenna frídeginum. En svo voru aðrir sem voru að gagnrýna að það væri svolítið það eiginlega varpaði þá skugga á aðra þætti sem þyrfti að hafa líka alltaf í baráttunni eins og bara einmitt hvað staða, eða sem það væri svolítið skrítið allt í einu að það væru að konur væri einhvers konar kvennasamstöðu og gætu allar sameinast í baráttunni gegn ofbeldi, kynbundnu ofbeldi, á meðan það væri ósköp fátt kannski sem sameinaði þann hóp, af því sumar konur væri svo mikla forréttindakonur og það var, maður sá svolítið á samfélagsmiðlum að einhvern pirring yfir því að það væru konur sem að hefðu það gott og væri bara að fagna þessum degi eins og einhverjum hátíðisdegi og það vantaði þess að einhvern veginn brottin í baráttuna. Hvað segir þú við þessum brotum? Já, bara alltaf gott að skiptast á skoðunum og að heyra hvað fólki finnst. Við lögðum alltaf miklu áherslu á það að 24. október 2023 væri ekki uppskeruhátíð. Við vorum að leggja fram frekari kröfur og sem við ítrekuðum svo 24. október í fyrra. Ég veit ekki alveg, sko, konur í forréttindastöðu verða líka fyrir kynbundnu ofbeldi og það eru, eins og ég sagði, það eru ólíkar áskoranir sem að ólíkir hópar kvenna standa frammi fyrir. Persónulega sem hvít millistéttakona þá hef ég það miklu betra heldur en margar aðra konur á Íslandi og ég held að það sé mjög mikilvægt að við reynum að gera okkur grein fyrir því og við höfum til dæmis reynt að leggja áherslu á það að vekja athygli á stöðu til dæmis erlendra kvenna. Formaður okkar stofnandi samtaka kvenna af erlendum uppruna og við reynum að vinna vel með þeim og já, bara reyna að tryggja það að allar konur upplifi sig velkomnar í kvennahreyfingunni og baráttunni fyrir betri heimi. Það kannski endurspeglar þetta svolítið umræðina sem líka bara yfir höfuð í umræðu svona breiðfylkingu eins og í vinstri pólitík á Íslandi. Að það dálítið, við höfum verið að ræða hérna við Rauðaborðið, það svolítið, fólk svolítið hikandi hvar á að vera þessi grundvallar sem sameinar alla í baráttunni. Hver eru grundvallar gildin eða svoleiðis sem að sem sagt eins og þetta að vinstri flokkar hafi kannski of farið í þessi svona identity politík sko að pæla í hinsegin málefnum og náttúruvernd og það hafi einhvern veginn eins og skikkt á raunverulega baráttu eða þannig. Mér finnst þetta einhvern veginn vera svolítið áhugaverð pæling núna, hvort þetta geti ekki farið saman sko og hvort þetta, eins og þú segir, feðraveldið og hvernig þetta baráttan, eða hvað sagðir á, hvað fór aftur hönd í hönd? Það var feðraveldið og... Já, heimsvaldastefna. Heimsvaldastefna, já, það er ekkert annað. Já, akkurat. Þannig að hvar á að sitja, þú veist, sameiginlega, er það konur gegn heimsvaldastefnu eða konur gegn feðraveldi eða... Já. Það sem að hefur komið mér svolítið óvart að fara að vinna með kvennahreyfingunni, ég var áður svona að vinna náttúruvernd og umhverfismálum. Það hvað konur eru almennt sammála þessi grunngildi sem að þú ert kannski að leita eftir hjá vinstriflokkunum. Það þetta með að konur séu frjálsar. Það að baráttan gegn feðraveldinu, það tauginn sem að tengir okkur saman. Og það verður svo miklu auðveldara þegar við sjáum þessa sameiginlegu sýn, þessi sameiginlegu markmið að vita hvaða
málefni rétt að leggja áherslu á hvað ekki. Auðvitað rifrildi, auðvitað erum við ósamála, auðvitað drama, en það verður svo miklu minna alvarlegt þegar að þessi svona sameiginlega sýn komin. Og ég veit ekki, kannski ættu vinstri flokkarnir bara búa til hérna gráði peningakallinn, andfeministinn, heims yfiráðakallinn, hann hérna óvinnurinn eða eitthvað. Ég hugsa að það sé nú svona það sem að ekki kannski bara kallinn, heldur bara, þetta vald, svona auðvaldið eða feðravaldið og auðvaldið samansett einhvern veginn. Og margar konur eru auðvitað innmúraðara í feðravaldið, það ekkert bara kallar sem eru í því. Og það eru mjög margir kallar sem að styðja baráttuna og vilja betri heim fyrir alla bara, meira jafnrétti. Hvernig var kynjaþingið núna? Það ekki nýliðið? Jú, síðustu helgi? Það var núna helgina. Það var bara algjörlega frábært. Þar voru meðal annars færiskir og grænlínskir og danskir feministar sem eru með okkur í Kvenréttindafélaginu sem við köllum West Nordic Feminist Network, sem við veit ekki alveg samráðsvettvangur Vestnorræna feminist, við erum ekki alveg náða samráðsvettvangur hljómar svolítið formlegt. Þeir eru með okkur í því. Það var erindi frá færiskum samtökum sem heita Frítt val, en staðan þannig í Færeyjum að konur geta í raun ekki farið í þungunarrof nema geta sannað að líkamlegri heilsu þeirra sé ógnað eða þær séu algjörlega ófærar að hugsa barn. Það eru einu leiðirnar til þess að fá þungunarrofi í Færeyjum. Þannig að færiskar konur þurfa að fara til Danmerkur eða Íslands eða annar landa til að fara í þungunarrof. Það náttúrulega bara færi þeirra sem að hafa meira á milli handana, sem að eru ekki bundnar yfir til dæmis öðrum börnum, geta farið frá í viku og eiga til 500.000 eða hvað það kostar, ferðir, hótel og svo þungunarrofi sjálft sem að þær þurfa að borga fyrir og einu vasa. Þannig að þetta náttúrulega gríðarlega mikil mismunun og óréttlæti og bara dæmi það hvernig líkamar aðrir vilja ráða yfir líkamum kvenna, að þær fá ekki að ráða yfir sínum eigin líkama. Þetta erindi var rosalega skemmtilegt. Það voru þær Björt og Sigri frá Færeyjum og eins og alltaf þegar við sjáum þær voru að sýna okkur eitthvað svona slagorð og svona samfélagsmiðlapósta með svona færisk og eins og alltaf þá erum við og Ísland alveg færisk er svo sætt. En þetta bara mál sem dauðans alvara og Færeyingar líta þá færiskar konur eða fólki í kvenréttindabaráttu lítur þá til líklega þessara þungunarrofslaga íslensku. Já, þær hafa látið þýða íslensku þungunarrofslögin frá 2019 og vilja fá þau lög sett í Færeyjum. Það var atkvæðagreiðsla 2023 held ég, þar sem var lagt til að rýmka þungunarrofslöggjöfina í Færeyjum. En það var því miður fellt, fór held ég 15-15 eða 16-16 og það þarf að vera meiri hluti, það vantaði 1 atkvæði til þess að lögin myndi ná að gangi í gegn. En þessi barátta eitthvað sem að við á Íslandi verðum að láta okkur varða því að þetta okkar næstu nágrannar og þetta náttúrulega algjörlega ótækt að færeymsku konum sé mismunað á þannig hátt. Þannig að kvennasamstaða nær út fyrir landsteinana, hún nær til Færeyja og Grænlands. Verður að gera það. Við erum talandi heimsvaldastefnu, þá þetta þessi nýlendu, þá feðraveldi samofið nýlendu hyggjun það ekki. Og við sem gömul nýlenda, sem margir sefi sem ekki búin að vinna úr því, þá það líklega bara mjög svona merkilegt fyrir okkur að taka þátt í samræði við þjóðir sem eru ennþá nýlendur. Og það svo skrítið, talandi nýlenduherran sem að nýlenduherran allra þessara 3 landa, Ísland, Færeyja og Grænlands náttúrulega Danmörk. Á fyrsta fundi West Nordic Feminist Network sem var í Danmörku, þá við fengum styrk til þess að halda fundin og við urðum að halda hann í Danmörku því að það var svo dýrt að hittast í okkar löndum.
og það svo fyndið. Það ódýrt fyrir okkur að fara og hittast hjá nýlendu herranum. En hérna, sko, fyrir grænlendinga fljúga til Íslands, það bara flugmiðan kostar 100 skall og það bara vel sloppið. En það verður gott bara að halda tombólu næst og hittast. Tombólu, góð hugmynd. Hittast næst í Grænlandi og Færeyjum, það er yndislegt að fara. Ég er nýkomin frá Færeyjum, það var ótrúlega gaman að fara þangað. Frábært, já. En ég er nú hrædd að skýrslu, ég get ekki fengið frekari skýrslu frá þér að sinni. Það væri nú mjög gaman að fá að fylgjast með á þessu hvernig ári aðeins reglulega svona hvað er í gangi og við ætlum að tala við grasrótarsamtökin líka. Við höfum verið með hérna umræðu áður við Rauðaborðið á þessu ári og að þetta eru mjög spennandi viðburðir sem eru á dagskrá. Rosalega skemmtilegt. Já, en við segjum þetta gott í bili kvennasamstöðuna og kvenréttindabaráttuna og það er Auður Önnu Magnúsdóttir, framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands. Hjartans þakki fyrir að koma að Rauðaborðinu og setja okkur inn í málin. Takk miklu frekar. Já, hlustendum og áhorfendum þakka ég fyrir að vera með okkur í kvennasamstöðunni og kvennasamstöðunni á kvennasamstöðinni. Við getum skýrt þessa samstöðina. Pétur Fjölstið, þakka ég fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar og þakka ykkur kærlega fyrir líka dagskrána fyrir að fylgja ykkur eftir í kvöld. Rauðaborðinu er lokið og við höldum áfram á morgun með vikuskamt. En ég þakka öllum viðmælandum kvöldsins fyrir samstarfsfólki mínu og ykkur hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með ykkur og þakka ykkur kærlega líka fyrir að bara deila efnin okkur og ræða það, segja fólki frá að við erum í útvarpinu 89,1, það er margir sem að vita ekki það og jafnvel á sjónvarpi Símans á Rás 5 og svo á hlaðvarpsveitum, YouTube og á síðan okkar samstöðin.is og það er líka lítill hnappur sem stendur á áskrift. Við ættum kannski að halda líka tombólu en við erum að reyna að efla okkar dagskrárgerð enn frekar með því að safna áskrifendum því að þeir halda uppi okkar dagskrárgerð og það er hægt að gerast með þessar hlutaeigandi í þessum fjölmiðli þar sem við erum að reyna að ná sem flestum röddum að borðinu. En takk fyrir í kvöld, góða nótt. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.